Рано утром на площади Свободы в центре Грозного шли последние репетиции военного парада. Сегодня в Чечне отмечают шестой год независимости самопровозглашённой Ичкерии. Отметить независимость в Грозный приехали гости из Украины, Литвы, Турции, Израиля и Казахстана. Президент соседней Ингушетии Руслан Аушев через некоторое время поднялся на трибуну, где собрались лидеры Ичкерии. Военный парад принимал главнокомандующий, президент Аслан Масхадов. В параде участвовали несколько сотен бойцов чеченских вооружённых сил. Среди них женщины, подразделения спецназа и отряд Национальной гвардии. Гвоздь программы — бронетехника. На вооружении Чечни сегодня установки «Град», БМП, БТРы и танки. Часть из них, как утверждают, боевые трофеи. Их отремонтировали, подкрасили и нарисовали новые эмблемы. Александр Хабаров, Арби Зубайраев, телекомпания НТВ. Зударий хӀун деш бу цу парадехь, со тӀехь ма ца хуьлу. Махрамаш барий те цаьрца? Дела, ма дика ду хьан барт хуьлуш. Просто Делан къинхетам бу хӀара, жим-жим. Уже шайтӀанаш дӀадевлла, мушрикаш дӀабевлла. Уже ваххабисташ бац буьйхам, шаьваг бусалба бу. Гуш дуй шуна? Шу реза а дац, цхьа хӀун яа динарг, кху чохь цхьа кефираш буй, мифираш буй бохуш. Шу пока царна шайн Ӏуьргаш чохь хиъна Ӏаш, шу массеран барт беш бу кхузахь. Иншаллах. Гой, уже мушрикаш бац, нормально. Я шайтӀанаш дац, я ваххабисташ бац, шаьваг бусалба бу, Дела цхьаъ веш хилча, элча бакъвеш хилча. Устазан мел бала мега, кхайкха мега. Да, полный либерально, хьайн лаахь мел а ло, хьайн лаахь ла а ма ло, хьайн лаахь догӀу муха бара жахарс. Кху маза де шайн дийна аьлча. Вана жовхӀар пхиъ дацара шайн, шайн лаахь 10 а де, цхьа иштта уже дика ду хӀара, потихоньку, да, шайн лаахь 10 а де, шайн лаахь ма. Хочешь — верь, не хочешь — не верь. ИбрахӀим. ИбрахӀим. И шен луг тӀе а лоцуш, шен ца луг тӀе а ца лоцуш, шен луг луг деш, дӀалелаш йолуш ду-кх вай, значит, дуй хьакъара дӀадийцара? Полки тӀера хьадийш охьа хьакха бохуш, цхьаъ ву хьаккхе дӀакхийсса дӀа яхьийта бохуш. Короче, хьайн кайф йолу хьадис леладо, хьайн кайф йолу дӀакхуссу, хьайн кайф йолу аят къобалдо, кайф йоцург кхусса дӀадохуьйту. Хьайн по кайфу дӀадохуьйту. 97-й годехь парадехь Израиль шу деш бу вай. Яккхуш ма вац. Вай деш болу мостагӀий. ХӀокху бусулба шарӀат къаьхьа ма дай цигахь, и зударий бу, ша гатдеш, хьан бохуш. Жуьгташна хьалха ша гатдеш. Аса жуьгташна хьалха нохчий зударий бу-кх ша гатдеш, шариӀат дӀахӀотту. ХӀа, хӀа. Бусулба дин ма дарий, хӀокху цӀайна къаьхьа. Астагфирулла. Уьш чу тоха хиъна Ӏаламерг дарий ас, бехк ца билла. ИбрахӀим, и важа аккаунт дац, и Хан Паша лаг. И разблокировать де, дела. Да, чечен, просто цхьана минотехь сатоха мегар ма ду цхьа видео хӀоттийна. Да, юха потом цхьа логически, хьажа, юха чу ваьлча, дела, хӀокхо юха со вист ма суьйсу, юха перемотать йо-кх сначала. А, значит, сначала до конца иштта хазийта езаш ю иза. Цхьа жимма иштта собар дан мегар ма ду, 5 секунд, 200 раз чуьра перемотать. Кху чуьра ара а ваьлла, иштта, оцу чуьра видео ролик чуьра, хӀун аьлла, чуьра ара а ваьлла, юха цу чу а ваьлла, хьоьга объяснить дина, хьо дӀа а вайина, юха назад чу а ваьлла, иштта хьалате еза. Цундела соцур вацара те бохуш, иштта 100 раз перемотать йича, саца ца соцуш. Просто секунда, собар. Цхьа хӀуманна хьалатина хилча, цхьа хӀуманна хьалатина хилча, цхьана секундехь собар дан мегар ма ду яллалц. Да, ИбрахӀим, къинтӀера валла, велла. Собар де вац. ИбрахӀим. Собар дахьара, шу цо юха-юха йоьду ала волуш, со дӀавайийти аша. Собар дан мегар ма ду цхьа. ИбрахӀим, тхуна хӀун моьттуш дара, хьан и тасаелла моьттуш, юха-юха, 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 юха йоьду иза, да. Сон просто, ас ма-аллара, хьан и тасаелла моьттуш, шу хӀокху чохь, шу веана волу цхьана хьешаца къамел деш бу ду. Важа иштта шен цхьа либеральный дин дуьйцуш ву кху чохь, цхьа хӀун аьлла, иштта а мег, иштта а ца мег. Цунах шуна латуш ву ас иза Ӏелам стаг. ХӀара балаболаш вуй цхьа нах Ӏехош болу. Уьш меллаш, хьайна бакъволу Ӏелам стаг вуй, цо дуьйцург дӀахозийта. Шуна аша къамел даьлча, шу дӀадахийта, хьалатуш ву иза. Просто цхьана минота аша собар дича. Всё, ИбрахӀим, проблема яц оцу тӀехь. Ас ма-аллара, хьо тасавелла моьттуш вара со, Николас. Даже Лёхаге дӀавайа, ИбрахӀим тасавелла моьтту суна бохуш дац. И важа аккаунт разбанить, и вариант хир ярий те? Хан Паша аьлларг. Хир, хир ю цхьа. Разбанить вир ву яхна. Доступе да аьлла доху. Хан Паша аьлла ву хьуна со, цхьа синий. Со департамент вийцаш хир ву хьо, церан вина хир ву хьо, шу кхуза совца ца совцуш. Ну, ас объяснить дира, хӀунда хиллера, просто разбанить цхьа логически цхьа подумать дича, иштта Дела, кху цхьана хӀуманна латийна, жима чекхъяллалц собар дан мегар ма ду иштта. Вообще юхавала а бохург ду иштта. Да, ИбрахӀим, кхетти, нийса бахахь. Так, разбанить вий моьтту. Кху чохь шу чу веана хьаьша, кху чохь шу чу веана хьаьша ву, короче, перебить дина, хӀу дина, и сацийта хьаьша. Цул чӀогӀа и перебить дайта хьаьша дохкуш шу ду. Сацийта хьаьша. И чохь вуй те хӀинца? И хир вац, цхьа хьаьшина неудобно. И чохь вуй, Ибра, чохь вуй те? Неудобно къамел ма ду, и Ӏелам стаг деш. Хир вац дера. И перебить веш ваьлла, ну. Просто и цхьана хӀуманна тӀе вала лууш вара со, дуй, я хотел, чтоб он сам признал то, что вот чёрный камень хилар, кхин хилар, чтобы он сам признал, что это ширк, что это многобожие, язычество, дуй, оцу тӀе вала гӀерташ вара со. Просто цхьа юккъе исбаьлла дӀаийзвина, хьаийзвина, иштта цхьа как-то дӀаелара и момент, дуй. ВогӀур вац, ахьа лерар и вогӀур вац, я кхиниг вогӀур вац, ша ойла йина ца веача, ойла йича дуккха хӀума ду цу тӀе ван. Но, амма аьлла лера аьлла, цхьа ца вогӀу. Ша ойла йина цу тӀе ца кхаьчча. Делахь, иза-м бакъ ду. Просто очень много ца гӀуллакх цхьа. ХӀинца айхьа ойла йича хенахь, там очень много моментов бывает, ца гӀуллакх цхьа оправданеш лоьхуш хьайн коьрта чохь. ХӀа, цундела хир ду, хӀа, оццул хир ду. Цундела кху чохь вай диалог ечу хенахь, цо шайн коьрта чохь ша шена еш йолу оправданеш хьа ма юьйций муьлххачо. ХӀа, цундела хир ду, вукханна хир ду. ТӀаккха и яхка цо еш йолу оправданеш, уьш развеивать еш, уьш опровергать еш, болх бан беза кху оцу тӀехь, дуй. А так, сан гӀо дан уьш нах бу кху оцу тӀехь дукха хьолехь. Им надо помогать, дуй, чтоб запустить их мозги. Го уже суфисташ, ваххабисташ, тӀом беш совцина ца Ӏаш, уже шайтӀанаш дӀадовлар, дӀадевлла а ца Ӏаш, уже, оказывается, шиӀиташ а бусалба бу хета. ТӀаккха потихоньку хьагуш ма ду результат. ХӀорш шайн вега Ӏуьргаш чу дӀа а лечкъаш Ӏаш, кхузахь. Так бакъдерг аьлча. Потихоньку массеран барт беш, хӀара шайн вега цхьана хӀуманна тӀеверзуш ву уже шиӀиташ, бусалба бу. ИбрахӀим, къамел деш хьуна вацара? Суна ца хаьа, хьо специально перебивать деш вац. Шуна хезаш варий, ИбрахӀим? Вацара. Со хезаш вац. Хезаш ву. Ву, ву, со хезаш ву. Ца, хӀокху шинна накъостал лело хӀун ду? Ца, къамел ца дан специально перебивать деш волуш. Дела вазлур вац. Шайн отдельно цхьа группа, цу чу а довлий, цу чохь яйташ приходится. Кхуза шуьца ловза интерес яц. Я шайн интернет чу нийса цхьа дийа къамел деш, цхьа юкъа кхийсалуш. ХӀун элира аса? Лоьха гуй те, ИбрахӀим, чохь? И сим-сим аьлла яздина вара, цхьаъ заблокировать вина ша бохуш вара, и Разблокировать ван йиш ю и нахос. Кхин цо сов хӀума аьлла а ма дац, чохь со хьалаайтарехь. Цхьа боьха багаде еш, масийтта винчух тера ду кху чохь. Им вац, сим вац хьуна боьха багаде. И лоьхург хаьтта деза. Тахана блокировать йина вац сим-сим. Сим-сим позавчера блокировать йина ву. Цхьаъ даьллера цига, гӀоллера. Даьллера, а цунна. Хьадисана ду далина, кху дерзан. Муфтиятан уккалчу дика тӀарахь тера ду, наплыв чӀогӀа ю, тахана клеваш чӀогӀа ду. ЦӀена Ӏана а ца болуш, чукхоьссича клеваш дора суна тахана. Доброго времени суток. Ну, маршо, взаимно. Это. Как поживаете? Да, всё нормально. Сегодня такой эфир. Все как бы на эмоциях. Много гостей было. Очень хорошо, молодцы. Я хотел сегодня вам рассказать про одного арабского мыслителя и поэта. Он не арабский, в принципе, он сирийский. Имя его Абу Аль-Ала Маари. Вы слышали про него? Ну, раз все молчат, значит. Окей. Он жил в 11 веке в Сирии. Арабский мистик, неоплатоник. Я специально хотел сегодня про него вам рассказать, потому что он написал очень интересную поэму. Хотел бы вам прочесть, если вам не помешает. Давайте, интересно. Твердят христиане: всесилен Христос. Ну как не дивиться той силе? Какой бы всесильный безропотно снёс, когда его смертные били. Нам хвалят евреи своё божество, о добром твердят Иегове. Он добрый? Как странно. Тогда отчего он требует жертвенной крови? Обряды персидские дико смешны царю, удивляюсь, Хосрову. Ведь чтобы очиститься, персы должны умыться мочою коровы. Разумностью логики веры своей и ты не хвались, мусульманин. В дороге, пройдя мимо сотен камней, лишь в Мекке целуешь ты камень. Религия хитрым сплетением слов силки для людей расставляет. Различные силки, неизменен улов, глупец в них всегда попадает. Это написал Абу Алла Махари в 11 веке, живя в исламской умме, внутри ислама. Он выжил после этого? Да. Да. То есть это и не только он, ещё выжил персидский Ибн Сина, ещё выжил Руми, Джалаледдин, Балхи. Выжили. То есть тогда С гранатомётов, с гранатомётов в них не стреляли? Не, не. В клетки не засовывали, не поджигали, не топили? Несколько раз хотели отрубить Ибн Сине голову. Это факт. Несколько раз предъявляли на шариатский суд, потому что, согласно исламу, нельзя было открывать тело человека после его смерти. А он открывал, чтобы изучать. Сегодняшняя медицина состоялась благодаря Ибн Сине. Но выжил. То есть я хочу сказать, сегодня, если такие стихи кто-нибудь бы написал в Советском Союзе или в Сирии, его бы убили. Его бы убили. То есть в 11 веке не было такого фанатизма, как сейчас. Я для этого хотел вам прочесть. И он был незрячим, он был слепым. Абу Алла Махари. Это герой своего времени. К сожалению, вот этот случай, вы, наверное, в курсе, то, что во Франции там парень, чеченец, отрезал голову учителю. Я даже помню день, по-моему, 16 октября 20 года. Да, да, примерно, тоже припоминаю. И что интересно, вот, его как бы, этот-то вообще ничего не понимает, там, со всех дыр, утюгов, фенов, там, микроволновок, вот это вливают 24 на 7. Тем более отец тоже оказался тупее, короче, этого сына. Сын вообще-то там меньше всех виноват, наверное, да, там 100% психологические отклонения какие-то у него были. Потому что ребёнок, который с 3 лет, с 2-3 лет привезли в Европу, вырос здесь, чтобы пойти отрезать голову, это, ну, то есть это что-то там не то уже. И вот этот вот случай, когда, да, вот со всех вот этих вот сторон его вот этим вот делом как бы загрузили, пошёл, совершил вот эту вот акцию. И что интересно, потом со временем выясняется, оказывается, этот учитель вообще наоборот собрал этот класс, попросил вот этих детей, кому неприятно будет, если он будет показывать эти карикатуры. Их, короче, спросил, кто не согласен, их выпустил из класса, а остальным оставшимся показывал эти карикатуры и начал объяснять, что это очень плохо, нельзя против мусульман вот такие вещи, это по их чувствам проезжает. То есть оказалось, вообще, ну, то, что он наоборот, как бы в защиту мусульман, в защиту чувств мусульманских, там, верующих, наоборот, всему классу показывал, как не надо делать. Но какая-то арабская вот эта девочка, она, которая плохо училась, которая вот с этим учителем была в конфликте, там, она, там, её потом дебильный там отец, что-то там в интернете понаписали, что якобы он показал там карикатуры, то есть в обратном направлении, да, что как будто бы он, наоборот, это популяризировал детям. И вот эти все дебилы, короче, начали везде писать, взрослые дураки, короче, начали говорить, там надо было голову ему открутить, пятое, десятое. Вот эти друзья, по всей видимости, тупого отца, которые приходили, тоже, видимо, об этом там говорили перед сыном, там голову ему надо открутить туда-сюда. И вот этот пошёл, короче, это сделал. И что интересно, после этого всего все вот эти ублюдки, которые вербовали там, которые занимались вот этой пропагандой, которые подстрекательством занимались, по сей день никто не выступил и не высказался. Никто не сказал, что: «Алло, оказывается, этот учитель заступался за нас, мусульман, и как бы наш адрес детям разъяснял, чтобы проявляли уважение, что так нельзя поступать, нельзя рисовать вот такие карикатуры мусульман». Ни одна тварь по сей день вот так вот не извинилась или не объяснила обществу. И как бы, вот там они сидели, писали, высказывались, типа герой, герой мусульман, там туда-сюда. Сегодня, когда всё это прояснилось, никто не взял по сей день эти слова обратно. Вот до того ублюдки. И вот эта вся идеологическая вот эта вот братия, вот эта сеть дебилов. Вот по сей день никто не проявил хотя бы, наоборот, дань уважения, потому что он, наоборот, совсем обратное говорил этим детям и их учил обратному. Вот такая вот ситуация. В 2013 году я написал письмо в конференцию исламских стран. Сказал, хоть я прошу вас высказаться по поводу ритуальных человеческих жертвоприношений в Сирии, так как ислам, в принципе, не предполагает человеческих жертвоприношений, согласно их книге. Но в Сирии были и сейчас продолжаются человеческие жертвоприношения ритуальные. Да, ну, естественно, именем Аллаха. Да. Мне ответ последовал: «Спасибо, получили ваше письмо, учтём». И это официальная организация исламских стран, официальная. То есть ни один клерик исламский, ни один богослов, ни один с официальным обращением не выступил и не осудил человеческие жертвоприношения. А это были человеческие жертвоприношения, если помните. И сейчас это делается. Они поднимают голову к небу и кричат: «Аллах Акбар, слава Богу». Они говорят, они, то есть после отрубления головы, они говорят: «Слава Богу». То есть они делают жертву Богу. То есть это язычество, конкретное язычество, притом вавилонское язычество. Ну, естественно, закрытое исламской маской. И я тогда уже понял, что здесь что-то не то. То есть идёт организованная радикализация ислама. Радикализация. И я человек, который помогал в восстановлении многих мечетей, как культурного наследия, культурного. Я был поражён этим, я был поражён на самом деле. А когда я был в 2017 году в Париже, там, знаете, есть очень красивый собор Сан-Дени. Не знаю, кто из вас жил или был в Париже. Один из красивейших соборов. Там очень красивые витражи. Несколько арабов начали кидать камни, к ним присоединились другие арабы и полностью разбили все витражи этого собора. Полностью. Во Франции, в Париже. Потом начали поджигать. Ну, полиция пришла, но я хочу сказать, что вы ни одного случая не увидите, чтобы сегодня какие-то не мусульмане, христиане это, я не знаю, кто ещё, иудеи, чтобы в Европе сжигали мечети или в арабских странах сжигали мечети. Это невозможно. Это практически, представьте, я поеду в Саудовскую Аравию и брошу камень в мечеть. Что со мной будет? То есть идёт радикализация, идёт радикализация, и кто-то раздувает их. Кто-то раздувает и платит там большие деньги. Я помню, президент Франции Макрон несколько раз заявил о том, что он хочет проверить, какие финансовые вливания приходят в мечети во Франции из иностранных государств. Они подняли очень большой шум, говоря о том, что их ущемляют в правах. Их ущемляют в правах. Я помню это. Но он начал проверять. Он начал проверять и начал выявлять очень большие суммы, огромнейшие суммы из разных стран, в том числе из Российской Федерации. Чтобы вы знали. То есть происходит искусственное раздувание, как чеченцев, из чеченцев пытаются сделать бандитов, так и из простых мусульман подталкивают на эти дела. Подталкивают. А круговая порука, она всегда была актуальной внутри исламской, скажем так, уммы. Вот это мои наблюдения. Просто, Эд, вот эта ситуация, которая вокруг чеченцев, да, там развивается, просто дело в том, что как бы это не изнутри всё произрастает. Потому что у нас вообще в нашей культуре даже те религиозные учения, которые мы практиковали до вот это русско-чеченских войн, абсолютно полная противоположность тому, во что сегодня нас вот ввергают, во что нас превращают. И вот это вот всё, что происходит, просто со стороны это даже сами чеченцы, большинство не осознают вообще, как это работает, что вот, например, случай, да, там какой-то там провокатор Палудан в этой Швеции идёт, поджигает там Коран, и сразу же начинается вот эта волна всех вот этих дагестанских мулл, потом всяких других там ФСБшных вот этих мулл, прокатывается волна, и все начинают там опять вот эти призывы делать, там на тебя тоже найдётся Абдуллах Анзоров, там туда-сюда. В итоге я просто уверен, что это из-за деятельности вот Формата тоже вот это вот люди чуть-чуть насторожились, да, слишком туда вот в это радикальное болото, вот, в крайность уже пытаются не прыгать. Там, потому что очень интересные вещи, да, там тоже, которые дают повод задуматься, как бы прозвучали уже много таких вещей. И не сработало это дело, то что сразу в пику происходит? Просто со стороны это не так видно. Я опять повторяю, изнутри даже тоже большинство это не замечает. В России берут какого-то русского и демонстрируют шоу. То есть этот русский идёт, якобы тоже там надругался над Кораном, и его якобы ловят, и вот Кадырову там передают. Вот, Российская Федерация, представляете? Я помню, я помню это. Я помню. Да, в российском городе ловят человека, а потом его передают вообще туда, в Чеченскую Республику. То есть это же официально какие-то структуры, какие-то органы, они захватывают, потом передают это туда, потому что эти сами в чужой регион ехать и там самодеятельничать не имеют права. То есть это все исходит из центра, вот этого федерального центра. Это не просто как бы кто-то там что-то самодеятельничает. То есть этого привели, посадили, и якобы его избивает там вот этот сын Кадырова, там в медалях, там тоже его сейчас пиарят, там раскручивают. Украинцы любят показывать детей Кадырова, его памперсы, их кухню там, их все вот эти, куда они чихают, куда они там ходят, куда они смотрят. И, короче, вот это якобы избиение такое. Ну, это видно, что вот как в детстве, я пример приводил тут пару раз. Например, школьники, да, ребята стоят, и ты там с другом договорился, и как будто бы его по лицу бьешь, а сам там себе вот так по ноге как бы другой рукой ударил, и такой звук, и все думают, что ты его там по морде пощечину. Вот что-то такое разыгрывается там, как будто бы он его там избивает. Хотя настоящее избиение они сделали с Тепсуркаевым. Такой парень был, которого на бутылку посадили, который вообще не Коран поджег, потому что Коран это сейчас, это вообще святое. А он там просто поматерился, тоже, кстати, это такой, на результат пацана пустили, вот эти дети федерального судьи, которых сюда, в Европу, закинули, они здесь орудуют вместе с этим Тумсо Абдурахмановым, тоже дурачат чеченцев на вот эти политисламистские там идеологии, там на халифат. И пацана подставили, и вот его реально посадили на бутылку. А он даже ни Коран вообще близко не поджигал. А тут, казалось бы, вот этого русского, которого его на три бутылки сразу должны были посадить, да, если уже уж такие там суровые российские законы, вот это оккупационная администрация и так далее. Но этого ничего не происходит, то есть просто показывают такое шоу нам сюда, в Европу, в Швецию, на Запад, вот, в странах, где чеченцы проживают. То есть, видите, вы там Полудана не можете, короче, поймать, избить, а мы вот здесь, видите, вот так вот надо поступать. То есть это некий такой посыл чеченцам, которые на Западе, вот как надо поступать с Полуданами. Ну и, конечно, как правило, сразу там десятерых зайцев одним выстрелом пытаются зацепить. Сразу это и Кадыров, как бы на него как вешалку вешают вот это все подряд. Якобы он там в России Путина уже испугал, и кого хочет избивает там. Вот такое, так, ну, многоходовка такая. Тем не менее, все сконцентрировано, большинство вот это происходящего сконцентрировано на то, чтобы показать вот через вот это действие, как поступать на Западе живущим. Ну, Они хотят сделать вас управляемыми. Это цель, это не спонтанные акции. Это государственные структуры, а именно спецслужбы. Это не только у вас так. Это китайское посольство, китайское государство так поступает с китайцами, которые за рубежом. Это делает турецкое посольство, это делает правительство, это делает Саудия. Почему я это говорю? Мой друг юрист. И они неоднократно ловили этих людей, которые совершают такие действия в других западных странах. И были суды. Оказывается, эти люди кормились с посольских служб, ну там культурные атташе и так далее. Посольства занимаются непосредственными контактами. Они хотят сделать чеченские диаспоры своими. Своими, чтобы когда надо, с флагами вышли там России, там Чеченской Республики, той или этой. И эти турки выходят, знаете, да, если вы живете в Европе. Арабы иногда выходят, но североафриканские арабы более-менее цивилизованные, более-менее. Да, они выходят. Но Они хотят сделать вас управляемыми. Управляемыми. Это естественная порода, естественная природа колониста, колонизатора. Я вот просто к чему вот это рассказал. Просто вот у нас изнутри то, что произрастает, да, там, из чеченского самобыта, абсолютно это все противоположно тому, что нам пытаются через эти идеологические, то есть через чувства, да, вытягивать, там, если человек в Бога верит, и вот его... Они должны это смешать, и самоидентичность чеченца с исламом, только с исламом. Только вот с исламом самоидентичность чеченца. Обязательно, без этого никак. Я хочу вот просто коротко момент показать, да, до того, как вот это все происходило, примерно как там чеченцы критиковали какие-то моменты. Вот я сейчас на экран выведу, это, я думаю, видно будет. Прошу отозваться, видно или нет. Видно, видно. Смутно, смутно, я не вижу. Йижарий, вежарий, наной, марой, баккхарий, кагирий. Суна тахана вай нохчийн махкана ори, алхьамдулиллахӀ. Вайна деза дин диан, вай нохчийн махкана ара бохучу хенахь бу тӀелиццишим. Вай боьрхуш бара тахана тӀе кхаьчча вуй, и тахана чӀогӀа буьйлуш бу вай. ХӀунда аьлча Похоже на чеченский язык. Нохчийн махкана ражаб вай кху Сири, Иордан цигахь бахана болчу хенахь кху йичина цӀа баккха биш болчу бара дитира. АлхьамдулиллахӀ, тахана чӀогӀа маьрша баьхка, тӀе баьхкина бу тхо. Шуна баркалла, алхьамдулиллахӀ, барика, Дела дала барика, аса барика, рахматуллахӀ баракатухӀ. Барикалла. То есть это вот на Новый год, да, собрались, там же и вице-президент, который там заместитель Дудаева был, Яндарбиев, там и гражданские люди, и женщины, и мужчины. То есть на Новый год это такое там веселье. И это как бы сатирик, тоже такой комик, Хож Бауди. То есть он вышел и как бы пародирует муллу всякими вот этими заклинаниями, там, молитвами. То есть и все это, люди смеются нормально. То есть это вот нормальный самобыт чеченцев до того, как нам вот это вот вообще одурачили, оболванили нас. Это, с этим, признайте, что если бы вы просто бы вышли на улицы и кричали: «Долой Путина, Путин такой-то, Путин такой-то», это было бы для них безопасно, для зверя, назовем его условно зверем. Но вы вышли на очень опасную тропу для него и для вас. То есть вы идете к корням. Если вы идете к корням, то вы определитесь, кто вы и куда идете. А если это очень опасно. Вы начнете искать среди чеченцев композиторов, мало их находить и будете злиться. Понимаете? Вы будете пытаться искать каких-то авиаторов, каких-то инженеров, и их не будет. Будут бойцы ММА, это бои без правил, бокс там всякие, ну, бандитские движения. Да. Но этого не будет. Вот какая на вас программа. А потом вас будут другие, более сильные, чем россияне, отстреливать, как ихнюю пехоту. Вот к чему нас готовят. Понимаете? Вот к чему нас готовят. Нас готовят как жертву на заклание. Здесь очень глубокомысленный философский момент есть. Очень глубокомысленный. Поверьте мне. Это очень опасно, то, что вы делаете для зверя. Это очень опасно, чересчур опасно. Это, понимаете, все вскроется, все узнают. Понимаете, что произойдет? А это им не надо. Кто вы? Дикие, дикари, туземцы. Как и мы. Это не относится к вам именно. Это и к нам, к армянам относится. 200 лет они пришли. Смотрите, что с нами случилось. А там турки режут, там он режет. 26 тысяч армян погибло в Украине. Понимаете? Из моего народа. 26 тысяч. 600 тысяч, 41-й, 45-й. А сколько у вас? И притом поколение наше погибло, которое выжило после геноцида. Дети, которые родились в 1918, 19, 20 года, все умерли. В Украине 100 тысяч, там, в Белоруссии 40, как и у вас. И ваших высылали, дети воевали там у нас. Дети воевали на фронте. Родители высылали в Сибирь. Ребенок приходил, ни родителей, без права переписки. Точно так. И поэтому вы идете, вы знаете, против кого вы идете? Это не вы идете против кого. Вы идете своим путем, понимаете? А они вас считают врагами. Они не хотят, чтобы вы составились. Где ваш алфавит? Нету. Где ваши дефтеры? Ну, часть осталась. Чуть-чуть там написано, чуть-чуть там. Надо по миру бегать. Библиотека Конгресса, например. Матенадаран в Ереване, тегеранские библиотеки, каирские библиотеки, искать ученых, посылать деньги. А вам нафиг это вам надо? Бои без правил, пожалуйста. Вот, батальон там Ахмат Сила, пожалуйста. Идите. Вы смотрите, они заходят, типа, они чеченцы, я вот, это мои наблюдения, типа, они чеченцы, и их волнует чеченский народ. Но на самом деле, если бы их реально волновал чеченский вопрос, они бы били себя головой об стенку, чтобы чеченских детей на войну не отпускать. Вот чем бы они занимались, если бы любили чеченский народ. А они кафиров ищут, кефиров ищут, Аллах Акбар, пару арабских слов выучили. Даже по-арабски не знают, понимаете? Они смешные. Даже сейчас официально в российской армии есть войско Иисуса, алейхиссалям. Ну, как говорит Бендер, опиум для народа. Да, прям так на Первом канале, на российском Первом канале вот это вот все показывают. Войско Иисуса, которое вышло драться с войском Даджаля. Ага. Да, украинцы Даджаль, они Иисус, правильно, конечно, с лагерями, с этими людоедами. Да, они Иисус, бои без правил на каждом шагу, мордобой, гладиатор. И люди идут, пытаются, для них это счастье стать гладиатором, понимаете? Это же гладиаторы, они развлекают публику. А когда я вижу армянина, который идет и развлекает в Москве какую-то публику, ударяя чеченца, аварца, лезгина, не имеет значения, черкеса, армянина, езида, меня это очень сильно задевает. Они радуются, мы дикари, мы деремся. Сколько профтехучилищ в Грозном? Сколько консерваторий? 1500-ю мечеть два дня назад открыли. Вот, мы спасены. Мы теперь точно спасены. 1500 открыли, все. Еще 10 пусть откроют. Деньги моются. Половину в Москву, половину на мечети, половину в гарем. Конечно. Султан. Падишах. Гауляйтер. Теперь мы уж точно заживем. Вот теперь мы заживем. 1500 мечеть. Если за него возьмутся, если за него возьмутся, за любого, за любого, реально, в этом мире есть такие силы. Если возьмутся вот так прямо из дома, прямо в кровати, в оранжевый комбинезон оденут, руки, ноги одной цепью приковут и в какое-нибудь место бросят, в какую-нибудь дырку типа Гуантанамо. И он увидит, что значит издеваться над пленными. Понимаете, это, для этих сил это, ну, это ничто. Сколько чеченцев? 2 миллиона. Даже всех запрограммируют, эта сила может уничтожить чеченцев за одну минуту. Понимаете, они чеченцев готовят к жертве, жертве, это жертва. Сколько консерваторий, сколько библиотек, посмотрите, посчитайте, просто пусть выведут цифры, сколько построено профтехучилищ, допустим, за 10 лет, и сколько построено мечетей. Пусть поставят рядом и ничего больше не говорят. Ничего. Не говорят, ой, как это плохо, пусть народ сам видит. Цифры, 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 цифровое общество. Пусть видят. Заходит какой-то ублюдок, меня спрашивает, говорит: «Ты армянин?» Говорю: «Да». Говорит: «Вонючий армянин». Вот чему научили, понимаете? Вот для чего готовят. Вот какое общественное мнение создают. Эта девочка бедная, Хеда Хамзатова, полюбила одного парня, поехала, нет, сделал, туда-сюда. Ты что? Она же могла выступать на Евровидении от Армении. Говорили бы, чеченская девушка от Армении выступает. Чеченский народ могла бы поднять. Понимаете? А ее хотели на Евровидение отправить от Армении, чеченку, чтобы у нее было два флага, чеченский и армянский. Вам многого не говорят. И говорят, эту девушку сделали ваххабиткой. Не знаю, слухи говорят. Не знаю, я интересовался, бедная девушка. Дай Бог ей здоровья и терпения, чтобы это все вынести. Все пропало. У нас была Эльза такая певица, которая тоже ее как бы обработали, и там в Сирии она в один момент возникла, уже в этих черных каких-то этих одеяниях, там, покрывалах. Вот, и вот, не видимо, просто это одна и та же девушка. Не-не-не, это не та. Вы сейчас про другую. Это Эльзу там убили. Но не просто она даже там появилась, а как бы рекламировала, да, там с пистолетом позировала. То есть это тоже своего рода вот эти ублюдки, которые ее там использовали, как бы пытались популяризировать, да, вот это дело там. Такой тоже там момент есть. Вы понимаете, у нас с нахчамазанами очень старые связи, очень старые, очень, ну, там 3000, 4000, долгие. Ну, мы как бы являемся как бы живыми свидетелями древности этого народа, мы армяне. И у нас это есть в наших записях. То есть, когда мы жили друг с другом, это все у нас записано. Ну, сколько сохранилось, естественно, много уничтожено. И какие-то силы, какие-то силы. По телевизору он говорит, как может чеченская девушка выйти за армянина? По телевизору, про заседание правительства. Это почему делается? Потому что они знают, что если мы будем рассказывать про вас, будет плохо. Очень плохо и очень неприятно некоторым членам, ну, назовем, мирового правительства. Понимаете, между нами сеют распри. Распри. И притом между чеченцами и армянами особый вид распри. Это почему? И все это делалось в Москве, генерировалось в Москве. Армяне отстреливали чеченцев, чеченцы отстреливали армян. Это 1992-95. Лужков всем этим руководил. Да. Воры в законе, это. Для чего? Там глубокомысленный момент есть. Поэтому они злятся. Они злятся, что вы узнаете, что у нас тоже свободно есть и язычники армяне, и христиане армяне, и мусульмане. Католики есть. У нас миллион католиков. Миллион. 1 миллион католиков армян. Православных мало, но 2 миллиона мусульман армян. Начали говорить по телевизору, начали говорить, мы армяне исламизированные. Да? Такого же срока давности, как и чеченцы, где-то 200 лет. Ну, начиная с 1700-х, 1800-х годов, да. 2 миллиона. Ну и что? Ну пусть будут. Ну да, ну. Нету в вашем обществе, они создали внутреннюю круговую жестокую поруку, тейповую систему старую, которую там, я не знаю, клановая система, сохранили, чтобы тейпами, через тейпы контролировать людей. Этот из этого тейпа, нет, этот из этого, кровная месть, всё. Ну, вроде как бы нету, но вроде как бы есть. Это давно было, все знали об этом. Ну, тейповая система, она не вредила нашему обществу, как бы наоборот, просто. Да, если с тейповой системой управляют люди, такие люди, как вы, а не эти. Если да, да, там наоборот, объединяющая вот эта вот составляющая, плюс как бы государства, они же уже более на поздних этапах начали появляться там. Вот эта вот система, она все равно как бы в чеченской среде как бы всех, ну, держала, скажем так, ну, все как бы да, единение, правильно, да, чувствовали за собой, чувствовали за собой ответственность каждый, да, там, за каждый там поступок какой-то. Вот если все люди были вооружены, то даже вот сейчас, после первой русско-чеченской войны, у нас почти все были вооружены. Вот, например, я гражданский человек тогда, молодой парень, между вот этими двумя войнами я тоже был, например, вооружён. Но чтобы поднять это оружие на кого-то, ты прекрасно чувствовал любую эту ответственность, что Это всегда так, уважаемый. Да, да, что поднять вот так вот на своего соплеменника какого-то, ты сразу знаешь, что с тобой то же самое произойдёт. Поэтому, несмотря на то, что ты вооружён, ты дышишь ровно и как бы тоже ходишь ровно. Вот, поэтому вот эта, скажем так, тайповая система, это не имеется в виду, что там современное государство или там государство, которое чеченцы провозгласили в 91 году, что оно какое-то у нас там вот на этих древних каких-то этих там основано. Нет, у нас вполне демократическая конституция, всё как и подобает, но вот эта вот тайповая система, она на тот период была как бы вынужденная, необходимая, но сегодня это как наследие просто. Она, это хорошая система. Прошу понять меня правильно, это хорошая система. Но вопрос в том, кто ею руководит. Это такая система и у нас была. Знаете, как называлась эта система у нас? Сейчас даже вам скажу, вам будет смешно. Эта система у нас нахарарская система, нахарари. Вот это объединение родов, это называется нахарарский род. Сейчас вы, наверное, удивлены, правильно? Да, да, по названию. Да. Интересно. Они знаете, чего боятся, уважаемый Ибрагим? Они боятся интеллигента с оружием, образованного чеченца с оружием. Если образованный чеченец возьмет в руки оружие, о, это уже народ на него посмотрит. Народ, кузнец посмотрит. Образованный человек, он лучше знает. Он знает, что делает. Поэтому интеллигентов с оружием отстреливали всегда. Сзади, сбоку, спереди, свои чеченцы, не чеченцы, не имеет значения. Их надо отстреливать в первую очередь во время противоборства. Интеллигентов, которые считают, что правильно взять оружие в руки в данный момент. Вот этих людей, которые пишут об этом: «Вставай, народ, бери оружие», поэты. Вот их, вы знаете, армяне, которые воевали с турецкой армией, вот они все поэты, писатели, начали писать такие дела. Пришла советская власть, всех убила в Сибири, всех, кто такие вещи писал в 1918-20 года, во время независимости. То же самое с вами. Да, да, вы должны знать, что вы делаете. Если вы хотите сохранения чеченского народа в мировом цивилизационном пространстве, вы должны иметь историков, учёных, астрономов, композиторов, поэтов, дирижёров, цирк свой, свой театр кукольный, драматический, комедии, сатиры, юмора. Вот этого у вас не будет, понимаете? Это у нас сейчас, нам вот, как, в принципе, как и вот какие-то антиармянские настроения, да, антиеврейские, антисемитские, там, это всё как бы заносное, потому что в нашем обществе такое. Вообще люди, которые сами хотят, там, желают свободы, вот этой свободы имеется в виду, свободы, там, будь то вероисповедания, будь то выбора, ну, свободно проживать, будучи хозяевами там на своей земле, свободный человек, он всегда такую же свободу пожелает, ну, желает и другим. А вот рабы, они всегда желают дорасти до какого-то царя, халифа, там, султана, и чтобы все остальные их рабами стали. То есть это, поэтому вот такое вот, Есть такое слово русское. Я сейчас вам его скажу. Вы все меня поймете, кто здесь находится. И царь-батюшка. Вы слышали, да, наверное, такое слово? Царь-батюшка. Да, в русском языке его часто используют. Царь-батюшка. Например, вы, наверное, помните, что во времена Сталина говорили: «Дедушка наш, наш отец, отец народов». Помните, про Сталина говорили такое? Помните? Да, вождь, вождь, вождь народов. Отец народов, так и было написано. Делались ашухские эти фестивали в Дагестане, в Чечне тогда. Делались, и номинанты конкурса «Кто лучше споёт про Сталина». Приходили эти, да, реально. Я знаю людей, которые ходили туда. Ашуги из Дагестана. Я знаю их реально, я этих людей знаю, я видел их. Да. Но нас постоянно ссылали в Сибирь. И знаете, что говорили, когда ссылали в Сибирь? Они без царя в голове. Мы не можем иметь двух отцов. Понимаете, даже вот просто так, если кто-то другого человека говорит: «Ты мой отец», это всё меняет. Это всё меняет. Отец должен быть один. Это очень важно. Да. У тюрков, смотрите, у тюрков. Ататюрк, отец турков. И все признают, что он ихний отец. Все! В Туркмении Туркменбаши тоже папа. Там, да, Гейдар-баба. Это уже вот это феодальные вот такие вот настроения классовые. Из золота памятник построил, солнцем поворачивается, в руках книга Рухнаме. О, салам алейкум, пожалуйста, Туркмения. В Таджикистане иранцы, они же персы, да, таджики? Да, иранцы. Президента называют, знаете как? Монголом. Завоевателем. То есть мы не можем, мы должны быть уничтожены согласно плану имперастов. Они империи строят. А нам нужны наши, сохранить наши языки, детей, семьи, школы. Требуют, у Армении требуют, говорят: «Открой русские школы». 80 штук есть у нас. Да. 3 миллиона армян проживает в России. Армянских школ ноль. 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 И говорят, в Армении мало русских школ. Вот, пожалуйста. Вот простой пример. Цифры. Цифры обо всём говорят, друзья мои. Цифры. Смотрите, сколько вы дали для ихних войн, для ихних утех, для ихних потех. И сколько они вам дали. Зато здесь, в Австрии, где я проживаю, есть русские школы, даже целая территория есть, территории, да, там с охраной, со всем, на которой, на вот этой территории, где находятся школы русские, да, это люди, которые вот дипломаты там, работают в посольстве, работают вот в этих структурах, и они как бы, их дети, живя вот здесь, они учатся в своих русских школах, и вот для себя они как бы вот это вот. Да везде, везде, в Нью-Йорке есть, в Париже есть, там есть, там есть. И можно. И можно. Я вот к чему вот предыдущую тему, вот это то, что нам наносное, да, там вот какие-то анти целых народов, там такие настроения, да, вот наряду с этим нам ещё вот что втюхивают, грубо говоря. Вот, например, танцы, чеченский танец, его до того пытаются дискредитировать, уже его, вот есть там в евреев, в Цахале где-то тоже в Ютубе можно увидеть, да, которые танцуют лезгинку. То есть даже там понимают, что для поднятия духа там боевого, то есть это такой танец, он, ну, полезно, да, там для армии, для военных. Даже они это всё. Естественно. Да, да. Это, ты же за этот танец тоже воюешь. Ты же за сохранение этого танца тоже воюешь. Даже они себе взяли это на вооружение, а вот среди нас вот эти пропагандоны, они пропагандируют уже то, что типа, вон, видите, евреи тоже танцуют, это их еврейский танец, это не... То есть всё, что наше, да, вот наша культура, наша самобыт, всё через религиозные вот эти идеологии полностью пытаются это всё выкинуть, выдавить, вообще выхолостить из нашей среды. Религиозные организации, все на территории нормальной страны, все религиозные организации получают лицензию у государства, в Министерстве юстиции, как это принято, соблюдают те же самые законы по стране, и всё. Всё, культурно-религиозная организация, максимум. Всё. Кто хочет жить по этим движениям, пожалуйста, я с несколькими имамами, саудитами говорил, он говорил, шахид это тот, кто умрёт за Мекку. Всё, приходите сюда, он сам говорит, приходите сюда, живите здесь, что вы в Европу потеряли? Он говорит, шейх говорит мне, араб, мусульманин, мой хороший товарищ. Что они там потеряли? Нам не интересно, пусть придут сюда. Нам белые люди нужны. Он так и говорит, он тёмненький. Эд, я извиняюсь, было очень приятно. Ой, и мне взаимно, дорогой. Просто надо покинуть. Я тоже хотел с вами попрощаться. В любое время, да, в любое время. Маршал, в любое время заходите. Остальным участникам прошу всем соблюдать культуру общения, как между собой, так и с гостями. Тоже вас тогда покидаю. Счастливо. Хорошего дня. Хорошего дня. Благодарю. Ибрахим. ДӀавахе. Уэлара, Антош, яхша, уэла. Да, да. Ибрахим, хьайна цхьа, муха цхьа вас йина аьлла, цхьа дагадеана, къинтӀера валахь. Делахь бакъалла хезаш вац. Абсолютно, цхьа хӀума дац, и со просто цхьа жимма нервах волуш иштта ситуацию. Ярх, иштта. Иза нислуш ву. Да, да, под горячую руку попал. Да, ойла еш хӀума дац просто. Юха хьол цхьа иштта кхеччан вуша. Мегар ду тахча. Мегар ду. Ӏадика йойла, Ибрахим, да. Марша. Марша. Да. Хьамаш дакъ, хьамаш. Цхьа вуй кху чохь висина? Долуш ду, молуш долуш ду. Ну, наб кхеттера суна, хӀинца цхьа пхи минот хьалха самаваьлла, как раз Ибрахим, эца Эдичан, ханут, ну, ладугӀур ду ас чу ма кхоьссина. В конце только 5 минут назад зашёл. ПМ чӀогӀа мер яра, яра мо чу еш. А я особо наб кхетта, короче. И самаваьлча буквально пхи минот хьалха застал только концовку разговора, к сожалению. Малыш, хьуна хезарий ПМ? Хезар, хезар, бакъдерг аьлча. Дика. Автора запомнил ты, Абу Амбар. Да, да, запомнил. Я его записал даже. Сирийский, Абу А'ля Маари. Абу Аля Маари, оля. Язу, язу чхен. Маари, да? Маари, ха. Так, кхузахь и муха и деш ву, хаьий шуна, как его описывают? Абу А'ля аль-Маари, 973, 1057. То есть с 973 до 1057. Маша шу хуьлу? 27 плюс 57. 77, 84 хуьлий? 84 шарахь вехха. Знаменитый сирийский поэт, философ и мыслитель, чьи идеи и творчество оставили глубокий след в арабской культуре. Он родился в городе Мааррат ан-Нуъман, то есть в современной Сирии. Большую часть провёл в уединении. Уединение. Философ. Видишь, философствовать. Так, Аль-Маари известен своими оригинальными взглядами, философским скептицизмом и критикой традиций своего времени. Так, основные черты его философии. Первое, скептицизм и рационализм. Цо дагамач отвергать деш хилла бах и выступал за рациональное исследование мира. Этика аскетизма. Он вёл жизнь аскета, проповедуя воздержание и самоконтроль. Так, третье, пессимизм. Аль-Маари считал, что жизнь наполнена страданиями и иллюзиями. Этот пессимистический взгляд отражён в его поэзии, где он выражал сомнения в смысле человеческого существования и необходимости продолжения рода. Ну, пессимист хилла. Такой, да, очень там много у него трудов. ЧӀогӀа цхьа выдающийся адам хилла. Аса аьлча мел чӀогӀа ца деза, хӀинца оцу Ӏаьрмалчо аьлларг дац. Вай хьадоьрзуш долу маьждигаш мел ду, хьайоьрзуш учебное заведенеш я производственное заведенеш сравнить деш аьлча, мел чӀогӀа ца деза хьайна. Эла, аксакал, муха бара, муха заведенеш юьйцу? Образовательные, производственные заведенеш царнехь количество мечетей и домов торжества сравнить дича хуур ду хьуна цига. Строятся только дома торжеств и мечети. Да, и спортзалы тоже. И спортзалы тоже. Ну, выращивают быдло. Смотри, хӀинца, хьажал хьайн. Вообще самосознание, ша йолу ойла ца яйта, хӀун дан деза адамашна. Ӏуьйранна, да, дийнахь масийттаза маьждиг чу вахийта веза, маьждиг чу обработать йоцуш аравоккху. И араволуш-чохь и гӀой, короче, зал торжеств чу гӀой шайн херх воле, короче, шайн гӀуллакх дой вай, хьера а воле, виц ма лой хьо цигахь вообще, ойла ца йоккху ахь, когда ты постоянно там ходишь на такие эти. ТӀаккха оцу чуьра ара а воле, цхьа жима суьйре а хуьле, спортзал чу воьду, спортзал чохь хьал айа а вина элла вогӀу, чу а бохуш, поощрять беш. Хьо дӀа ойла еш хуьлу, делахь, тховса паччахь вагӀахь кху спортзал чу. Дика лела веза, ца хууш, цхьа занятие пропустить тӀехь. Хьанна гӀе паччахь веана, висахь со, дуй камри ца луш суна. А что начинаешь ходить туда каждый день, вечер. Смалар, хӀун ю яра, маьждиг чу воьду, араволу, зал торжеств чу гӀо, тӀаккха спортзал чу гӀо. Приходишь домой, как бы ложишься спать, и всё. То есть, и дукха цигахь полная обработка юха дӀайоьдуш. О любви забываешь, ба? Да. Только аьлча нийса дацара сан бакъдерг дийцича в своём разговоре. Конечно, строятся и те, и те, но соотношение яц, а сравнить дича просто несовместимые, несравнимые вещи. Делахь иза-м ду, вайна бехк буьллул дац цхьанне де. Никто не может сегодня нас обвинять в том, что мы являемся такими, цхьа, необразованными, большинство из нас, быдловатыми, которые не могут, цхьа ца хуьлу, я шайн маттахь, я оьрсийн маттахь ши дош вовшех дихка хууш боцу, хьовза хууш боцу. Никто не имеет права нас обвинять в этом. То есть, да, это есть, но это не наша вина, как бы. Ну, вай а бу и бехк, но в то же время, это каким-то, муха алара, принудительно, добровольно это делается. Делахь, дуккха хаттарш дара сан кху чу бехкан дин хууш болу нахе. ЧӀогӀа дика диалог я, дӀа а, схьа а лууш вара со. Делахь, далийтийша соьга хаттар, далийтийша аьлча, короче. Цхьанна дас кхин хаттар ца долуьйтуш, дӀаяхара яра эфир. Только под конец смог вопрос задать. Главное, вот, ас бахьаш хаттар далийтийша, дӀа а, схьа а аьлча, собар де, очередь лаца олу гӀой, суна цхьаъ хьалха эккха. ТӀаккха важа хьалха эккха. Вообще, хууш ду со, аьлла Ӏаш вуй хаттар далийта. Цхьа чӀитта чӀоле шайн цхьа ерундовый, цхьа пайда боцу къамел юкъакхуссу цхьаболчара. Вообще, к теме догӀуш доцу къамелаш юкъакхуьссу. Делахь ца хаьа суна цхьа. Толпой накидываться йо дуй дагана. Ца дича дика хир дара, потому что вот сами себя поставьте на их место, вы заходите в какой-то канал, вообще кхеташ дац, что происходит. Вы начинаете задавать вопросы, а на вас кидаются, накидываются толпой. Вообще, может, ахкхи, что хир ма ву церан юкъахь. Что ма дахьара хӀума. Жим этика общения дуй. Что вай нохчалла юьйцуш ду вай, кхин а ду вай. И мы противоречим при этом вай дуьйцуш долу хӀуманна. Ма дахьара, толпой накидываться яр. Жим, вот я, например, бывал вот туда в разных, там, в русских каких-то каналах, да, в украинских, где что-то обсуждается. Там они обсуждают, там по очереди вопросы задают, нормально, цивильно общаются, шайца правил йолуш. Спокойно, цивильно. Дела, цхьа кху чохь дерг-м хӀун ду? Миллион раз хаттар далийтийша соьга. Вообще цхьа а ларам бац, цхьа хӀума яц дуй. Цхьа жима вара аьлла, цхьа ца хьакхар дуй, я хӀун дуй, ца кхета со цунах. Иштта дац хьуна, Хампаш. Как, цхьаъ вистхуьлуш, хьайна юкъалелхар дуй, я вообще не приветствую, боху дерг дийцича. Хаза дац и. Цхьа низам ларбан беза, ас даиман олуш ду, со сов вара хьалха, сайн коьрта чу деана, и лартӀа дела дац, сиха сайгара и аракхосса, и ала гӀерташ юкъа а волий, цхьа палка егабора. ХӀинца я стараюсь шайн ма-хуьллу со контролировать ван. Жиманиг, воккханиг бен бошалла вац вистхуьлуш хьайна, и ши саг вистхуьлуш вуй, юкъа ма лел. И ши вала ма ваьлла, со веларо аьлла, дӀаолу, тӀаккха уже шен хаттар дерг, я дӀатоха хӀума дерг, я дӀадаккха хӀума дерг, и вистхуьлий, цхьа нормально иштта порядок хила еза. ХӀинца, цул хьалха аьллачун, цхьа хӀума ала гӀерташ вара со. Вай цхьа хӀума ду-кх олуш, сов дерг сов дона олий. ХӀинца хьажал, и маьждигаш дуй, хӀора районехь уггар кӀезиг шиъ хуьлу уьш, а то и кхоъ хуьлу, кхин а тӀедеш ду уьш. Сов долчу лаьтташ, сов доллийра уьш боху дерг дийцича. Маьждигаш ду ас дуьйцуш дерг. Оццул дукха маьждигаш дуй на квадратный метр вот этой маленькой республики. Слишком много этих мечетей, боху дерг дийцича. Яц дуй, если бы их пустить, Ибрахимс кхечара ма-аллара, цхьа реально, цхьа нормально. ХӀинца, допустим, 10 маьждиг дуй, дина долу, к примеру, вот 10 мечетей не построй, ты построишь шикарный завод от А до Я, хьайн производство йолуш, и продукт, который востребованный, хьажа-хьажа, провести анализ, что более реализуемы, какие продукты, продукты питания, яц хьуна юьйцург, именно технического плана продукцию, которая востребована. ХӀинца шуна дагадогӀу, ца догӀу, ца суна, баккхийчарна дагадогӀур дуй, вай цӀахь завод яра «Красный молот» бохуш. Этот завод обеспечивал весь Советский Союз оборудованием и так далее. Хьуьлла КрАЗ бохуш йолу машенаш яц цхьа яккхий. Уьш хьайогӀура вай цӀа, это заводе. И на неё устанавливали специальное оборудование для нефти, для газа и так далее. Единственное, в Советском Союзе на «Красном молоте» только это, ну, производилось оборудование. Дукха хӀуманаш дара цигахь деш. Йо геофизика бохуш цхьа предприятие яра. Иза там вычислительная, компьютерная техника того времени, самая современная для Советского Союза техника яра цигахь. Иза шен даймерал дӀайойтура. Ну, короче, дукха хӀуманаш яра вай, электроизмеритель, электроприбор. Короче, перечислить йина вер вац, нефтеперерабатывающий завод, чем сийца Союз, самый крупный комплекс из трёх заводов на весь Советский Союз были в Грозном, заводской район, шайга, и технологический, и отрасль нефтяной. Шайга цигахь базироваться деш. Это во всем Советском Союзе добывающаяся нефть перегонялась к нам цистернами, вертушки приходили, и вот состав вагонов. Вай цӀа, это заводчикахь, Анисимов, Ленина, Хампашева, Нуродилова, это заводчикахь, цунах маьхтаьрда деш, кхидерг деш, бензин деш, йо химический завод яра вай цӀа, шикарный, и нана йоккха, с большим производством, производительностью. Шу дуьйцу, мел инзаре онда, короче, технический республика яра вай, именно научно-технический производственный объединение там, ну, халкъ цари, таун гойн, эцу нахана и маьждиг, что я не против, пускай делают. И спортзалашна дуьхьал вац со. Но они в таких объёмах, в таких количествах строить, это, ну, это бессмысленно. Биологи урокахь вай маймулаш хьаделла бара. Либо полицию, оцу учительница, вай, бохуш. Хьехархо юй, иза Ӏовдал хеташ, оцу хьехархочунна тӀехь приход детташ. Иштта ца хаьа суна. Даже не понимаю, вот эти дети, ну, уьш бераш бу, царна билла бехк бац. Бехк денан бу. Даже не понимают то, что это общепринятая теория во всём мире. Да, ну ладно, хьо ца теша цунах. Ну, дарвинизм, ну, это тоже научные труды, там. Ну да, это же тоже безосновательно, моя. Аса бохург, нагахь санна, да, хӀинца. Хьо тешаш вац цу дарвиновский теориях. Если даже ты не веришь, то хотя бы вот объясни своему ребёнку, что это общепринятая теория сегодня во всём мире, хотя бы, чтоб он был проинформирован, как бы эрудирован в этом плане, чтоб цунна хаийта, чтоб завтра утром цунах некъ юкъа ваьлча. Иштта, иштта ду, иштта, Дарвин теория иштта, иштта аьлча. И хӀун ю даже, иштта хаьттича, хӀун ю ца хууш, богомозе санна, бага а гӀаьттина. Ӏуьйра ма ву и валла, кхана Ӏуьйра некъ юкъа ваьлча, наха тӀехь приходаш етташ дуй. ХӀокхо-м хьехархочунна тӀехула етта тахана приходаш. Обезьянашах схьаделла боху вай. Хьуна тӀехула еттар ма ю кхана Ӏуьйранна приходаш, хьо дебил ю бохуш, хьо даже ял теория ца ю иза бохуш дуй. Иштта вариант ю цигахь, хотя бы общий цхьа. Нийса боху нах, аксакал, нийса, цхьа сомнение яц цу тӀехь. И дахар вай муха хир ду бохуш вара, вай дахар муха хир дай, вай гӀарчӀал, и боьха, и бусалба дин ду бохуш, и хӀума вай дин юкъара дӀа а даьккхина, вай къам хьала а айина, вай дӀадахчахьана, массо а хӀума дукха дика хир ду. Дала ницкъ болуш ма ву и, оха дан массарна, цо кхоьллина ма дай вай. Цундела цхьа а проблема хир яц шуна. Просто я один как одиночка не хотел этого делать. Ну, алхамдулиллах. На сегодняшний день я горжусь своими детьми тоже. У меня старший сын кардиолог, вторая дочка педиатр, детский врач. И третья дочка у меня окулист, глазной врач. А последний на механика пошёл, как его отец. Так что, алхамдулиллах, детей я устроил, двоим сыновьям дома тоже купил. Остальное за ними. Поэтому им тоже я объяснил, что мусульманство — это не наша вера. Наша вера вай нохчий бусулба дин, честь и достоинство. То, что в мусульманстве, в Коране, это всё ложь и неправда. Надо вот так своих детей тоже ставить на правильный путь. И у нас всё будет хорошо. Сама и здесь, и Делахь, накъост вацара, хӀун яра оцу ник, Илиада варий, который пытался шеконе даккха вай хӀума. Под сомнение диллина. Вай, хьажийша, ма чӀогӀа бехам хилла и бохуш, да? То есть, почему он это делал? Потому что вот когда вот человек заходит и спрашивает, тогда какую альтернативу там Пхьармат ты предлагаешь, аьлча, нохчалла, там, вай гӀиллакх, гӀуллакх аьлла олу. Вот чтобы это поставить под сомнение, и то, что говорят вот в хадисах, вот церан боьхалш яц, мел йолу йийца ца лаьа суна уьш. И ша йолу и боьхал, да, кхузахь боьхал ю шу кху чохь аьлча, чтобы вот на наши тоже указать, даже якобы наши, это даже не наши, чтоб указать, как бы, вот, посмотрите, шайга хьажа, хьажа, аша нохчалла бахе, хьажа, хӀара ду шуна нохчалла бохуш санна. То есть пытаются оправдать эту грязь, там, другой грязью, которая даже недостоверна абсолютно. Ну, один из зачморить, вахдила гӀерташ дуй. А от того, что нахчийша и хӀума лелийна хилча а даже, боху ас. ХӀун ду, ткъа важа цӀанло цунах? Другой очищается, что ли? Нет, конечно. Вай и лелош хиллехь, Делера ду, это догма на все времена бохуш, леладина ма даций, это показывает то, что вай тахана и ца леладар дӀадаьлла-кх и. Цундела шайна цхьа ца хуург ю, цара один дискредитировать дан гӀерта. Вообще цхьа шизофрения ю, одним словом. И цӀа хӀинццалц кху чохь хилларг вуй, Акуна Матата аьлла, цхьа статус хилларг вацара. Вот, под ником. А, и кхиниг ву, и кхиниг ву олу. Сан Акуна Матата хила яц олу. А, Акуна Матата аьлла, дукха наблюдать дора-кх ас кху чохь. Я его много, долго наблюдал, къамел дан волавелла те аьлла хийтира суна. Дийцаш, дийцаш, и пхьармат вац, и пхьармат, машалла, машалла, и баккъал цӀена нохчо ву и. Машалла, суна чӀогӀа дика хийти иштта накъост дац гучуваьлла. Просто ас ма бахара, не хотел раньше быть белой вороной, а щас понял, что я не один такой, который не верит в эту всю чушь. Пхьармато ма бахара. Ну, я сам тоже так думал. Так что и пхьармат тут связи валахьара, пхьарматца дика хуьлу диалог еш, и особенно, особенно и Ӏелам нах бу бохуш, баьхаш бац, и бусулба дин дика хаьа бохуш. И цаьрца къийса волавеллаш дац, машалла, ма дика, шайн метте вахь ховш буй цо уьш. Делан ницкъ болуш ма ву, Делан ницкъ болуш ву. Всё равно бакъдерг гучу ма долу. Делахь, Ӏели, знаешь, вот, суна хаза ву хета. Вот и нах бац дийшина бу бохурш. Уьш цхьа корта хьала а кхуссий, уьнен хьадин цхьа дуккха регалеш хуьлу-кх царна тӀехь, тӀеоьхкун ду, авторитет ю церан, молла ву и, къаьхьа де, миллиард шарахь деш ву и, ещё до ислама, короче, ислам Ӏамийна. Массо а регалеш шайна и медалш тӀе а кхийзой чу вогӀу, цхьа такой, цхьа корта айа бой, цхьа гордо, короче, давайте шпендик йоле. Пхьармато и приземлить веш, хаза гӀайца хӀума дац. А, как бы, да, вообще хӀума йоцуш санна ца гӀо, цхьа, ну, цхьа оскорбительной форме ца бац, и хӀума воцуш санна, и как цхьа никто волуш санна, приземлять веш. Ту хьан волу, вахь волу, короче, вахь восу цу тӀера. Спустись. Особенно, особенно, суна хӀун дика хета, когда он им ставит аяты, эти, массо а хӀума дац, царна поставлять деча, дац, и как они, и бесятся они, из них этот бес выходит наружу, они начинают кричать, психовать. Вот это вообще в точку попадает он. Лела, так единственное, что вот запишите это в книгу жалоб и предложений. Единственное. Цхьа единственное, суна цхьа жиммал цхьа момент яц, улучшить езар аьлла хетара суна цо. Хьан са хьажа, о, а шок дӀа а е, короче, ладогӀа соьга, дундук, ой, Ӏовдал, ой, дебил бохуш, да, иштта. Ла, я понимаю, цунна атта болх бац, он бесится, хьера волу, кхин хуьлу. Цо обижать деш ма бац уьш. Цо уьш обижать деш ма бац, цо бакъдерг олуш ма ду цаьрга. Он не говорит им дундук, Ӏовдал. Он не говорит им, чтобы их обидеть. Он говорит правду, потому что они такие и есть. Да, Ӏели, я понимаю, амма хӀинца хьо и представить ве. ХӀинца цхьана хӀуманна баккъала тӀаьхьакхуьуш вац со. Да, я понимаю, специально ханне бехкан нах хуьлу, провокаторш хуьлу, это я понимаю, дуй иштта хӀумаш. А вот ты видишь, действительно, человек там искренне не понимает, кхеташ вац, и цхьа жимма мугӀайг ду, цхьа тӀаьхьуьйш ву и. И вот прикинь, хьо ву оцун меттахь. Ты зашёл, тебе интересно. Хьо ца кхеташ ву и момент. Хьайна до годами чудиттинарг дуй, чудоьттинарг. Иза дӀадуьйцуш ву хьо только так, как мантру. ТӀаккха хьоьга иштта не нах болуш чохь, хьо вовшаш нах хир бу, кхин а хир ду, ой, дундук, там, ой, Ӏовдал, ой, баран, там, кхин хӀун дара цигахь, тотакх, там, Ӏуьрг кхача ладогӀа, дӀалу къе бохуш. Но аьлча, всё равно уже всё, дальше яг ма еги оцу моментахь, цхьа оскорбление йича, у тебя сгорает, и уже дальше хьайн бакъдерг дийцахь, ца дийцахь, хьайн тӀелоцур дац. Кхетий хьо? Со кхеташ ву. Просто, понимаешь, человек не должен дать себя оскорбить. Если он не хочет, чтобы его оскорбили, не надо говорить неправду, а говорить надо всегда правду. Обманом не надо строить себе горы. Хьо чохь дуккха нах ма бай вай ладугӀуш. Пуч бетта ма ца беза, бакъдерг ала деза. Ша олуш далахь, нахана пуч буттуш. Хьажа, яр ду, яр ду аьллачу хенахь. Хьармато хадис ала сога, номер ала цунна аьллачу хенахь. Он не может, хьайх карор ду ахь олий, дац? Муха айх карор ду ахь, хӀун юьйцу ахь, ас хьуна представлять дечу хенахь, массо а номер, аят, страница, массо а хӀума представить ма до хьуна, хьо ахь хьуна далуш дац, хьо пуьчаш юттуш ву-кх аьллачу хенахь. ХӀан, вац, ву къахь де чура болий, да? Ой, если не можешь утверждать, что это правда, зачем спорить? Например, сога хаьттича, сан логика иштта ю-кх. Я никогда не стараюсь спорить насчёт религии, даже я много чего насчёт религии не знал. Хьармат тоже на много чего он мне открыл глаза. Понимаешь? И самое мне отвратительное, самое отвратительное, то, что я узнал, что этот, мягко говоря, недочеловек Мухаммед, который в 53 года женился на ребёнке, это для меня был вообще страшный удар, этого я не знал. Но это меня вообще убило жесть, это меня наповал завалило. И вообще вай нохчий гӀиллакхахь, и вообще я даже представить не могу, мне даже больно за этого ребёнка, которого он изнасиловал, можно сказать, понимаешь? Ребёнок, он не понимает, он ещё не понимает эти вещи. А эта тварь, которая нам преподнесла какой-то ислам, какое-то мусульманство, эта тварь, я не знаю, я вообще, это меня вообще чисто сильно задело, очень, очень меня задело. Юха и хьан нана ю боху хьуна. Мать правоверных. Алхьамдулиллах, Дала веза ву. Дебат ма чӀогӀа яра, Пхьарматти, это, цхьа бӀов вац, цу, дебат чӀогӀа яра цаьршинна. ХӀун дебат ю ахь юьйцу? И цхьа панкис цхьаъ вара-кх иза, Пхьарматти цаьршинна дебат яра-кх иза дийношка. ХӀа, хьаьжира со, хьаьжира, гира со. Ма чӀогӀа дара и, действительно, дамра. Тоьхна, тоьхна, тоьхна шен бемаре дӀавахна. Цхьанна хӀума лартӀа ответ ца делара, цунах вац, оццул ладугӀура. Хьан хӀуманна. Хьийза вас, хьийза вас, кӀур хьийза вас, кӀур хьийза вас. Эхьа ша кӀур юккъехь виса а висна, дӀавахара ша кхета а ца кхета, шен хилларг хӀун ду ца кхета. ЧӀогӀа дика яра и дебат вала. Ю цундела ма боху, иштта хьармат санна, иштта Ӏелам нах къийса дезаш ду уьш. Неграмотный таго, хӀумма дийцийла дац бусулба дин. Со на данный момент я неграмотный в этой теме. Со Ӏовдал баран санна, и хӀу ю и, и арабой дешнаш дуьйш, и лаьттах корта бетташ. ДӀалелла со, короче, и хӀума вайна далийнарг, оказывается, хӀума йоцу хӀума хилла, яьсса хӀума хилла. Вообще, вай дин дац, вай дин вахьа а Ӏийна, царий дин хьала а айдана. ДӀадахана хилла вай къам. Цундела лардала деза вай цунна. От Пхьармат вай аьлла ду, и хьадис хьа а ца оху, дӀавахара хьуна, и нахала, дагадогӀу шуна. Вообще номер ца эла цо, цхьа а хӀума ца эла цо. ДӀавахара, дӀавоьдуш. Так, хьадис дуьйцуш дара шуна. Деша. Так, Ибн Хьаджар аль-Аскъалани. Фатхьул Бари бохуш. Цуьнан книга ю. Жайна. Оцу чохь далош ду цо. Иза хьадис дуй, про то, что Аиша играла в куклы, и одна из этих кукол как бы крылатая лошадь была. И пророк спросил: «Что это, о Аиша?» «Это лошадь». «Что это у неё?» «Это крылья, крылья». «Лошадь с крыльями?» А, хаьттира пайхамаро. Я ответила, бах Аиша: «Разве ты не слышал, что у Сулеймана были лошади с крыльями?» И он засмеялся так, что я увидела его задние зубы, ну, коренные зубы. Источники, Сунан Абу Дауд, 4932, и Аль-Бухари, книга 73, хадис 151-й. Так, Фатхьул Бари чохь хьаялош ю кхузахь комментарий, шархь олу цунах. Первое — это разрешённость игрушек для детей. Вот для тех, кто сомневается, что Аиша была ребёнком, вот сам Ибн Хаджар Аскъалани приводит: разрешённость игрушек для детей. Игра Аиши с куклами, включая её крылатую лошадь, считается доказательством того, что игрушки, способствующие развитию воображения и социализации детей, допустимы в исламской традиции. Ибн Хаджар подчёркивает, что это было особенно позволительно для детей в дополовозрелом возрасте. Вот просто прислушайтесь, Ибн Хаджару бах. В дополовозрелом возрасте. Вот иштта, короче. И второе. Лошадь с крыльями. Это может быть символическим изображением, показывающим, что воображение детей допустимо и не должно подавляться. Пророк, мир ему, не критиковал Аишу за её идею, а напротив, проявил интерес и юмор, что подтверждает воспитательный подход в исламе. Смех пророка. Улыбка и смех пророка указывают на его мягкость в общении с членами семьи. Это пример для мусульман, как следует поддерживать эмоциональную связь с близкими. Имам Навави комментарий ю кхузахь. Роль игр в воспитании. Ан-Навави подчеркивает, что игры с куклами и игрушками, которые отражают реальный мир или известные образы, разрешены, если они не содержат запрещённых элементов, таких как изображения, там, идолов. Такс. Детская психология, бах имам Нававис. Указано, что дети часто выражают своё творчество через воображение. Давайте ещё раз. Указано, что дети часто выражают своё творчество через воображение. как это сделала Аиша, добавив крылья к своей игрушечной лошади. Это естественная часть их развития. То есть это указывает на то, что Аиша была даже не развита ментально, потому что она добавляла крылья к своей лошади. То есть она была на стадии как бы развития эмоционального, ментального. И бер хилла юха тӀаккха дуй. Имам Куртуби, третий ву шун, имам Аль-Куртуби, Куртуби ву-кх. Известный толкователь хадисов, также анализировал данный эпизод. Первое. Разрешённость в религии. Игры с куклами и животными не были осуждены пророком, мир ему, что указывает на их дозволенность при условии, что они не становятся препятствием для религиозной практики или причиной греха. То есть для развития важно ю бах цо. То есть тут много-много комментариев разных имамов. Пример для родителей бах даже имам Аль-Айни, бохуш ву кхузахь. В своём труде Умдат аль-Къари он приводит пример для родителей. Родители и старшие должны поддерживать творческое развитие детей, а не осуждать их за проявление фантазии или воображения. То есть нам указывается пример для родителей в том, как пророк обращался со своей женой. Просто вот для тех, кто сомневался, дуй, что это она была ребёнком, даже неразвитым ребёнком. Нет, вежарий. И вообще, вай гӀиллакхехь, вай нохчийн гӀиллакх дӀатеттина, вай нохчийн Ӏадаташ дӀатеттина, и боьха, и дин вайна чу далийна, полностью вай гӀиллакх дац, вай нохчийн гӀиллакх, вай нохчалла Ӏарматан дайна, вай нохчалла дайъина эцу религино, да? Вай нохчалла дайъина. Цхьа кӀеззиг сем довла, вежарий, сем довла деза вай. И эхь ма ду, и вообще не вызов. Сан коьрта чу нислуш дац и, суна даже эцу берах даже къахета дац, эцу хӀумано дац, издеваться дина эцу бер тӀехь. Нах цхьа кӀеззиг сем довлуш, сем довлуш цхьа кӀеззиг, и боьха стаг, и хӀума, эцу хӀуманна тӀаьхьа а хӀоьттина дац. Суннат ду, суннат ду бохуш, цо лелийнарг дин дан деза бохуш. Муха цо лелийнарг, муха до? Ша уважать деш волу саго и цо лелийнарг лелор ма дац. Цхьа кӀезиг сем довла ма деза вай къам. Дела реза хила шуна массарна, Ӏарматна Дела реза хила, и дин хаийтарна дац. ВаллахӀи, суна чӀогӀа шок хилла шуна эцу хӀуманна тӀехь дац. Эхь ца хеташ дац, и бер куколшех ловш долуш нах дац, и боьха хӀума дац, и эцу дагахь хӀума доцуш, коьрта чохь хӀинца развитие йоцуш дац, эцу берана тӀе ихкина дац. Суна хаац, я не могу дац. Просто нет слов, оккха пасаш. Вежарий, дерриг а шу. И стрим хьажа ца кхуьура суна запись, и вообще сана карма ца йо суна. Марша вогӀийла, Дала везийла, Пхьармато ша чукхуссур ю аьлла, тахана дуй, обработка йина. Мегаш дера со, машалла. Массарна хьуна хуьлийла, Дела реза. Марша хуьлийла. И дискутировать еча дац хӀокху чохь. Ша уважать веш волу, шай гӀиллакх, шай яхь, шай къоналла хӀун далахь дуй адамехь. Боьха хӀуманаш ца дуьйцуш дац, дан деза къамел хӀокху чохь. И боьха хӀуманаш дац, и дин лелош берш, и бусалба дин лелош берш. Делан къинхетам бу со оцу юкъара дӀаваьлла. И дин лелош берш бац, цаьрга доказать динчу хенахь, уьш боьхамаш дийца болабелча, это уже явный признак, что они поняли, что они неправы и стараются как-то выкрутиться из положения. Иштта хӀуманаш ду шуна. Так что обращать внимание уьш дац, эцу боьхамашна дац, и мохь хьекха болабелча, уьш чуьра а баьлла, нанна, денна детта болабелча, уьш сразу блокировать бан беза, и хӀуманаш дац, и хӀуманаш коьртана нийса хӀуманаш яц, уже больной нах бу уьш. И цаьрга Мухьаммад пайхамар санна, иштта больной нах бу уьш. Вайн юкъахь барт ца боху бай, хьажа деза вай по-любому, хӀунда аьлча нах кхетар ма буй рано или поздно. Цундела дӀа вовшах дац, нийса боху. Не, логически ойла йинчу хенахь, логически ойла йича, вай дин дуй, вай яхь, вай къонахалла, вай дӀатеттам. И боьха дин тӀе а лаьцна, и боьха дин хьалха а тоьттуш дац, суннат ду бохуш. И оккхул 3 метр маж йина, мезий дина юкъахь бан. Суна-м хац, кхин муха эр ду. Цо динарг дан деза вай бохуш. Цо динарг дан дезахь вай тӀе олуш хаза дацахь, тӀехьа ду, тӀулгаш хьоькхуш лела деза вай, цо динарг суннат ду бохуш лела дезаш делахь. Цхьа кӀеззиг логика включить де ма еза адамо шен корта балахь, шен коьрта чохь цхьа хӀума далахь цаьрга. Ман сан ваша тахана 41 шо кхаьчча сан, и суна Ӏамийна динний, хӀинца хьан хезаш дигий, суна первый раз хезаш ду. ТӀаккха дукха вежарий бу уже цу дин чохь. Царна хаа ма ца хаьа, хиъча уьш, тийша ца тийша, хӀунда аьлча хӀора дех шайн хьадогӀуш иштта шаьш дин лелийна дела тӀаккха царна. Тамашийна хета царна, муха бакъ хир ду аьлла. Цундела тӀаккха аккуратно хьожу. Аккуратно цхьа объяснить дан а хьожуш, цхьа вовшах барт ца боху вовшах кхета а хьожуш. Потихоньку, аккуратно, вовшах тӀемаш ца беш, хӀума дан деза кхузахь. Аллах къобал вай. Нийса ду хьо, харц ца луьй, бакъдерг бакъ хила деза, хьо цхьа хӀума дийца волавелча, цаьрга тар ца луш дац, цара бохуш долу боьха хӀумаш ца дуьйцуш дац, цара дуьйцуш дац, царна шайна ду, вай дерриге ду Далла хьарх дан дезаш. Аллах хьарх дан дезаш дац, вай Далла хьарх дан дезаш. Цундела цаьрга тар ца луш дац, спокойно, хӀаъ, хӀаъ ала, Ӏадда а дитина дац и шайтӀанаш, уьш Ӏадда а дитина. Вай гӀиллакх, вай дин, вай нохчалла хьала а еана дац, вай дӀадан дезаш ду, вай дӀагӀур а ду Дала мукъалахь. Вай нагахь санна, как по исламу, ма-дарра тӀемаш беш вай дӀадоьлхахь, иза разделениш хила, 73 течение хила, хир ду вай Нохчийчохь. Вай иштта кӀезиг ду вай. Хьалха вай вари дай, 10 поколений, уьш малхан поклоняться деш, кхечун поклоняться деш боллушехь, цхьа мнение йоццушехь, массеран шай-шай цхьа дела а волуш, шай-шай цхьа иштта поклоняться деш, хилахь ца хилахь, бартахь ма хилий уьш, они были едины. ТӀаккха вай цхьа иштта, вай единство яц, и гал ца йоккхуш, вовшах вежарий аьлла дисте хуьлуш, оскорблять ца деш, кхета хьожуш хӀума дичарна, Дала мукъалахь, нормально хир ду шайн. Делахь, Рагнар, и ду-кх ас дуьйцург. Иштта дӀадахча дика хир дара вовшийн оскорбленеш ца еш. ХӀунда аьлча, да, ца кхеташ нах шорта ма буй. Они просто не могут физически это принять, понять, принять. Дийцина ахь, цхьацца довод хӀума аьллина, ну, никак кхеташ вацахь. Даже если цо оскорбление яхь, просто давай Ӏадика йойла, чуьра араваьккхи, всё, чекхдели. А когда вот начинаешь в ответ оскорблять, унижать, цунах тарло, так, создаётся такое впечатление, короче, цхьа шу гӀиллакх дуьйцуш ду, къаьхьа де ду, но и хӀун дара аша цунна динарг, как бы, иштта ара ма, Ӏаш доцург ма дийци, там, кхи-кхи бохуш дац цхьа. А такое создаётся, дуй. Просто цхьа жима къинхетаме хила деза аьлла хета суна. Кхета кхеташ дуй. Да, вовшах. Нийса боху, нийса боху. Къинхетаме хила деза, лардала деза, хӀунда аьлча хӀокху заман чохь уже вай нохчий ду вай, но вайна юкъахь уже тешам бац, вай цхьаннах тешийла дан. До того телхина къам, бусалба дин ваха а дала, до того телхина, хӀунда уже вовшах тешам бац со. Лам чохь хьалакхиъна со, цкъа хӀума лачкъош ца гинера суна, цхьа вовшах вон хӀума ца гинера суна. Но хӀинца йолу зама чӀогӀа, короче. ХӀокху заманахь чӀогӀа галдаьлла вай къам. Ткъа вай вовшах вай летахь кхайкха, вайна юкъахь машар хир бац тӀаккха. Машар бахьа деза вай. Марший могуш, ой, Мансур, маршалла ду. Къинхетаме, со хьанца а хир ву, со къинхетаме иштта хила веза аьлла. Со нохчо волу дела хета, со къинхетаме хила веза аьлла. Къизалла вай дайша ца магийна. Хир вац, иццнах царна иццтахь. Со гӀуллуш дара кхин чохь цхьаъ. Короче, цхьа сакхташ дац, доцуш долу сакхташ ду, урус ву аьлли, хӀокху аьлли, хӀара мудазон яц, хӀара любой, хӀара санна мел чӀогӀа дӀаяьлла йолу хӀума, нохчо ву аьлча, корта айана. Но дуьнен тӀехь лела нохчийн къоман, нохчийн къоман тӀаьхье некъ битина болу дайш бац, царна цхьа боьрша йоцу цӀераш тахкаеш берш бац, хӀунда аьлча пхи зуда хуьлуш хилли, йо, да велча, хӀунда аьлча жуьри бохуш, и хӀумаш дуьйцуш берш буй, цаьрца ван вац со къинхетаме. Сайна ас хӀуъу аьлчи, гечдан хьожур ву со, кхета хьожур ву со. Ну, царна иштта хӀумаш дуьйцуш болу нах, царна сан къинхетам хир бац. Ас сайга далуш долу зе дийр ду царна. Вай кхоьллина, Делора дийр ду ас царна сайна далуш долу зе. Физически, морально, материально, сайн нуьцкъ кхоччуш долу царна зе дийр долуш ву со, Дала мукъ лахь. Нийса боху, Махсуд. Нийса боху. Бакъдерг аьлча, цара Одно слово, шен дохко болчарна хӀун дийр ду, царна зе дийр ду а вайн. Шай оцу хӀуманна тӀера дохко а ваьлла шен. Хьажал. Иштанаг дохко волуш а вац. Иза шен дайш буй, шен дайшах ца вешаш верг вуй, до, нехан цхьана хӀумашна тӀе а туьйсуш, шен дайша доцуш долу сакхташ лоьхуш верг изначально цу къоман юкъара вац. И дохко вала оьшуш дац. Кхетий? ХӀинца хьажа, хьайн ден доцуш долу сакхташ лоьхуш лелар ма вацара, хьо вацарий? Хьайн ден, хӀинца хьажа, хьайн юьртахь, хьайн ден ала доцуш яра, так, собар де, суна карор ду, хӀинца тхо ден ала хӀума аьлла, аравер ма вац, хьо вацарий? Ас лохур ду кхарна тхо ден ала хӀума аьлла, хьо лелар ма вац. Вай вари дацара аьлла, вай баккхий нах хилла, вай баккхий нах ша дерг решать дина, вай вообще. Хьо чу веана, хьо нохчийн мотт бойтуш, вай дайша сакхташ лоьхуш, волалла лелаш ву кхин. Наоборот, уьш далахь хьулдан дезаш гара, ага, хӀокхахь дан ма ду зато, хи-хи-хи, хӀинца хӀун до аша бохуш, кхета, доцуш. Ткъа суна, ас со цунна къинтӀера вер вац, бехк ма билла, и хьенан валахь. Суна со валахьара, атта хир вара, дӀакъажо нахе хӀума а ца хоьттуш. Делла, хьуна гуш ду-кх вай цхьа а дерг, массо а дерг уже баккхийнарш лоруш бац кегийчара. Ца лоруш берш бац. Уьш юхаберза бу шайн да, шайн вари да, воккханиг ларалур, жиманиг воккхачо жиманиг лоруш, дӀа ца гӀуттий, цхьана дӀагӀур дац цара абсолютно. Веднар, нийса боху и бусалба дин юкъа а диъна, дӀа ма даьлла и воккханиг ларар, ца ларар, и бусалба дин юкъа а даьлла дац. И зударий тӀехь дац, и вай зударий, нохчий зударий, и хьарча-хьарчина, и цара духар тӀе а дуьйгӀина, «Ассаламу алейкум» бохуш. И хӀун ду вообще, и хӀун ю и хӀумаш? Вай гӀиллакх, вай Ӏадат, вай мича дахана? Пармато нийса ма боху, вай Ӏадат, вай гӀиллакхаш мича дахана? Эй! Ла, вай цаьрга леладайтинарг леладо-кх цара. Вай дуй, вай галдойлча, уьш а галбойла-кх. Вай хӀинца дӀанисдан деза гӀуллакх. Хьармат. Дела реза хила цунна, Дела молодец ву, и чӀогӀа цунна ла а дугӀуш, цунна шен болх а бевдаш, поддержка еш вай хӀума дича. Дала мукъалахь. Нах а меш бохур бу. Кхечу кхетар ву, зазамби, манипуляция яц, и чӀогӀа хӀума ю, манипуляция ю. Допустим, цхьана хенахь со а вара, короче, да, вежаршца, да, и дойне вуьйш, ахьлу сунна вал джамаӀа къаӀда бохуш. ХӀетахь со вара иштта, хӀетахь. Даже уже сайн девешица, цаьрца уже ой хьозавала гӀерташ, до такой степени вот, а юкъана дац, элла хӀун леладо те аса, сайн баккхийчарна уже къамел деш ма ву со сайн ровесникашца аьлла, ойла йина юхавелара со. ХӀетахь, иза чӀогӀа влияние юй цу вай дин бакъ и дукха дезаш. Шайн хьадисаш хаза дийцча, цунах тешаш, юха цу Ӏарбойшна дӀатарбала гӀерташ, уже диц ца делла, шаьш муьлш ду. Они даже не понимают, шаьш, короче, шай вообще нохчашна дӀадоху цара, что реально не гордитесь своей нацией. Хьамош ма буй цара. Зомбировать бо цара, влияние юй. Йо цара. Церан бехк бац церан, они как бы къа йи цунна цара. Оцунах вай вежарша. Бадиг за массара а къа йи цунна, дуьнен чохь мел волчунна. Къа ду церан. А вуьшта со, я поддерживаю, Бог, ну, что там проблема. Просто цунца хӀун дийр ду? Хьарматан хӀора ду цунца, ну, шайга там вала. Со а меттавалин. Юххе и Пхьармат воцург а кху Францехь, и Пхьармат вообще сан гина вацар. И хӀинца цхьа кӀира ду суна, цунна тӀе стрим тӀе со гӀоттавелла. Цул хьалха цхьа бутт бара со, короче, цхьа французаш бац. Ӏарбой, французаш бу, Францехь инзаре стрим йохуьйтуш, и хьадуьйцуш, Пхьармато санна хӀумаш хьадуьйцуш, бакъдерг хьадуьйцуш. Со ца тийшара цара, Пхьармато тера ма тӀа, дика ца кхийта со, но Пхьарматиг ладоьгӀча, я уже много чего понял и осознал, хотел. Цо санна цхьа чётко доказательства, хьадисча нах кхетар бу Дала мукъалахь. ХӀума дац цигахь абсолютно. Бакъдерг хьан гучу ма даьлла. Хьан цӀа боьрзур бу ша берш. Валла бу жуна. Дала болу уже. Дела реза хуьлда, Дела реза хуьлда. Нар. Вайн тӀедиллина ма дуй цара шайн гӀиллакх, шайн гӀиллакх-м да, дацара иза бусулба динахь. И бусулба дин вайн навязать дина ма дуй цара кӀезиг. Нахе къамел деш. АлхьамдулиллахӀ, хӀинца-м кӀез-кӀезиг вай вежарий меттан бохуш бу. Вай махка, вай меттан бохуш бу. Цхьацца берш кхеташ бу, алхьамдулиллахӀ. Делан къинхетам бу. И ас алхьамдулиллахӀ алар хӀун ду, и автоматически олуш ду шуна, ас АллахӀах тешаш вац шуна Делах ме. Цундела вайна навязать дина ду и насильно. О, сан дешо дала, хӀинца Далла бу хастам, Далла бу хастам аларо массара, и юккъе сан дешнаш юкъа дӀадохуш къахьега дезар ду цунна, цхьа а проблема йолуш хӀума дац цунна. И Далла бу хастам олучул алхьамдулиллахӀ алийша бохуш, кхара иштта бага доьллина ма дуй, и дош хьуна дезахь, ца дезахь. И дукх, и дукх, маршо, и дон, дикки. Вай шуна, и вай навязать дина, до того сильно вайн чудевна цара и шайн дин. Дац, вай дин дӀатеттан, вай гӀиллакхаш дӀатеттан, и шайн дерг дац, и шайн Ӏарбоша, и боьха, и гӀиллакх, и яхь, и гӀиллакх яхь-м яцара цара, и цара и боьха дин тӀедевлла вай. ТӀекхоьллина-кх вай. Цу юкъара арадовла деза вай, цу бида юкъара дац, олуш хаза дац, а бехк ма биллаш. Цхьа хӀума ду, ас сайн хьекъале дерг ду, хьайн матта ца байна бакъволу Деле дехалур дац хьуна цкъа. Хьайн матта ца байна. Хьоьга бакъ волу Деле хьо хӀун ала вала алур дац хьуна. Ахь хьайн маттица бен даггах доьхур дац хьуна. Вай кхоьллина волу Дела вуй, бакъ волу Деле. ХӀунда аьлча ларт хӀума ма дац, цхьа нехан мотт Ӏамийна. ХӀокху хӀун юьйцу а ца хууш, представь дайша, человек всю свою жизнь какому-то богу типа того молится, но он вообще ни черта не понимает, что он несёт. Аш представь, да, абсурд. Хьайн маттахь дехча, чул гӀоли нехан маттахь дехча, хьоьца кху Дела связывает ву я, хьоьца кху мича Дала ладугӀур ду аьлла. Иццал Ӏехина-кх вай. Представь, да, абсурд. Вай ма бо, даг дуьне Ӏехина цара. Цара чӀогӀа Ӏехина бара. Со уггар чӀогӀа шокировать винарг и книга яц, цо йийцина вай. Цо Кавказе цара динарг ду иза халифо. Авал оцо чӀогӀа, короче, жовта йора суна коьртах, инзаре самаваьлла. И чӀогӀа книга ю бара и. Да, скачать ян шалари. Байс курсар яра сан. PDF йогӀу, еза ас йойтун. Яйтан сауш. ХӀун книга ю элара, хӀун книга ю элара, юха ла. Китабул Футух ю хӀокхара, шаьш яздина шаьш схьа. Балха ву со, брат, нага ответить да иштта ву, андер вала. Китабул Футух, ю, шайга ялах хвасинчу, брат. Алла рейса. Масана, аса чу кхушана, масана, еш чу. Привычка, всё, не тиеш, он барыг диза, вай мохь бо кел бах деш, он барыг диза. Понял, понял, кхийтина, Дела реза хуьлда. И книга, да, на французский, на немецкий, елушала перевод дина, лайс класс меграри, потому что вай молодёжь, я дукха дерш. Вай мотт хууш, я гӀаьнска мотт хууш, берш бу, там чё полезно, да. Из группы чё, а ещё? Бересо. Масана. С группы ча со, Telegram ча, но, новичок, муха кари хайо. Группе диспуч ашо радио чу, чат чу волха письменный. Компаш, объясни, Не, чат чу хьажар со, ума ятар цига, может, инза чу кхаьчча хӀаряци, может. Не скачалось, может, не загрузилось, наверное. Так, Рагнар, оправдичку кхуссун. Рустам Волсас. Рагнар лазмири, алсавицин бая. Рустам Волсас. Хамба, чу гуш яц, вай, чат чу. Гуш ю, гуш ю, гуш ю, форум. Гуш ю. Форум чу. Именно чат чу письменно. Подписаться ца дина, дон письменно чат. Хьала, соьга личку язъе, личку лусун. Личку яз ца лусун. Что-то написать. Суна ца язло личку. Суна ца язло личку. Написать-то айч, вообще, дӀайолу. Собар дела. Да, любой точка. Собар дела, дӀакхачийла, секунда. Автобус тӀе болу беш просто. Да. Только друзья могут писать, а люди отсутствуют. Профиль чё? Так, суна хьо язо, яла, я смог тебе написать, с точки Б, это в личку даю, это. Доброе дело. Очень всё. Щас в личку. Документ от Ми-6. Так, Рагнар. О, тарюкъи. Кхузахь хӀу бах? Масана, хьажал, кхузахь хӀу бах, хьайон искусственный интеллект хеттнас, Балазури, Китабуль Футух, есть ли на разных языках бах. Хеттнас. Да, Китабуль Футух аль-Балазури существует в переводах на несколько языков. Он был переведён на арабский, ну, оригинальный, также на другие языки, как английский, французский. Разный меттигашка перевод дина. Включая английский и французский. Теперь вопрос на русский. ХӀада, хӀинца ойла елахь. На русский и перевод яйтина хир ю аьлла хетий шуна до последнего? И кто был заинтересован, чтобы на русский этой книги перевод никто не увидел? Так, вопрос знатокам. Уггар чӀогӀа хьенан интерес яра и на русский ца яккхийта? Ну, интерес был у арабов, у И у самих русских. Кремля. Вот, два брата. Да. Два брата-акробата. Два мудозвона. Да. И важа, кстати, марша вогӀийла, марша вогӀийла, дика хила. И хӀун ю, и меллаш бу уьш бахки, костекский братокаш бац. Делахь чӀогӀа, муха ду цхьа тамашийна хӀума ду хьуна. Цара и вообще перевод там, вообще лекции проводить на эту тему. Да, цара марша, марша. Хампаш, поспешили, уже people схавает, шайн суьйли санна уже всё, крышу снесло, нормально ду аьлла, уже майра ма Дела къинхетам бу, вежарий. Дела къинхетам боху бу. Да, да, кстати, Маршо, и муха вариант ю, хьан хьуна? Хьуна дагадогӀу кхин лет пять назад буквально? ХӀунда дина шу зикар деш берш, кафирш бу, шу мушрикш бу бохуш. Любойчо в лицо дӀаолура кхин цу хенахь. А хӀинца кху чу баьхкича а ца боьхьу уьш, прямо ала. Юха до хӀу Кху чу баьхкича цуьнга хьажа хьоьга ала а ца боху, просто бусалба дин муха боху ала, хӀунда кху аргачун ца лахьий ала. Хьоьга ца боху, хьоьга ала а ца боху, бусалба дин муха боху цу хьокъехь аьлча. И ала ца баьхкаш, хӀусаьрга, и ца Ӏадил. Да, вот если подумать, Маршо, хьажал ахь дика ойла йича. И ала уже боьхьуш бац, амма лет пять назад спокойно налево, направо, хьо кафир ву, хьо мушрик ву, даже до и царна, мушрикаш бац и бахка, могилопоклонникаш буй, устайшан, мел дӀалуш. Царна оправдание леш берш, Ӏузр бил жахӀл бохуш ю и тема. Царна и оправдание, и Ӏузр луш берш даже царна такфирш деш хьерабевллера нах. Царна оправдание луш берш даже кафирш, мушрикаш бу бохуш. А тахана цхьанне меттахь уже ала боьхьуш бац, тап аьлла дӀасецна, ша верг бусулба хилла хӀинца. Маша Аллах. Я, знаешь, что думаю? Вот вай уже кийча ду моьттуш дӀаболабеллера уьш. ХӀинца динахь ма юй и тактика. Ламаз сразу тӀе ма ца диллиний, там вино сразу запретить ма ца диний, бохуш, постепенно. Ламаз аьлча, чӀогӀа дог дечу хӀума, Хампаш, къинтӀера вала, вай кхоьллина Дела вара дина аса, и Къуръан чохь ду моьттуш. Шайн ден дакъа текхадойла шу молланаш, шу петухиш, и шуна ца бахахь, эцу каш волу цӀа са текхадойла, петушнаш шаьш ма яра йолу. Петухиш, эцу ламаз, эцу Къуръан чохь ду моьттуш ма дина аса. Вай кхоьллина Дела вара вацара со, цхьанна, просто цхьанна хӀуманна хьалха Ӏункар хӀуттур волуш ма вацара со. И чохь и баккъал ду моьттуш дина ду аса. Не то, что и ду моттар суна ду, брошюрка яцара цхьа ламаз деш гойтуш, цу Къуръан чуьра иштта перевод дина, иштта дӀахӀоттийна хӀума ю моьттуш ма, хӀинца цу чохь иштта объяснять деш ду. ХӀокху чохь вообще дош а дац ламаз, представить де. Да. Цу чохь кхо ламаз, типа, на три молитвы, та, определение, цу чохь еш. Саваш, молитва, ламаз ма дац. Ламаз — это религиозный обряд. Да, ну, не ритуал. Молитва — это дуа, дуа ма ду, молитва, дуа ду, просто дуа. Да, да. Бакъволу Дела къинтӀера вер ву вай. Вежарий, ларлуш хиларш, надо за языком тоже следить, хӀунда аьлча дукха мостагӀий бу вай. Ларлуш хила, вежарий. Лучше лишний раз не говорить что-то, а просто слушать, кто правильно что-то говорит, и всё. Само собой, они слабощадят. Дукха Делан мостагӀий ма буй. Так что, ладно, шо, Дала догӀу вала. Да. В общем, то есть хӀинца они перестали вот говорить, бахк, сташна мел далуш берш, кафирш, мушрикш бу. И даже вот в этой хьехамаш нийсо яц, мила маршо. Нийсо яц. Хьо блокнот вина-кх хьехамаш. Нийсо. Со массо чохь ву блокнот вина. Сан кхидӀа аккаунташ-м дац царна, суна кӀордийна сим-карташ эца. То есть церий цу чохь цхьа накъосто хаттар деллера дукха хан йоцуш. КӀентий, иштта оцу хӀун бу и кешнашна Ӏибадат деш болу нахана вай маьрша делча, царна хӀун дийр ду вай, вай царна хӀун хир ду аьлча, цара дӀахьийзина, хьахьийзина, вай просто и штурвал лаьцна, и санна дӀахьийзина, хьахьийзина. В конце хӀун элира хаьий хьуна цара, маршо? И пока дийца мегар дац, и хӀумаш ма хӀитта. И пока вай дийца мегар дац, цхьа къано марша делча хьожур ду вай аьлла. Просто и дира-кх цара. То есть уже дийца бохуш бац. Нуьцкъ хьабеача хьо боху, уьш наравне къамел долуш нах ма яц. А просто это состояние, на самом деле. Хьо дуьнен тӀехь самый бесправный къам ду вай, фактически. По всем направлениям. Цигонаш бац, цигонашна цу приходишь еш, ца вешаш тӀехь бу цигонаш. И цигонаш йолу бакъонаш яц тахана вай. Цигонаш тахана приход тоха йиш йолуш бу нохчашах, 100%. ХӀинца, вежарий, представь, дайшин, всю жизнь я топил за Ахлю Сунна валь Джамаа, но кхуза хьавеача, Европе кхаьчча бен суна хӀун ю ца хета вообще. Типа пайхамар цӀена некъ бу боху. ХӀинца и сан йоккхо йоӀ яц хӀинца. Я не знаю, вот, я не готов ещё, чтобы и это объяснить, хӀунда аьлча суна дуьхьал яла там ма буй, хӀинца. Вот я сайн ненага, сайн дега. Мел чӀогӀа пал буй, а. Йоккха проблема ю-кх хӀинца. Ну, я сначала начну с этой книги и потихоньку, да, мула. Вот. Рагнар, уггар хаза дерг хӀун ду хаьий хьуна, хьан йоӀ яц, оцунга и муха пал бу, ахь объяснить муха дийр ду вообще? Хьо муха ОьгӀазвала везар ву хаьий хьуна, и муха объяснить дийр ду ахь хьан йоӀе? И дукха шадерг хӀинца ойла еш, сих ца луш ойла еш, шу со пока дуй. ХӀунда аьлча со хьалха цунна, короче, хӀетте, къа ма лелийний ас, короче, бусалба дин, бусалба дин, пайхамар бохуш, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам бохуш. Айн цунга со цхьа аьлла, сан просто цхьа жимма ас цхьа нийса объяснить ца деш, хӀума хилахь, короче, со уже, хьайна хаьа, кху молодёжь корта ма бац церан. Цуьнан подход муха яра кхечу вас пока. Рагнар, ас сайн нана дийна елахь, айса а ца волуш, ненга олуьйтур дара, цхьа вай дерг ша дерг. ХӀунда аьлча вай нанош санна, вай доьзалшна, вайл дика и объяснить дийр дац. ХӀунда аьлча ши поколение хьалакхуьуш гинарш ма буй уьш, царна гӀоле хуур ду цаьрга хӀун дийца деза. Нениг алит, нана кхийто ца еза. Яц проблема. Цхьа хӀума ду царна, хезар ма ду яра шадерг, всё равно хьакъ ву дийчи. ХӀара шадерг царна дӀахезар долуш ду, взвесить дан хӀума хир ду царна. Вайн лаахь а ца лаахь, хӀоранна дӀахезар долуш ду. Цундела пока собар деш ву со. Дика дӀадуьйцуш ду хӀара, чӀогӀа сиха дӀадуьйцуш ду хӀара, со Европехь даже французский, французаш тӀе, Ӏарбой тӀе хьалха 25 лет бусалба дин чохь цхьа къахьега шайх хан гӀаш хьийзина берш тӀехь. И шадолу хьадис, Къуръан дагахь хаа хууш, инзаре тӀом беш бу уьш оцу TikTok чохь. Хуур ду царна, по-любому. Но цхьа жимма собар дан деза пока. Собаре хилча. Цу французаша санна, цу Ӏарбоша санна, собар дан меттиг вай ялахьара, вай хир дацара цхьана сих. Вай меца хьасан иццал разбегаш яц. Представь, де, даже Ӏарбой бац шаьш, шайн Ӏарбой даже кхечу бу-кх, и пал буй. А вай муха? Ала, со уж, ала, къинамала, дӀавала, ала, вообще беш, бац, дина. Он бакъдерг дийцала. Вот даже самый церан чӀогӀа и тешаш ву бохург вац. Ас юха кхин уггар хазнарг алаве. Пайхамарш буй, и пайхамар вац, и царна ваийтина волу. Цо ца лелийна, любой вай дайш, наной буй, хӀинца дӀакхелхаш болу, дӀакхелхина болу баккхийнарш бац, цара санна и цӀена лелийна, даже и ша пайхамар вац и дин. Любой чуьнца къовсало-кх со, иза пайхамар ву, тахана вай дӀакхелхаш болу баккхий нахал цӀена и дин лелийна дац. И сомнение ма ю хьуна, и пайхамар хиллехь а дуй даже, и са гуй, и пайхамар вала вац, и хиллехь дуй, нагахь санна цара шаьш дӀаваьккхина хьуна. Ас бохург, хиллехь ца хиллехь да, хӀинца цо пайхамар ву ша аьлли, ву ша бо, иштта дин дохьуш ваийтина, ваийтина. И дин, и дӀа дохьуш ваийтинчул цӀена лелийна вай дайш. Со любой чуьнца къовсало-кх. Любой Ӏарбочуьнца, любой шайхаца. Схьаерзал е петух. ХӀокхахь соьга хьадийшкахь аш дӀадазийна, ас дазийна дац цара. ТӀулгаш хьокхуш, да, цӀан-цӀано, 11 тӀехула ваьлча, цхьа аз бен ца луьйчу бохуш, цхьа пайхамар ву соьга вуьйцуш, хӀокху ас сайн дайш буьйцу вайга, сайн наной буьйцу вайга аьлла. Вай баккхийнарш бийца, йоӀ корта айа, уьш бийца йиш ма йий, ламаз деш долу хи, да не то, что дӀакхоссар, шен охьадуттуш бисмал даьккхина, цхьа меттиг ло, зезагаш цхьа дитта боху, цхьа маьӀиг цхьа а тӀевер ву, цӀенчий бохуш. И ламаз яц, хи иццал сий дина бу вай дайш. Со просто, со насмерть вохуьйтуш ву, со вай дайш санна цӀена ца лелийна цхьамма дац. Можно тебе вопрос задать, старик? Задай. А ты мусульманин? Да. Ты знаешь, что Мухаммед заставлял взрослых женщин кормить грудью взрослых мужчин? Что? Ну, Мухаммед заставлял женщин кормить грудью взрослых бородатых мужчин. Ты знаешь это? Ты про какого Мухаммеда? Про, ну, того, кого вы пророком называете. А ты когда пророка говоришь, надо выговаривать, саллаллаху алейхи ва саллям. Ну, это вам, мусульманину, надо, я же не мусульманин, говорю. Надежда умирает последней, да, ну. Мас дол, Ӏуьйдика йол, массара. ХӀун ду цигахь, хӀума ду, Маршо, Муса. Хьан шуруповерт хаза дуккха хан яра хьуна. Дала шуруповерт, хӀинца хьовза йиш яц, ара виса дӀалийсера баа, хӀинца ара ву. А, цхьа жима ладугӀу дӀаволавелла аса чохь, оцу Зеленскис аьлла долчу хӀуманна комментарий яц, дуьар цу дуьйна, дуьар Закаевс, оцу цхьана канал чохь видео яьхна. Это аьлла долу даш комментарий яц, сийна тӀе ю цигахь дӀавоьду. ЛадугӀу Ӏазар ву ца цох дийцина, хӀуккур бийцина, уже пал бийцина и цигахь. Ла, ла, Зеленскис бусалба дин тӀе эцна ма ала, со дела. Бусалба дин тӀе ца эцна, ну, цо кхайкхам беш хенахь, цо ала ма олу, нохчий совсем кхин къам ду, кхин мотт бу, кхин дин ду, важный дин дац, дин кхиннаг ду, олий юкъа ву цо. Ӏеман. Это, ма говза олу цо. Так, тулахь кхин цхьа скрин ма яра цу чохь а жим, йина запись. Оцу цхьана украинцо. ХӀа, мила вара хӀара? Кутаевга хьажа, хьо Кутаевга хьожуш ву йо, цуьнан терго я кхуьу йо? Со ши-кхо кӀира хара ю аццага ладогӀа, бала ара висана. А, важа мила вара, Шишани дӀо тигара хьавеана Закаев, Шишан мазжиг. Со кӀелгаш доцург. КӀелгаш доцург. Короче, цуьнгара интервью оьцу хенахь цигахь юха-юха, юха-юха вукхо и дин чу доьттуш, и дин чу доьттуш, и дин дуьйцуш. ЧӀогӀа, короче, и динан агӀор бала кхаьчна бу-кх. Карз чӀогӀа болла. Нохчий ялсамане бига гӀерташ бу. О, цхьаммо ба ца ба, кхечу агӀор ца олу, дин, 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 дин бохуш, Ӏаш бу-кх уьш охьаховшам. Мусаки, цхьаммо ца боху хьо, хӀо цунна ала, ИГИЛ юкъахь хилла волу, хьо Сирехь хилла, хьо хӀокхахь начальник ОБОН, БОБОН муха хуьлу? Элира хьуна, цуьнга фу элира, хьа? Хьо Сире кхуза хьан муха веана хьо? И ма тамасин баба ву, аьлла. Элахь, со цига хьан муха веана? И ма хетта, ну, факт, со кхуза Украине хьан Аллахе къайле, Аллахе къайле бари. Аллахе къайле бари. Да, да, Путина вертолёт даийтина, да, схьаваийтина, хӀара, цара вертолёт. Цига цхьа сурт даьккхинарг цхьаъ волчу вулун кха. Цхьа оригинал, Аллах ву, воза Путин ву, шиъ ву цигахь церан, Аллах. Заместитель руководитель. ТӀаккха хӀун яра иза? Азербайджанехь ши даийтина долу и кема, иза а ду, юха, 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 Рамзанна тӀетоьхча ду, хӀуъ дина. Рамзан, Рамзан боху, хӀунда аьлча Рамзан ша и чу хилча, ракеташ деш видео йоккхуш хьажалахь. Рамзан ша дӀакхайкхира, компенсацеш яла еза туда-сюда, а цо и дӀакхайкхадар бахьана долуш, со хӀинца цуьнгара жоп де деза боху. Прямой хьан ца олу цара, прямой хьан ца олу, ну, цу тӀедалош, кхетий, цига тӀедалош, дукха. Ас чӀагӀо йо хьуна цунна ракета мел буьйцуш ду цара аьлча, цхьана ала ца аьлча. Вай хӀуъа галъяьккхинехь, дино хӀуъа динехь, и вай юмором гал ца яьккхина, Путин бай. Цунна дан хӀума дац, цунна кхал вай буьйхьа ма кхолла. ТӀаккха хӀинца митинг Страсбургехь кхайкхаяш, митинге хьадуьйла во, тӀаккха постановление 85 номер Конституции восстановить еш, стиг куьйгаш тӀе Ӏор ду ша, иза дӀакхайкхи хӀокху Зоккаберго. Муьлхха агӀор хьовжичи ира агӀор ма е Зоккаберга дӀакхетча, пайда хьаболуш хӀума ма яц, тӀулгахь тухий бен. Куьйгаш тӀе Ӏош хӀума а даьлла бусалба динехь. Тактика муха ю ала, Зеленскийс аьлла долчу хӀуманах цунах цхьа доккха хӀума а дина, и хьала а айина, цул тӀаьхьа шайн хӀума юккъуш дац, хӀинца вай митинг хӀара ю шуна хьагулло, 85 статья, восстановление Конституция, и га хьала даьхна. Мусаки, хьан дешо дала вукхунна уккалчу тӀара тухуш, Ермак ма ву цуьнга нисса дезар олуьйтуш. Ермак ма ву уккалчу тӀара хао миччан да-нана, Москва Ӏаш долуш. Да, да. Ермак, вийцар доцург, уьш ша цунга ладоьгӀна дац цунна ас, Ермак массара вуьйцу. Ермак, министр обороны Украины, Россия да-нана долуш, ши стаг ву-кх ши. Им законно тумсо ма ву тӀаккха. Дера, ваша, хӀара вуй министр обороны Украины вац, иза московский школа, военная школа яьккхина ву, я школа милиция яьккхина ву, и яьккхина ву, да-нана Москва ду, цунах представь, сайнаш балар, суна хӀинца мергал Ӏочу бар украинцаш. Хьан да-нана цигахь хӀун деш ду бохуш? Ну, хӀунга пока хӀума лиш йоцуш тера ду церан. ХӀо оцу СБУ бӀаьргаш дӀакъевлинаш тера ду цунна. Службаш цара хӀунда аьлла ца хаьа суна. Медслужбаш ю те маршалш. Чан, муьлхха турецкий брендиг ладогӀа кхин ю со, 4 сахьт, 3 сахьт дара, дага ца догӀу, масс сахьт дара. Короче говоря, 2 сахьтехь сов и цӀера цхьаъ связи ваьлла, чу ФСБ вара иза. Оцунна 2 сахьтехь сов хаттарш доцу къамел деш, дӀаяхьа те муха хеташ. Йо, Рамзан вуьйцу, Кадыров вуьйцу, Рамзан вуьйцу, Кадыров вуьйцу, дӀаяхьа цара. Туьлхьа хьала яхана ву Крым а, муха яхара, и чу даийтина ду, кема Кадырова чу даийтина бохуш. И хӀуъа дина вай дукха юкъатоьхча. На отстрел, на отстрел кечдеш ма ду вай, муьлххачу къамна а вайн паспорт ца хоттуш, къайогӀийта. Яц зелёный гуш. И Гуржи-махкахь чу воьллина вай, и цара, мила вара, да, президент хилла, тун полный фамилия, цӀе, отчество хаьа шуна, хьаяккхийша и варий те тхо вийцинарг. Россия помощник ву иза, Саакашвили. Саакашвили ву иза. Саакашвили, кхин цӀе а юьйту, Михаил олуш, кхин цхьа а президент, цхьа а Михаил Саакашвили ву. А вот иштта и Михаил цӀе а йолуш, кхин цхьа а вуй тига? Андрей Михаил ма вац иза. Михаил Саакашвили, цхьа хьуна аьллиниг вари шайх, хӀеда. Короче, и вар моьттуш ву-кх со тхо дӀакхайкхинарг, суна ала ца хаьа, цӀе Саакашвили ца эла, то Михаил эла, Путинан помощник ву иза, дӀакхайкхарг то муха хета шуна? Путинан помощник Иванашвили ву-кх. ХӀа, Иванашвили, во, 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 и эла. И му, и цӀа барт вац, хила даьлла, Закаев, хила даьлларг хиъна, ас хьалхе аьлла хир ма дара, суна ца хаьа. Да, тхо ца аьлла, хӀинца гучудаьлла чӀогӀа сенсаци хилла, тига Американ кхайкхамаш беш бу уьш. Окху 30 шарахь, представь, дуьйна Зеленскис аьлла, Нохчийчохь хила долу хӀума ца хиъна американцашна, тхо чӀогӀа открытый йина царна, короче, чӀогӀа къаьхьа хилла. На самом деле, Трамп дӀаваха диснарг итт де а да, уй, Байден, старый президент, дӀавоьдучу келнаг хьавогӀуш, келшун пока что хӀокхунна бала а бац. И дӀавоьдучу хенахь, сан хӀун сенсаци цхьа дош. Келчун бала хӀун бац? Келнаг хьа ма веана, дац, кхин 10 шарахь цхьамма дац, цхьа дош эр дац, нохчехь лаьцна. ХьавогӀуш лаьцна ша аьлла делахьара, ша хӀара ма дара Байден, дӀавоьдучу хенахь, Ой, аса, вогӀу, ца вогӀу, а ца вогӀуш, байӀат деш ма вара Закаев, мила вара, Трампан байӀат ма ду дина, аса йоуьйту хьуна еша. Да, байӀат там, тхо любойчунна дора, просто ша дина доцу байӀат я чохь ца вала, и доккха дун галдаьлларг. Завгайна байӀат ди хӀокхо, кхечунна байӀат ди хӀокхо, Абу Зайдан байӀат ди, сатанический байӀат ди, юха церковь чу а иккхина, и шена тӀе дӀа а даьккхина, тхо ша дина чуьра ара а кхуссуьйтуш. Иштта кӀела а кхиссий, дуккха а мела кхузахь. Аса Жамбулатов приход хӀунда еччара те кхара церковь вон аьлла, ой, Закаев ша ма вара церквехь, святой хиш дӀасадетташ, ширкаш летош. Жамбулат цара шуна юкъахь дерг хӀун ду, Умаров Докка тӀаьххьара хьавогӀуш сан Жамбулатан кассета елла бан, хӀара кассета дӀакховдий, Европе дӀагайта аьлла. Жамбулат хьавеана, оцу ломо лоне хьавеана, Европе кхаччалц кассета йицъелла, кхетий. ТӀаккха и кассета юкъа гучуйоккхур яц царна, никогда в жизни и кассета хьахьаер яц Закаевчий, оцу вукхой, Жамбулат. И цхьа кассета гучуяхалахь, галдер доцуш тера ду, цундела и къайла а доккхуш, еса яьллий, хӀара яьллий, дӀасатоьхний бохуш, гӀовси и пал юьйцу Ӏаш бу-кх муха хета шуна. Эхь ца хета. Амма эша ду. Эхь ма хета, хӀун ю хаа ма деза. Нохчийн къомах ца хета. ЛадугӀу дӀаволур, ца дама, всё равно ара а виса цо кху герна. Дарбан аьлла, 40 градус дерг наггахь йоккхуш хила веза, Дарбан молхана аьлла. Дийца хӀума а доцу, биснера оха шина-кхаа кӀиран чохь таппа аьлла дара. Пармат вуьйцуш бара ас массо а ваха ховшана. И ас Зеленскис цхьа дош аьлла, хӀинца вукху агӀор дийца хӀума даьлла, хӀун ду. Пармат вуьйцу атта ду. Дера ду-кх, массара а дӀа ма кхайкху, и массара а. ЦӀий халел ду аьлча, хӀорш болуш ма буй, шаьш ни хрена йийр яцахь. ЦӀий халел ду шуна аьлла, хӀорш чу буйна. Пармат там интересно, он дуй, потому что он реально у них в голове, потому что цо дуьйцург баккхий там дела там. Но они будут его обсуждать, эла, цхьаммо поддержка я, ца я боху, это, паникехь бу уьш просто. Ца яла уже. Пармат динарг хӀун ду, суна муха хаьа шуна тӀехула чу хьаьжча. Римскехь хилла йолу арена яцара цхьа гӀовша тарш деш, цхьа лецаш, цхьа нах хуьлура цу юкъа, гладиатор чохь ду-кх иза. Иштта лецаш бохкуш бара 30 шар чохь, да. ПхьарматӀа ю, шу вай, тарс бес лоьцуш Ӏаш болу нах бац, царна юкъахь лаьна, зӀай тӀе а тесна, Къуръанний, суннатий ши кинчик яц, ши кинчик такхош, арена юкъа ваьлла иза, леташ кафир. Хьадийна, хьадийна. Да, кафир, ши бусалба нах вовшах леташ лаьтта бара юкъа Къуръанний, суннат гӀарцӀа, зӀай царна такхина хьан юкъа даьккхина, юкъа гӀош тӀаккха, уьш дехьа, сехьа леташ бу, уьш совца представить дина, кафир, ши мусульман ши барт хилла кхин, и Къуръан дац, а то такхина хьадеана ду, тоьхна зӀай хада а йина, и Къуръанний, сунний хьаэца гӀаш, керстанаш бу, бусалбанаш бу хӀара. Валлай, майра стага муха хьурмат хӀума бац иза. ТӀохала тӀехьожуш Ӏаш болу, эзарнашкахь болу нах бац, царна гуш ду кхара шадерг, представить дай. Дин тӀехула масийтта шарахь леташ болу хӀара нах, хӀокхо хӀара такхадина, юккъе хьадуьйцу хӀара ма чӀогӀа барт хилла хӀокхеран, гучудаьлла кхара бакъдерг. Мусаки, собар де, цу тӀе Пригожинан байӀат деш ладугӀу вай. Сложный час. Мы сложный час. Мы единая сила. И я, его руководитель Сулейманов Джамбулат, готовы взять на себя ответственность по стабилизации ситуации в республике и в регионе до проведения очередных всенародных выборов и референдума относительно статуса независимой Республики Ичкерия. Я уверен, что мы сможем создать новую команду из достойных чеченцев, не запятнавших себя связями с кадыровской властью и с российскими спецслужбами. Отнеситесь предельно внимательно и серьёзно к данному заявлению и будьте готовы. Шайн Дела докъа гӀойла окхара, от момента, мел важный момент яра иза, и цара Вагнерший, Пригожинший вуьйца а вуьйцуш, уьш Ӏад Ӏийнехьара, вон Белгородска чу а иккхина шена, и камера тӀе а ца ержаш, Дела докъа гӀойла, и Ӏад Ӏийнехьара, и Вагнерш мотт хи а болуш, чӀогӀа дика дӀадоьрзуш ма дара, цо чу а иккхина, да? Мегар дац. Мотт ша дерг шена тӀе хьадерзира цо. И шена тӀе хьадерзина, да? Йо, оцу Рамзанина тӀе дӀаерзира цара камера, и дира цара. Представь, цхьамма дас бага воккхуш вац цунна, Пригожин вац цунна, я Бучи вац цунна. Иза нагахь хьан до, ну, всё равно чӀогӀа дӀаелла кхин тема. Пригожин шен садаӀа шен остров тӀе дӀавахана, шен задача выполнить йина. Кема чу деана, Пригожин велла. Представь, кема чу деаш, Пригожин велла хуьлу. И кеманаш мел чу оьхуш ду цигахь. Миссия выполнена. Миссия выполнена. Пригожин уехал на свой островок. Да, Алла, цӀехь болчеран внимание отвлекать еш, Милашинан зеленкаш хьакха, короче, шортера пӀелг хьала хьайиара иза от момента. ХӀара Белгородска чу иккхира, шинна а вара камера дӀаерзира цара. Кхин тултя, иштта событие йина яц шуна цара. Интер долуш, и чӀогӀа интересно дара суна. Три месяца там хилла. И наб кхетта визан со юха, хьажа ца вина со закрытый аьлла. ХӀун дина, муха дӀа чекхвелларе, хӀун хилар те? Чукхоьссина, хилар те? 7 сахьт чукхоьссина. И? Уже болх беш ю, чукхоьссина? Дера ю, хьажа йиш йолуш ю. Мегар ду тӀаккха со хьажа вуьйцу, кхачо интересно ю суна, чекхвала. Давай, давай. Давай, кхара кефирский, Тавхутский суде жалобаш далли сиха хьажа. Давай. Интересно. Керла заманахь Росси юха а йоьхна, масалан, боху ас тахана, вай керла пачхьалкх кхуллуш хилахь, цу тӀе даьлча, хӀара оьшур ду аьлла ца хета суна. ХӀара дуьйна шира делла аьлла, цхьанхьа юьстара даьккхина истори, полкаш тӀе дуьйна, тӀехьажа вахьдилла мегар ду, я кхоьссина шен гуттар а шога волчу вара пеша тахийта а мегар ду. ХӀокхунна цхьа дозалла а, сийлалла а дац хӀунда. То есть мы демократы. Так, Муса, хьо демократ ма ву, мы же все демократы. Но любим шарикат. И гӀалас гучу ма да, гӀалас цхьа ламаз дина, дама дина, геч-геч ма ду иза. И гӀалас гучу да, мегаш дац. Вай хӀоранна чохь ма ду гӀалас арадаккха йиш йоцу, арадаккха 70 дина юьхьӀаьржа хӀуттур долуш, это. 70 оправданий ло. Еза бусалба ваша лай цунна. Хаза вац хьуна. 70 оправданий ло еза бусалба вешин. Им да ма дай. Так что Дала геч ди царна хӀокхарна, Собар де, Муса. ХӀокху накъостал ма ца лоху Закаевн 70 оправданий. Алейкум, хӀунда со Закаев хьайн бусалба ваша хетий хьуна? Ва алейкум ассалам. Суна Закаев бусалба хета, Закаеван такфир ца дина. Амма ваша бохург иза мел доккха хӀума ду иза. Цундела бусалба хета, бусалба хета. Ваша олий ца олу, ваша ца олу. ХӀунда аьлча ваша иза дуьйна дин тӀехь кхетам, ахьлу сунна вал жамаӀа тӀехь шен кхетам чӀагӀбина волу бусалба ваша вуй, цунах бусалба ваша олу. Вуьшта нагахь санна цхьа дин тӀехь кхин чӀагӀур кхетамаш волу шен дуьйна, иштта хӀума далахь, цунах ваша ца олу, амма бусалба дин чохь бу дей дуьйна бусалба хетар. Непосредственный начальник в ГТС, городской телефонной сети. Это наш брат, мусульманин, это русский парень, который принял ислам. Непосредственный начальник в ГТС, городской телефонной сети. Это наш брат, мусульманин, это русский парень, который принял ислам. Непосредственный начальник в ГТС, городской телефонной сети. Это наш брат, мусульманин, это русский парень, который принял ислам. Ма кӀант я, ма кӀант я, ФСБ. Маша Алла. Киркоров, Пугачев. И Тумсо, это Алла Пугачева, царна мах там бу, нормально, а Тумсо а. Ма дукха лоьху, ма. Ялсмале, ялсмале гӀур вац, Муса. Гуреш хир бац, эзар чо бала кӀант хир вац, Пугачеван байӀат дахь. Как раз и цхьана догӀуш хир дара, Пугачева, и, да, нормально. Зела, Галкин-м цуьнца тӀе тов хӀара дика товр вара цуьнца. Ваха веза Галкин, царна дружба тесна, доттагӀалла тесна Галкин царна. И зуда хазалла йира суна, хьало аьлча, дӀавелла еш ву бусалба Ӏела. ДӀавелла хьаяккха еш шена. Мусаке, российский министр обороны вац, цо ала дезаш дерг хьаьнга олуьйтуш ду, ладогӀа лаьа хьуна? Дитал хьан, дитал. Политику против России, против руководства государства. Они знают, что я один из тех, который готов отдать жизнь за Россию, и что у меня хорошая армия, которая может нападать и защищать. Посмотрим, что у кого получится. Do you regard the United States as an enemy of your country? Америка не такая сильное государство, чтобы мы рассматривали его как врага России. У нас сильное государство, ядерная держава. Если даже наше государство полностью разрушат, автоматически наши ядерные ракеты полетят там. И весь мир мы перевернём, знаешь, рака поставим. Машалла, машалла. Эй, хайр. Е, да, я ма дакъуяш бу. Интервью, и интервью масхалла. Интервью 2015 или 16 год, дукха. Ага, гини ахча. Асам, интервью мацалла вам, вайн важно, хӀал деш дац. Ар министр обороны России ма вац ар, ядерный ракеташ дӀахеца. Это кхунаш мичахь ду ма ца хаьа. ХӀокхунна цхьаъ ядерный шахт мичахь ю ма ца хаьа, представь де, ар ву-кх ядерный ракеташ дӀахоьцуш. И абсурд. ХӀокхо-м егчун кӀалахь волуш деш къамел дара. Вообще ядерный ракета Нохчийчохь хила йиш йоцуш, ичкерийский куташ деш долу къамел ца хезна. сказали бы, предупредили бы и приняли бы бохуш, къамел деш ву-кх ядерный боеголовка. Не, Муса, ас хӀун боху? Просто ядерный ракеташ чохь хуьлуш долу цхьа шахта мичахь ю ца хууш. Наши ядерные ракеты полетят, весь мир раком поставим бохуш, кхода дезаш къамел ма дац. Министр обороны России вуй, цо дуьйцуш товш дара. Ну, кхара козёл отпущения сенах еш ю, тӀаккха и ма дуй вай важно. Типа, нохчий бу кхин цара, вай, типа, вай представитель лоруш ма вуй кхара нохчий къомо. Давай и ала цуьнга бохуш. Это, давай и ала цуьнга, вай Америка раком хӀоттор ю ала, хӀинца цкъа ша хьалха Американ жихад кхайкхинарш вай ма дуй, впервые, которые посмели Америке жихад объявить, находясь в тройном кольце у России. Представь, хьуна юкъахь хойшина, я хӀума йоцуш, тройное кольцо гӀазкхаша окружить бина болу нохчий, Американ жихад кхайкхинарш нохчий бу впервые в истории планеты Земля. Маршо, маршо. Ядерный державан дуьхьал тӀулг кхоьссинарг ма. Маршо, уггар приход дерг хӀун ду хаьий хьуна? Аша цхьа чу болу гӀуллакх да, вай цхьаберш. КӀентий хилла уьш, вай, хӀун дина къонахий. Ма тара Умаров Доку вац. И кӀант хилла, вай къоман дуьхьа шайн са дӀаделла, всё равно бохуш, цхьа ца оправдывать деш, вай кӀентий хилла. Дела вазвелла хилла, Доку. ФСБ-но шен ненан хан ФСБ-н чекх ма яьлла цо, цара дӀакъажийна кху къоман дуьхьа дӀаделла. В расход пустить вина кхе. Иштта ца къажина, нах, собар де, собар де. Закаевна хӀумма ма аьлла, дӀакъажош ву. Масхадов Закаевна предатель аьлла дӀакъажира. Басаев иштта дӀакъажира. ХӀара иштта дӀакъажира. Закаевна хӀумма мел аьлларг ма ву цигахь дӀакъажош хӀокху ФСБ-но. Иштта Дала Ӏовжа. Зам халифа. Ткъа итт шарахь байа ца луьйш ву. Наха Закаевна хӀумма ма аьлла, сразу дӀакъажош ву. Сан доттагӀа легенда вац. Маршо, легенда. Ма дуккха а, ас. Маршо, легенда. Маршо, хуьлда, маршо до. Мустанги барас, дела хьо ларлола барас, охуьнга хьо кест-кест Закаев цӀийнах ваьлла. Дукха я, ой, боя. Мустанг, Мустанг, хьо дӀакъажойтан йиш яц хьуна, бакъала. Штирлица, другой Штирлица. Со дӀакъайса чекхдогӀуш делара церан и гӀуллакх просто. ЧекхдогӀуш делара, дӀакъажина. Ас иштта аьлла, нохчийн къам маьрша долуш долура, со дӀакъайча, со юха вечно жоьжахати тӀе вохуш. Шуна со гайта а гойтуш, онлайн вогуш, шуна массарна а. ТӀе цӀога, муха дара иза, тӀе цӀога юха тӀелатош, юха охьакхарчош. ТӀелатош, юха шуна гайта реза ву, со вечно со вогуш. Легенда, марша вогӀийла, Ӏуьйдика а йолу, хьан хӀун деш ву, муха ву, дуккха неран хаза ца гаттал ю, действительно. Эл маршалла хуьлда, Ӏуьйдика шу а йойла. Дела, вац, ма деш, мела гриппа хилира. ДӀаяьккхира чохь цац, кхол, воккхачу ден сех кхаьлла. Иштта шу иза кхаьлла дукха ма вийца, хьуна, вийцинарг дӀакъажо боху хьо почему-то. Валам ца Ӏарна хьо. Ту хьахийнаш леш хилча. Буьйхамаш дӀа ца оьцу боху цигахь, нохчийн кефираш тӀе ца лоцу аьлча тера ду. Да. Нохчашна шайн специально жоьжахати езар ма ю цигахь, спецжоьжахати, спец аьлла. Уггаре кхераминарг хӀун ду хаьий шуна? Бакъдолчун тӀехьа дӀалечкъина ю, харцо а ю шуна кхераминарг. Харц долчун тӀехьа лечкъина, бакъдерг а ду шуна дӀалечкъинарг, да? Уггар кхераминарг хӀун ду хаьий? Жоьжахати тӀе каш Ӏазап ца кхерар ду шу нохчий. Шу уггар боьхам, шу юкъа, дагор ду аьлчи, дойур ду аьлчи, вечно, ва ду, насиловать дийр ду аьлчи, каш Ӏазап лур ду аьлчи, шу боьхамаш кхералуш, шун дан а дуй шуна, шу нохчий кефир, шу муха ду дан? И дуккха опасно, кхераме. Вала а велла, тӀекхочуш хилча санна, и Ӏазап иза-м понятно ду, дуьйна а волчу Ӏазап ма ду хӀокхара деш дерг-м. И ца боху со, обычно массарна а мегар, хьуна а магахь хила дезаш ма дара хьуна, хьо вуьйр ву аьлча кхерор веза, цунах ца кхералахь, каш чохь вагор ву аьлча кхерор веза, цунах ца кхералахь, ваьчча вагор ву аьлча, цхьана юха волуш ца хуьлу. Шу нохчий, шу хӀун кефираш ду, да? Цхьа необычный кефираш ду шу. Дуьненна а бале девлла шу. Цхьанна меттехь совцуш дац шу. Маршо, уггар чӀогӀа дерг хӀун ду гӀай хьуна данный ситуации? Нохчи вац, цхьана хӀума цо хьалаьцна хилча, дӀа ма ца хуьйций нохчичо, ша вуьйш валахь, ша тӀера цӀока боккхуш балахь, дӀа ца хуьйцу? Масалан, суна со нийса хӀуманна тӀехь ву аьлла хеттий, масалан, массо доказательство. Бу. ХӀо, да. Вер, сайн цхьа нийса хӀуманна тӀехь ву аьлла суна хеттий, цхьа лицемерие, да, кхин ца ло-кх вайчарна дуй цхьа. Ша ма-дарра дӀа а волу хьуна, сацо ца ло-кх хьуна нохчи вуй. Вот если за эту религию взялись нохчи, то всё, короче, дӀаделла. Реально. Со кхета хӀокхахь, суна гуш ма дуй, АллахӀ тӀехь озалуш нохчийн Ӏадаташах. Церан Ӏадаташ далахь, иштта уступить хӀума ма баха, церан Ӏадаташ ца дахахь, бусалба дин цхьа жима охьатаӀаделаш, кӀевриг палс бо долу, маьнги кӀел таӀаде бохуш, АллахӀа хӀума аьлла кхузахь. Суна уже гуш ду кхузахь, АллахӀ озалуш вуй нохчашах. Со цхьа спецкефираш, шуна цӀе ца кхуьйлахь, санна дац, со шуна ала хӀума. Сам АллахӀ дуьйхьна. Тут, короче, боится полностью бусалба дин тӀелацийта. Церан Ӏадаташ дуй, ду, Ӏадаташ ца дахахь, дӀадахкош бусалба дин юьстах делла. Царна ма гайталаш, цара дӀабоуш бу шу цигахь. Короче, полностью берзан даккха ма дийцалаш шен дин ма аьлли, АллахӀа. АллахӀ озалуш хилча. Цхьа спецкефираш хуьлу-кх шу. Доккха хӀума хӀун ду хаьий шуна, и пайхамар заманчохь дӀо, и дийна а волуш, оцу кхаъ бина хьалха сужуде а вахана, и сужуд дина Ӏаш волуш, оцу Абу ЖахӀали гӀончашца бахьа яхьа, оцу пайхамаран букъ тӀе эмкал кийрара чуьйраш тӀеехканчу хенахь. Цхьа а бусалба стаг ца веана, цунна гӀо дан, я дош а гӀала, я и чуьйраш дӀаяха. Эт меттехь. А дерш ю, нохчийн маттахь хӀун олу цунах, сужуд дан, нохчийн маттахь хӀун олу, эр дара я. Онкар хоьттина Ӏаш волчу ала гӀертар ю, нохчийн маттахь да. Сужуд ма а цунах, я билггал хӀун олу, онкар хӀоттар дӀо-кх цунах. Вот, ма дара нохчийн мотт, и чӀогӀа онкар хӀоттар хуьлу, я гола вахар хуьлу, я гола вахар хуьлу, я онкар хӀоттар хуьлу. Цигахь шиъ ду, сужуд боху. ХӀинца суна ца хаьа, точно, Ӏарбой боху суна ца хаьа, нохчийн маттахь онкар хӀоттар боху. Гора вахар боху, гора хӀоттар, на колени ду. Сужуд я, сужуд боху, суна хаьа ма ца хаьа, хӀун ду Ӏарбой боху суна ца хаьа. Онкар хӀоьттина вара, на коленях вара. И муха хилла, онкар хӀоттар хуьлу, халам. И муха хилла, оцу меттигахь тун букъ тӀе чуьйраш йохкучу хенахь, пайхамарах кхаьрдачу хенахь, ма ца хилла царна цигахь бусалба нах. Цу тӀехула тӀе, и цхьана юккъехь хьавогӀучу хенахь, жуьгташ юккъехь хьавогӀучу хенахь, жуьгтий кхарда а кхаьрдаш, пайхамарна тӀаьхьа бовлучу хенахь, царна юккъехь цхьа бусалба стаг хьалагӀатта гӀоьртина, пайхамарца и шарина Ӏад Ӏе хьо, хьан хьашт ду суна юккъехь, Ӏад Ӏе аьлла. Шен Собар де, хьайгара дуьйцуш ду моттар ду, дӀахӀотто йиш ю, вай уже маьждигехь цӀа рузбанехь дуьйцуш ду. Знаю. Запись ю. Соьгахь любой запись ю, ладогӀа. Делан Элчанан цӀе хӀун ю? Делан Элча. Маккахь болу керстанаш буй, цара хӀун олуш хилла? Музаммам олуш хилла, Мухьаммад ца олуш. Мухьаммад бохург хӀун ду? Хеставеш верг наха, вуьйцуш верг, хаза вуьйцуш верг боху маьӀна ду. Музаммам бохург наха сийсаз вуьйцуш верг, сийсаз верг бохург ду. Хьан вогӀуш Делан Элча ву, Ӏалайхиссалату вассалам. Цара цунна ала ца олуш хӀума ца дуьйцу, цунна уьш дийца ца лаьа цара дийцинарш. Музаммам вогӀу, и хуьлу цуьнан, хӀара хуьлу цуьнан бохуш. И къамелаш деш болуш хьавогӀуш Делан Элча ву-кх, Ӏалайхиссалату вассалам. ЛадогӀа цуьнга. Аллаху акбар! СубхьаналлахӀ, олу Делан Элчано, хьажахь, олу. Ма чӀогӀа Дала ларво ша, олу Делан Элчано. Уьш цхьа Музаммаман неӀарш кхайкхош бу, со Музаммам ма вац, со Мухьаммад ма вай, олу. Дела ладогӀа. Цо дов дӀа муха дерза хьажа. Цундела оцу хьадис чу Ӏеламнаха аьлла, тагӀафул олу цунах, хӀума тесна дитар, как будто хьайна ца хезна санна, ахьа тесна дитаро, цо 1000 дов дӀадерзо аьлла, 1000 питана дӀадерзо аьлла. Хьажал, оцу меттехь Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, царна дуьхьал цхьаъ аьллехьара, цара цуьнга цхьаъ эр дара, тӀаккха Элчан асхьабаш хьабогӀур бара, тӀаккха уьш кӀезиг бу Маккахь, уьш хьийзор бара кхетий, а Делан Элчано хӀун до, Ӏалайхиссалату вассалам, тагӀафул до цо. ТагӀафул бохург хӀун ду? Цхьа шен ша цара ца вуьйцуш санна, сурт хӀоттадо цо. Вуьйцург Делан Элча ма вай, Ӏалайхиссалату вассалам, цуьнан юьхь дуьхьал хьабогӀуш ма дай и, цхьа улло тӀехвогӀуш ву и кхетий, а Делан Элчано хӀун до, хьажахь, олу. СубхьаналлахӀ, олу Делан Элчано, ша ма чӀогӀа ларво Дала, олу. Уьш цхьа Музаммаман цхьа сардамаш кхайкхош бу, ша Музаммам ма вац, олу, ша Мухьаммад ву. Кхетий, тагӀафул олу цунах. И тагӀафул даро дона дукха хӀума дӀадерзадо, дукха питана дӀадерзадо цо. Иштта хӀума ду. Кхин цхьа хӀума добавить бен дара ас. И цара буьйцу цхьа тӀом бу-кх, Лахабехь лаьцна. Иштта цхьана дийнахь боьдуш тӀом болуш, Абу-Бакар хилла, Ӏела хилла, мила хилла, оцунна тӀе а веана цхьа жима ши пацан, ши ваша хилла моьтту со, уьш 9 шо долуш, 13 шо долуш дара, я 10 шо, 9 шо долуш вара, ши накъост тӀе а вогӀий. Боьдуш тӀом болуш, пайхамар волуш юккъехь, ша долу лом а дела, лом а дела, тур шадерг юккъехь долуш. Ас шина пацано Ӏумаре тӀе а вогӀу, хотту-кх: «Мила, мичахь ву и Лахаб, хьагайтийша шена?» олуш. Вукхо хьан чу Ӏад Делан ломо олу, короче. ХӀун дан валла хьо, Абу Лахаб, хьан хӀун бала бу? Ша-шу и вен веана ву, пайхамаран кхарда чу богӀуш хезна шена олу. ТӀаккха вукхо дӀа пӀелг хьажийна гайтинарг дӀо верг ву хьуна аьлла, кхиста, не, дӀо говран тӀехь верг ву хӀара аьлла. ИтӀа пӀелг дӀа ма хьажийна, 9 шо кхаьчча, оцу шина беро тӀекхетий, цхьаммо тӀера охьавоккху вукхо, цхьамма чӀутту вукхо, тур Ӏу, короче, разобраться воккху Лахаб. Юха меттехь ойла еш, со воккха, представь, 30 шо, 23 шарахь. Цхьанна асхьабиг, цхьанна лоьмиг, Делан лоьмиг вен ца велла волу, и нах вац. Шина беро хьа а вогӀу, тӀе Ӏуст Ӏуттий, дӀайоккху кхин пух яц, нах вац. Оццул нах йоцуш хилла-кх и цхьаболу нах. Ма доккха хӀума ду хьан, дамма, ма эхь ду, боьдуш тӀом болу беро юкъа а иккхина, тоьхна стаг охьавиллар дац, 30 шарахь нах вен ца луш хьабаьхкина бу, пайхамар суннаташ тӀехь, Къуръанаш тӀехь хьахьвина Лахаб. ДӀадерзий-кх бахьа? Да, да. Иштта ма латтана. Бела. ХӀун хуьлу цигахь, тӀаккха цигахь хаттар ду-кх сан, Делан лоьмаш оцарна юккъе хьалавеана шина беро и вийна хилча, и ши берам ши дела хила везаш ву царна гергахь, кхин лакхара туьйттал а йоцуш, ша туьйтталш юккъе хьалачу а деана шина беро и охьавиллча, и ши бер мила хуьлу тӀаккха? Пайхамаре доцу даржа а хила ма деза церан. И бераш вай долчухула хьадойр дацара те? Вай ма-дарра дӀадерзор дезаш хӀуманаш. И тайпа Делан лоьмаш лаьтта хьалоьлхуьйтуш, и къаьхьа лелош долу бераш. Уьш ма чӀогӀа бераш ду. Страшно ма ду. И хӀума иза ма-дарра дийцар, динахь кхаьрдаг хӀара ву иза, но всё равно цара шаьш хьадуьйцуш ду иза. Масийтта шарахь вен ца велла вай стаг беро урс Ӏоттина, цхьамма Ӏоттина, гӀовш ваьккхина бохуш. Беро цхьа тешнабехк цхьа Ӏоьттина, вуьш хьал леташ берш цхьана цхьа хилла хир бу. Суна цаьрца истори ладоьгӀуш вообще бераш. ХӀокху знаменитый полководец лаьттахь лоьлхуьйтуш байш. ЧӀогӀа бераш ду уьш. Путин бераш дацара те уьш? Да, просто сказки ю, у меня один бераш тӀекхетта, къаьхьа динера. Ну, это же нереально. Прикинь ты, полководец ву Абу ЛахӀаб. Командир ву догӀу, тӀехьа кхуллуш волу. Цуьнан тӀе кхочуьйтур и муха ю вообще? Просто до хэппи-энд ю. Сказочка, да, такой, счастливый конец ю. Вот и всё. Амма дац, Дела йоккхуз. Вай муха ду хьенехь динчо, и дира хьулечу, хӀун дира бохуш, цхьаммо цхьаъ дан ма динний. Хьул ахь дийцинарг цхьа кино, цхьа ахча дац шен хеза тхуна, цхьа вообще айхьа дийцинчул кхин страшно дукха тӀехьеш. Иштта хӀуманаш ду уьш дукха. Цхьаммо цхьаъ дийцина, цхьана цхьа аьлла, цу тӀе кхин тӀе а дийттина. ХӀинца и бераш инзаре фантастический дина, дӀадехар. И нана воккха полководец Ӏуьйра цара. Чик, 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 яра. Да, враг номер один ма ву. Враг номер один. Плюс ещё они приводят такой довод, Къуръан чохь: «تبت يدا أبي لهب وتب», аят ду, ну, сурат ду. Типа, оцу чохь яздина ду, хӀунда аьлча, да не уверует, аьлла ду, муха ду, типа, иман диллар дац аьлла. ЖожагӀате тӀе гӀур ву аьлла. А у этого Абу Лахаба был шанс обмануть, как бы, мусульман, обмануть ислам, ша бусулба дин тӀелаьцна аьлла, Къуръан бакъ дац аьлла. Доказать далуш дара цунна, но он не сделал этого, потому что Аллах ему не позволил бы. Это человек, у которого муьлхха ду цхьа, шайн сий, ларам, шайн яхь йолуш адам ма хилий. Как он может, короче говоря, значит, вахтахь. То есть дин тӀелацар, это автоматически означало бы, цо къурд аьлла, и вахтаьӀна цунна хьалха. ВахтаьӀар ма вац, яхь, юьхь йолуш. В отличие от этих дикарей, которые зударшна тӀелеташ, кхара ца лелош хӀун дитина цигахь. В отличие от них, дуй, яхь, юьхь йолуш стаг хилла, цундела тӀелоцур дац дера цо, цо тӀе муха лоций? Цо тӀелеш, цунна юххерчарна цхьа бакъдо моьттур ма дуй. И плюс автоматически это означало бы, что тем самым дин тӀелацар вообще, если вы заметили, цара-м дуьйцу хаза чӀогӀа, хаза дин ду, къаьхьа де олий. Но на самом деле, если вот посмотреть в дебри, то цигахь байӀат деш хилла, хӀора дин тӀелаьцнарг байӀат деш хилла. БайӀат хӀун ду? Это присяга, военная присяга. И присяга еш хилла дин тӀелаьцначо. ТӀаккха присяга еш хилча, ты автоматом признаёшь над собой власть Мухаммада и его соратников. Всё, хьан ега власть дӀалуш ю ахь. А зачем это надо полководцу, у которого и так была власть, как бы? Им вообще хилла ма ваций. Вообще алба хилча. Бред. ЛахӀаб аьлла цхьа хӀума эр дара ас, оцу пайхамарна юххехь лела а лелла, цул тӀаьхьа мунафикъал доьссина ю, оцу ЛахӀаб воцчу аьлла, дехьа болу цхьа нах хилла, бусалба дин довзуш хилла тӀаккха. ТӀаккха оцу дехьа болчу тӀаккха жимма хан яьлла цу юккъе. ТӀаккха оцу мунафикъаш и дин довзуш берш бу-кх, и всё равно бу довзийна-кх царна. Цара аьлла-кх, тховса Мухьаммад пайхамар эццахь чохь вуьзна Ӏуьллуш ву, чу а лиргӀина, орца диттина вуьй вай аьлла царна. Оцу ЛахӀабо лерг юххе тӀара тоьхна оцу мунафикъ, и къамел ю Ӏа ешшаг. Буьйсанна чохь дийсанна оьхуш, зударий а болуш, бераш а долуш. Цунна чу а лиргӀина, орца Ӏуьттар дара вай, бераш самадохур ма ду вай, зуда а кхерор ма ю, иштта къамел кхин ма делара цара, лерг юххе тӀара тоьхна цо царна. Алла, мохчаллалам чӀогӀа хилла хьуна цунна а вац цигахь. Мусаке, пайхамаро-м ца тоьхна хьуна, шена стихотворение яьккхина йолу зуда, бер дакхош йолу зуда йитина-кх цо. Кто пойдёт отомстить за меня, тому я обещаю рай. А ну-ка, рабы дуьйхьа. Кто первый? Та, ну, оццул чӀогӀа мостагӀа лаьцна боху пайхамар, ера лакхара хетта-кх цунна, бер кхерадарий, зуда самаяккхарий, дац буьйса, чу эккхар, эхь хетта-кх цунна. Царна дӀайгӀайтам, цу чохь дидри бераш бу. Вообще зудчун тӀе, беран тӀе куьг кховдийнарг вуй, вообще адам да дац. Адам да дац. Алла, беран динза, сон нахах лет, бера долуш йина кхе, эц вогӀанчо. Пайхамаре чӀирий а уччаьрга стихотворение яккха. Представь де, хӀинца хьо мила ву суна ца, эс сайх оха, соьх цхьамма зудчо. Тхо юьртара хили, тхо районера хили, бош хила яц цхьамма зудчо, цхьа приход тухуш, цхьа стихотворение яьккхина аьлла. Ас тхо юьртара цхьаьнга. Вон ас цхьа 100 тысяч евро лур дара, хьуна и зуда дӀакъажий аьлла. Ялсаман метта боху аса, ялсаман соьга обещать ялур яц. Это, Делаца связь а ма вац со. Цхьа 100 тысяч евро ло, ло, и зуда дӀакъажор яра, я бале яьлла суна аьлла. ДӀакъажийча му, со чӀогӀа кӀант хуьлу со хӀинца, и аьлла иштта. ЧӀогӀа кӀант муха хуьлу, хӀун дуьйцуш ву? Просто дагадеъначий дац, вайна и хӀу ю, Дала, из, пример, из дуьненан хӀуманна тӀехь хӀара пример ю хӀара ялийнарг. ХӀара Дала ваийтина волу пайхамар вац, кхо шех стихотворение яьккхина аьлла, иштта зуда йитан хо кхо. ХӀара чӀогӀа, хӀара баккъалла Делера ву ала бохуш, со хьийзош бу кхара нах. ХӀара хӀокхунах хьо приход тухуш ву аьлла, со вегӀа гӀерташ бу кхуьш, представь дайша. Са мотт буьйцуш, шаьш нохчи ду а бохуш, бусалба воцург нохчи вац а бохуш, со вегӀа гӀерташ нах бу кхин цара, ара лартӀахь хӀума дац, цара Делера хила йиш яц аьлча. Со вен везаш волуш дӀабирзи кхара. ТӀаккха Къуръан тӀехь хӀунда яздина бусулба, шайн бусулба нах байа ма байа, вообще адам де ма де аьлла? Къуръан тӀехь яздина. Ӏилма хабар йогӀун цигахь юьхьанца дӀадолучийн гарза уллуш хазнаш ду, йо, дӀа до конца, дӀа мел, начале хаз ва мерза ду аьлла ду, дехьа убивайте, крест-накрест, конечность дӀаяха, глаза выжигайте. ХӀунда аьлла дуьхьал вогӀуш керста стаг хьан хилахь, ши пхьарс дӀасабохуьйту, Рэмбо санна, обочин тӀе ваккха, короче, кхетий, юьстах ваккха. Жиза елийта цуьнга, зуда хьаяккха, зуда лелае. Я аьлча ду-кх иза Къуръан чохь. А уьш соьга ма дийца боху, уьш на все времена ца хуьлуш тера ду, уьш цхьа приход тухуш яздина хила уьш. Лоьрийн дан дарба доцуш цомгуш ма бу нах, лоьраш ши кхеран дан дарба дац уьш. Шайн цхьа гонтарна ма йина, чу чохь цхьа шарикат кхоллитан, цхьа Ӏовше бойуьйтуш, кхеран хӀума ца леладайта, уьш самукъа ца догӀу кхеран кху дуьненахь. Да, церан Ӏибадат дий, церан дуьненахь лаьцна хӀума эр дара, масалан, ялсамани чохь шад диллало меттиг а, окху дуьненна а, окху дуьнен чохь мел долчу хӀуманал а чӀогӀа деза а ма ду, дика а ма ду, оффал еза и ялсамани. Я, дӀакего даьккхача, да, кхин цхьа хӀума олу цигахь хӀара дуьне, чуьркал мах хеташ балахьара, цхьанна а адамиг, цхьанна а керстагица хӀунда къурд байтар бата, оццул хӀумма а йоцург ю хӀара дуьне аьлла, иштта хьахош ду иза. Ю хӀара будалархаш хьокхара. Болх беш хенахь дийнахь 2000 евро баттахь ло хьуна аьлча, масала, баккха ас, болх бо цара дийнахь ара а бовлий, 8 сахьтехь, 10 сахьтехь, 15 сахьтехь белхаш бо цара наб ца еш, еам ца юуш, ламаз тӀехь тоьхча, ша дагадеш. Юха ойла еш, ахьа вуно оццул еза йолу и ялсамани, оцу чуьра и шад диллал меттиг хьаяккха гӀерташ, оццул къахьега дезаш йолу и меттиг а. Доттийша делла делча, дийнахь 8 сахьтехь, 15 сахьтехь белхаш беш, хӀума деш хилча, оцу ялсамани дуьхьа уьш буьйса а ца буьйсу, еам а ца юуш, сужуде хьала а ца тоӀуш. Дуьненца ма бовллахь, сужуде а боьлхуш, кхин иза хьала ца тоӀуш, бала а белла, дӀабовла хила безаш ма бара и нах. Все равно и ялсамани тӀаьхьа а тоху, и дуьненна ма чӀогӀа тӀаьхьа бовлла кхин. ДӀахаьттинарг уьш белахь а хуьлуш, ахча а хуьлуш, шадерг а хуьлуш. А, дукха а, хьажал. Шайна сагатдеш бац уьш, нохчийн къоман сагатдеш бу дукха а. Хьо цига ца вогӀу хуьлуш, дӀабуьйш бац уьш. Оцу шайн скринчу йохучу хенахь, представь ду, 8 сахьтехь, 4 сахьтехь шайн скринчу йохучу хенахь, цкъа а гинийша шуна цара, оцу шайн хӀинца ламаз дина хьан вогӀу шуна, представь ду, и ламаз дан дага а ца догӀу царна даже. Оццул чӀогӀа дӀатесна-кх цара и ялсамани. Хьуна ца хаьара, хьуна ца хаьара, царна хаа ма хаьа, Къуръан чохь ламаз дош доций. Это вообще ламаз хьахийна ма дац Къуръан чохь. Просто представь, да, я, слова нету, намаз, ламаз, цхьа дош хила ца деза, инструкция суьйцуш яц хьуна. Дин Къуръан дуй, но зударий месячный, бер дала дара цуьнца развод муха еза, Нах муха байа беза, ша дерг догӀанчу хьо яздина. Но хьо ялсамане, жоьжахати вогӀуш хьо къастош дерг ду, бусалба керстий. Дицделла кхин чу язда, да, аз ма дара. Ламаз дицделла. Короче, хьадисаш дацахьара, ламаз дан а хуур дацара вайн. Это, тӀаккха суннат ма дуй хьадисаш шайга. И хьайн маст делахь до ахь, хьайн маст дацахь ца до ахь аьлла ма дуй, фактически суннат хьайн лаахь леладо ахь, ца лаахь тӀехь дац хӀума боху. Но тахана вообще представь до я, дош доцуш долу чохь фарз дина хьуна ламаз, пайхамаро деш хилла и гӀуллакх. Вай собар де дукха, пайхамаро деш хилла, хьайн маст гӀуллакхахь, хьан Ӏадаташ догӀуш дацахь, хьан маст дацахь ца до боху. Иза ма дуй, да, суннат, ламаз, да, суннат ду-кх. ХӀунда аьлча Къуръан чохь просто дош а дац ламаз. Да, суннат хуьлий? Хуьлу. Цунах фарз ма дина, иштта кхаьчча, хьан собар де, хьоьца цхьа разборка. Соьца ма е разборка. Шайн Къуръан, суннат яздинчаьрца еш, тхо дайшна язъя еша ца гӀар Ӏарбой маттахь. Соьца ма е. Ас ма ца боху, до чохь дан ма дан, хьагайта боху ас. Просто ламаз аьлла дош гайтиш Къуръан чохь. Дин цӀе Къуръан чохь. Суна хотя бы до инструкциян шуьга хетта а ца хӀоьтту уже. Цу тӀера дӀадаьлла дуккха хан хилар. Цхьа дош гайтиш яц. ХӀун гойту дош? Салават, молитва боху ду, доӀа ду и нохчийн матте даьхча. ДоӀа соьга, ламаз ца дичи ма долу соьга. Ва наб кхесса Ӏаш а ламаз деш хила везаш ма вара цара хьадуьйцург, тӀамна тӀехь говрана ведда везаш, нах туалет чохь ламазехь хила везаш ма ву. Дала соьх теша, ма Ӏеша шаьш хьовсийша чу. Шайн кара дой хьажа. Ой, ша хӀинца хьуна гойтур ма ду, и хуьлийла ма дац бохуш, иштта, суна бойуш болу богӀанаш хӀинца и бахказам бу. Дам дац чу. Аса лехха нах теша ца Ӏийна, со леха, со хьажа интерес ду-кх суна. ХӀара бакъала кхуза дите дац те. Вообще дош а дац, представь, дош. Дош. ОхьатаьӀча хӀун деша дезий, дӀахоьцча, охьахиъча, кегара хиъча, дӀатаьӀча. И вообще ас дийца а ца дуьйцу, инструкция я вообще яц. Просто дош хила ма деза, хотя бы ламаза. Вай тахана святой, хӀун динг, обряд дин, ритуальный лелош йолу хӀума хила ца еза чохь яздина. Короче, хазна сан приход тоьхна кхара вайх. Ну, давай, хӀумма дац, нохчаш тӀаьхьарий туху-тухуче приход дин, приход оха шух тухур. Эшша долу йоӀ ялар ду суннатан. Ваша велча вешин зуда ялар ду, шича ялар ду суннат. И ца лелача мега вайн нохчашна. Ну, почему-то ламаз ца дича бусалба ца хуьлу. Собар де, хьагайтал хӀинца Къуръан чохь. Буй хӀокху чохь, бусалба нах буй хӀокху чохь, лехча карош-м бацара уьш. Кхайкхача ма бохур бара те, ламаз гайтиш Къуръан чохь, цхьана де. Хьагайтахьара, ас ламаз доладо шуна. Ас сайн мел долу дешнаш юха а оьцу шуна. Ламаз дош гайтиш. Дела маршо. Хаза хӀума дуй. Дела, вай Ӏад ахьар, да? ХӀинца хьо бехум Ӏад ахьар. سمعنا وأطعنا, слушаемся, повинуемся. Иза аьлла Къуръан чохь санна, Ӏад Ӏича, да? Ма дика чекхъер яра. Со Дела вазлур, со стаг ма вац шуна. Со просто стаг ма вац шуна, если бы, со смала, стаг ма вац шуна, если бы вай Ӏад Ӏаш делахьара, хӀумма а ца олуш, возмущаться а ца еш, вай боьха нохчийн гӀиллакхаш юкъа а ца детташ, вай Ӏад Ӏаш делахьара, Дела вазлур. Иштта ийшо долу йоӀ ялор суннат ма ду, кел даккха ма деза вай ду, мёртвый суннат ду, и кел даккха деза и бохуш, иза и дира ма лар. ХӀунда аьлча, суна цхьа масал гуш ду цигахь, хьажалахь. Тахана нохчийн группанаш дӀа а схьа Инстаграм чохь, цхьа еха меш йина, цхьа баба ю-кх, короче, цхьа молодой цхьа парень ю боху. Еха меш йина, мажа а ю цуьнан, еха меш ю. Юха бухахь яздина ду. Суннат кел даккха деза вай, это мёртвая сунна, бар, мёртвая бар, короче. Надо оживлять эту сунну, носить длинные волосы, бах. То есть, и дуьйцуш бу шорта, но вай Тхан хӀара коч, коч, аха, халат тоьхна, йовлакх тиллар суннат ду. А, вот, то есть вай Ӏад Ӏийча дуй, вай гора хилча, просто хӀумма а ца олуш, вай Ӏаддан Ӏийча, «سمعنا وأطعنا» аьлла. Ас бахьана, ийша долу бераш суннат ду, кел даккха деза и суннат, ден дан деза боху. Иза а дика ма дара цара. Юха плюс шайн ши чой балург ма бара цара, шайн ца оьшучехь, шайн даже оьшуш боцуш балур бара цара, чисто суннат ду аьлла. Юха инзаре дукха хӀумаш ду цигахь, тӀулгаш хьекхаш дац, тӀулгаш хьекха боху. Иза а дира ма дира. Хампаш, хампаш, кхаьрга ма де, ма ца боху вай кхаьрга, хӀунда до а ца боху. Воза леладойла боху, Дала къобалдойла боху, нийса далахь, и ялсаман хийла шуна вечный стоять, вай хӀума ма ца боху. Ну, тахана тхо дайша нах яц ма бахийша, тхо вайх хорш бераш боцу вайна уже гина кхаьа, они уже доказали это. Ну, тахана не то, что вай дита, вайн цхьа тасаделла, хӀокху нах йоцу хӀумаш бахьана, цхьа чонах тасаделла, диснера вай, нохчий хила гӀерташ, хила лууш. Ну, и хила гӀерташ долу вай ца дашар иза а кхаьна дуьтуш ма ду. До, дӀабаханаш бац, уьш вообще дӀайолла хӀумаш хилла, цхьа фалашна поклоняться дини, малхана поклоняться, шу дайша, хӀинца сийсара еана петух гуш ю-кх вайна. Нохчи ю ша бохуш, цхьа хӀун аьлла, ша хӀун аьлла, ламасташ, ва хӀун аьлла, цхьа къена дешнаш а Ӏамийна, хьан еана хӀокху петуха, мукъале елла Ӏаш хилла цхьа. Ӏуьргархо вара хьуна, Ӏуьргархо вара хьуна. Ну, Ӏуьргар ваьлла, гу-кх иза, Ӏуьрг йистера, Ӏуьрг йистера, бай мастер, короче. И, ну, и цо хӀун боху? Урус вац, урус ву, хьан дайша мостагӀа вац, цунна статейкашна тӀе а тевжина, ван а веана, пхи зуда хуьлуш хилла, хетий, ну, нохчи вари дайши. И да велча, дайс те цхьаьнца вужуш, важа йижи, воккха волу кӀант хӀокхуьнца вижа вари бохуш. Ас со царна къинтӀера вер вац боху ас. Вай кхоьллина Дела вара, и паччахь маьрша яла, и ма вай маьрша моз дац, хӀора чохь шекара метта моз дууш вай Ӏаш хилахь, ас и нах буьтур бац. Со царна къинтӀера вер вац. Уьш ша сан дайши цӀе бий хӀокху дуьнен тӀехь, хӀокху дуьнен йиъ маьӀӀа бойуш болу сан дайши цӀе баьхна гӀерташ, бида хьожа йогӀу Ӏарбой бац, бида хьожан улле, тахана а ца волу царна улле, бида хьожа йогӀу Ӏарбой дайша хьала а айина, уьш цӀанбина, уьш сел баха гӀерташ, сан дайша баьхна гӀерташ волу таг, ас и вуьтур вац. Вай кхоьллина Дела вара вуьтур вац ас. Ас сайга далуш долу зе дийр ма ду цунна. ХетӀо? Корта айъна суна, сан тӀаьхьенна, соьл хьалхара хиллачарна бакъо яр догӀу предкашна луьйш ма вуй. ХетӀо, несколько сот веков, сот лет назад ваьлла, царна луьйш волу таг тахана вайх вешар воций, со 100% уверен ву. Ша нохчи ю бохуш луьйш волу таг вац шен. ХӀунда аьлча шен дайшан ле мегаш волу таг хьан а, сан а дайша цо цӀа лорур бац. ХетӀо, шен дайша ма буй цо, типа, вай нохчи, вай нохчи, вай бохуш. ХӀара хӀун ю суна уже кхунна къам, кхунна бат хьалагӀаттелча дуй, просто нах дела, аша тхо чохь олу де дац дела, нах нийса кхетар бац, вай массо а цхьа, вайх байн дайша доцуш цхьа нах ду моьттар ду цхьа, ара кхуьйсуш, чу кхуьйсуш, кхара санна, кхара до чохь багара дош хьалагӀаттош дӀавоккху кхара. Со массо а чохь заблокировать йина ву. Ас бохург, хӀорш дӀайолла мел хӀумаш гайта гӀерташ къахьоьгуш ма дуй вай, кхарна са а детташ. Суна цо бат хьалагӀаттинчийн дуьйна суна хууш ду и хӀун дохуш веана. Дала чохь нехан са санна, массеран а кхетамаш разный болу дера, хӀара дӀагайта дезаш долу дера, къахьоьгуш болу дера, нах са детташ Ӏаш ма вуй со цунна, хӀумма а ца олуш. Тайпана цхьа хӀун аьллинг вуй, Ӏуьрг йистехь верг вуй, хӀун аьллинг хилла. Ас, и накъост суна хьенан тайпа, и сан тайпана хуьлуьйтур вара ас сайга хаьттича, цӀерло хуьлуьйтур вара ас. Нахе а ца кхочуш, дӀаваъ. Хаза харза а кхаьрзина, алсам хӀоттавех, вай кхоьллина Дела, диканиг водка дац, и тӀемалла дӀавуур вара. Дика вотта а воцуш хаза, цхьана кӀиран хин йисте вахана. Ас вуур вара-кх и, просто Ӏебар вара-кх со цунах тӀаккха. И дика вотта а веттина, цӀе а веш, дӀа ца вуу хаза хӀоттавуш алсам. ХӀунда аьлча и са уггар сокровенно хӀуманна тӀекхийдаш ву. Суна са цӀе йитан дӀабаханаш бац, и лаьтта цӀий худитинаш. Со нохчи ву аьлла, со паргӀат, хӀокху дуьнен тӀехь лела суна меттиг белла болу нах бац, церан сий тӀекхийдаш ву. Со цунна къинтӀера Со хьаъ аьлча, со веран ва, ас ваьлла ала а там бу шуьга, шу атма да, цу тӀаьхьара догӀуш. Со дика ду, ваьлла шуна со, да, давай, дӀадалой ша, дика ду аьлла, аш ягӀийта, гӀакхара муха ягӀийта такие? Гучу битта мега кхарна, дуй баа мега кхарна. Иццехь сайн принцип тӀера, со вухур волуш, цхьа хӀума ду-кх, но нохчийн принцип тӀера вухур волуш. Ас иштта шу Ӏехор ду-кх, ас со къинтӀера ваьлла моттуьйтуш кхарна. Но со веран вац кхарна цкъа а. Цкъа а вер вац со царна къинтӀера. Дала мукъалахь вер вац, сайн чохь са мел ду. Представь де, шайн синош охьадехкина болу нах бац, вай тӀедогӀур долу, вайн неӀ бита гӀерташ. Царах вешаш волчу хӀокху стагана соьга ма бахийша къинтӀера вала, галваьлла хир ву а ма бац, цхьа а гал ца ваьлла, цхьа а гал ца ваьлла. Зударша накха баа, и иштта долу бераш далийнарш, кӀега тӀулгаш хьоькхуш лелларш, ваша велча, вешан зуда яло мегаш берш, шича яло мегаш берш, цӀанбеш волу стаг вац сан дайша бехбеш. Цунна со къинтӀера вала, суна цхьа а меттиг ца, суна лоьху, оьшу ца хета сайн. Суна хаьа царна хӀун дан деза. Царна догӀуш дерг хаьа суна. Цхьа нахана хьалха соьх акхаро а ца еш, шу диканаш а хуьлу, шу хазанаш а хуьлу, шу цӀеннаш а хуьлу, ас хӀумма а ца боху. Со иштта акха а хилла, сайн дайшна дуьхьал дӀагӀур ву со, хӀумма а дац, иштта цхьаъ вала везий, шахид ма пӀедда ю кхеран, хуй, шахид ма пӀедда, соьх а хилийтиш, хӀумма а дац. Со веран вац царна, вай кхоьллина Делора вер вац. Ас сайга далуш дерг дийр ду-кх царна, Дала мукъ лахь. ХӀокху мостагӀа лоьхуш бацара уьш, юьртахь вай мостагӀа бу, хӀунда аьлча вай мостагӀа бу бохуш. Со ву-кх шу мостагӀа, иншааллахӀ рахьман. Ас шу и нир дӀа а оьгӀуьйтур ю-кх сайн ницкъ кхочу меттехь. Ас шуна мостагӀа дийр ду-кх жуьгташах, любой шу мича сахь ца хилла мостагӀа хир ву-кх со. Дала мукъ лахь. ИншааллахӀ рахьман. Аллаху акбар. Марша. Марша, Дала дукха вахавойла, Дала дукха дика дойла, нийса боху. Цара вайна тӀехь хӀоттийна берш вай, вай къам тӀехь дуй, цара хӀоттийна и шайн боьха дин, вайна тӀе а дуьйна, вайна тӀе а кхоьллина. Цара хӀоттийна доккха хӀума дай, вайна тӀехь йогӀуш йолу тӀаьхьало тӀехь вахьтехьа дац, и тӀелаца бохуш дац и боьха дин. Делахь, нийса боху, марша, со полностью хьо тӀе Дела да, со веран вац царна къинтӀера. Ас шуьга ала, ас со принудить ца вича, со юкъаваьлча, ас ала мега шу Ӏехош. Но ас шуьга бакъдерг эрна да, ас хӀинца дина боху шуьга, ас шун гарза уллур ю боху, ас открыто да, ас шун пуччаш буьттур бу шун, ас шун такие йийр ю шун, ас шун, шу теша а дийр ду шун, ну, со царна ваьлла хир вац шун, Дела воккха вер вац, Дала мукъ лахь. Дала мукъ лахь вер вац. Са мотт буьйцуш и нах бацара, вала а там бара. Са мотт буй, са ненан мотт, ас буьйцуш болу мотт буьйцуш, иштта хиллехь, тӀаккха а ас царна шанс лур яра, ну, и иштта-м лур яц. Дела возаллин лур яц, Дала мукъ лахь. Сайга далуш долу зе дийр ду-кх ас царна. Сайга далуш дерг. Сайга ялуш йолу хӀуьттаре. Безжалостность, бесчеловечность, каждый кхера, кхара вайца лелийнарг дуй, вайца, вай дайшца, вай доьзалшца. Ас дийр ду-кх и, Дала мукъ лахь. Со цхьаъ иштта боьха хӀума хир ю-кх нохчашна юкъахь. Дела ма дарсана къамел до ахь. И суна дан къамел дан иштта пурба делла-кх суна. ХӀун дийр ду цунна, иштта пурба ло-кх цхьацца болу наха шайна иштта къамел дан. И дерстан къамел дийр ду-кх ас хӀинца, Дала мукъ лахь. Ӏумар бин Хаттаб стаг яц боху ас, ахьа хӀун боху? И мила вара аьлларг, дӀа хӀунда вай? Ас боху, Ӏумар бин Хаттаб стаг яц боху ас, и цо хӀун боху, эр дарий-те иза? Иза кхетта. Хьан Хаттаб мила ву кӀезиг бала бара са, ахь деш долу къамел бара, чӀогӀа дешнан къамел. Ду, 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 ду. Дага дика доьгӀу кефираш 30 лет шаьш бу с тобой те. Бусалба наха а дора иза, тӀехула дӀадара суна, ахь дуьйцург бусалба нехан къамел. Ас Ӏумар бин Хаттаб стаг яц боху, ахьа хӀун боху? Ас хьоьга юха а боху, хьан Хаттаб мила ву кӀезиг бала бу са, ахь деш долу къамел бара. Ас боху хьоьга юха тӀаккха, Ӏумар бин Хаттаб стаг яц боху ас, самый праведный халиф, петух яц ду Ӏарбашна юкъахь. Ас и стаг яц боху. Ас и стенна боху, обоснование яьлла. Ахь обоснование яле суна сан дерш. ДӀаяла, Дела да, ека ца ечу котам, хьо дош, хьо жоп дала кӀант яцахь, ека ма ека котам санна. Дистхилийта, дистхилийта, котамаш хаза еза нахана. Котамаш хаза еза нахана, дистхилийта. Сих ма ло, сих ма ло, маршо, сих ма ло. Ваша, хьо сих ма ло. Вай вовшийн юкъахь барт бохуьйла дац и дин. Барт шен дайшна тӀехӀуттучо цхьа таг вац тхо, да валахь, со валахь, милла валахь. Ахь нийса боху, ахь нийса боху, маршо. Шега бохуш хӀума доцуш, хьан йицар ца. Со Ӏарбошна декхар ца ву, ша декхар ву аьлла хетарг шен лаахь вац царна тӀе. Со Ӏарбошна декхар вац, со сайн дайшна декхар ву. Нийса ду, маршо, нийса ду, вай цхьа а дац цу Ӏарбошна декхар. Знание цо нийса ма боху. Вайна тӀе кхоьллина цара и боьха дин дуй, вайна хӀун а ца хууш, вай барранаш санна, вай хьекъал доцу дела дац, вайна чу диллина цара. ХӀумма а дац, Дала мукъалахь вай хӀумане догӀур ду, Дала нийсо йийр ю. Дала нийсо йийр ю бохуш и дац, вай Далла гӀо дийр ду-кх и нийсо дӀахӀоттош, Дала мукъалахь. ГӀорта волуш яц вай. Дала мукъалахь, Дала мукъалахь. Маршо. Полностью хьоьца согласен ву-кх, маршо. Маршо. Ву дарий. Кху чохь, по-моему, волу дика хан яри кен. Жин метта даьллера. Жин метта даьллера. Ӏарбой жин дуй, боьрша доцу жин меттах ма долу, гӀарт аьлла. Хьайн дай хӀума дийцча, Ӏарбой боьрша доцу жин дац, чохь детта дала долу, дар, дар, дар олу, ара эккха гӀерташ. ДогӀа меттах ма бой цунна. Да, иццалц тӀаьхьа хьайна хӀумма а ца аьлла, именно хьо бульдозер хахка волавелча, да? Ой, ас хьоьга дӀабоху, Ӏарбо боьрша доцу жин меттах дац, цунна суьйта меттах гаттало цунна нохчийн хӀума дийца, ахь постоянно нохчийн хӀума дуьйций, боьрша доцу жин детта ло хьуна чохь. ХӀета тахана арадала ма дезий, мичча тӀехьа даьлла, хьалха даьлла, тахана ара ма хахка. Да, маршо, мне показалось, или уже Хаттабах отказаться дина цара, муха хуьлу? Уже Хаттаб. Хаттабан тӀера дӀаделла ву-кх со полный рост, любое время, в любом месте. Хаттабан ас тӀера дӀаделла боху, ас соьга ца алий, цхьаъ иза Хаттабан тӀера хӀоьттина хьавола, ас Хаттабан цӀе хьавеанчун тӀера дӀало-кх ас любой метте. Ша чӀогӀа къонах ву, Хаттаб чӀогӀа къонах ву аьлла. Хьавеача вай гойту, Хаттаб хӀун ю, и хьаеанарг хӀун ю. Не, просто заметь этот момент. Хаттаб мила ву ца хаьа суна бохуш. Уже Хаттабах отказ дина цара, муха хуьлу? Хаттаб суна-м хаьа хӀун ю. Но зударий бац беспомощный, нехан цӀийнан дай байина, нехан цӀийнан дай плен лаьцна. Церан зударшна тӀе бедарш охьа лаьтташ, йоьллал цхьа бида хьожа йолу Ӏарбо ю, ас боху хьоьга, Хаттаб хӀун ю. Ас яздина яц, хьадисаш чохь ерг, и тотакх, и кӀант ю шу мотташ елахь, вай дӀаделла-кх вай цунна тӀера. Ва суна дагадогӀу, херха волуш, нохчи хилар дара, короче, сайн Ӏачу хенахь. Ӏумар ибн Хаттаба аьлла, херха волуш верг, хелха волуш верг таг вац. ТӀаккха шен цо муха эгна ду, шен кача вехча, цо шен кача веача. Собар де тӀе, дӀахӀиттабо вай хӀокхара тегри, Ӏумарс тегри бац аьллаш, шу царна тӀетовжуш йолу петухи ший шу, аша кхин герой уммы вуй, хӀун аьлла, герой мусульман вуй аьлла, аша нах бага хьагӀаттавой, шу бага яц ца йой, шу боьрша йоцу бага, тӀаккха шу чӀогӀа кӀентий ду-кх, шуна дӀахӀиттабо вай, собар делахь. Дистхила шу. ХӀун яра, и момент яц, вот, короче, сайн хелха волуш, сайн кхин деш, сайн Ӏачу хенахь. Ӏумар бин Хаттаба иштта и аьлла, собар де, накъост, хьуна ва ас бага хӀума тухахь, элахь цхьа кхийсса йолуьйтуш ца боху со, самый безобидный адам ду кху дуьнен чохь. Цхьа моменташ хуьлу къанеттане. ХӀун яра, иштта цхьа коча вахча, аш ма ца аьлла, и Ӏумар бин Хаттабас ма аьлла, сразу Хаттабин боху тӀера лечкъаш нах ма бу хӀорш. Собар де тӀе, кхузахь хӀокху гӀуллакх ца волу Ӏумарин тӀе ялеш, хӀокху хӀорш дӀагойту вай. ХӀокхеран и петух яц, Ӏарбой петухий, цо муьлш тегри бац аьлла, дӀагойту вай хӀинца. ХӀара Юсуп Темирханов вара шуна, аша герой умма ву бохуш хьаштагӀа вадин лелинарг ву шуна хӀара, шу петухи ши шуьга боху шуна. ХӀара кхин герой умма ву олуш ма хазийта аша. Цхьаъ и ду шуна. Сосветлинский, у вас этот ваш так называемый герой петух имам Шамиль, имам Шамуэль, который подохло, короче, самой такой низкой, не знаю, беспардонной смерти. Верблюд затоптал. Это, Сосветлинский, вы во сне не видели таких героев. Больше наших героев, короче, к вашим этим грязным бедуинам, короче, не приплетайте. У тебя тоже, короче, там не девять жизней, как у кошки. Замочен в сортире. Ты предупреждён. КхидӀа доьду вай. Как конь идёт, так и танцует. Имам боху, и боьрша воцу стаг. ХӀокху Баси Шамал ву. ХӀара нохчийн къоман хаза нехан санна тӀемало вара, къонах вара, Дала гӀазот къобалдойла кхин массеран а, кхунна а, эцу Юсуп Темирхановн. ХӀара шайн долу цхьа боьрша доцу долу, цхьа Ӏарбойн цхьа частушкаш тӀе а хӀиттош, хӀара кхин ма хӀиттийла шуна. Дехар ду шуьга, нормально доьху шуьга. ХӀокху тӀе цхьа Ӏарбойн эшарш, нашидаш етташ, хӀара дӀа а хӀотта, вай герой уммий, лев Аллахай бохуш, цхьа боьрша доцу, хӀара нохчийн борз ю, цхьа лев Аллаха дац. Это шу хӀара кӀанта Ӏад виталаш, хӀара тхойнаг ву, хӀара тхан къоман ву, цхьа Ӏарбо вац, цхьа суьйли вац. Это шу. ХӀокхо маьршо яц, и хьалха ю бахара шуна шариӀатал, шариӀат тарийчина бахара шуна хӀокхо. Вообще шу цул тӀаьхьара цхьана метте ицу хӀуманна юкъа хьахо йиш яц шуна шу. Так, кхидӀа доьду вай. ХӀорш шуна гуш бу-кх, дакъа дац, мостагӀчун, и нир дӀа а етташ, уьш гӀовш бохуш, царна тӀехь хала буьйлуш лелла кӀентий бу хӀорш, нохчийн кӀентий. Дала гӀазот къобалдойла кхеран массеран а. И Ӏумар бин Хаттаб боху, петушок йий шу, хӀара кӀентий гича, уьш болччохь барт хьалагӀатто яхьар яцара, шу тем более яхьар яцара, хӀорш болуш хала волург стаг вац аьлла. Так что шайн боьрша доцу хӀост дац, и ца дойуш, Ӏатий ду шу, шуна хезарий, Ӏумар бин Хаттабс хала волург стаг вац. И ала шайн дагадогӀуш аьлча, дагабахкийталаш. Шу петушня, шуьга боху шуна. Шу Хаттаб ю петух, шу а ю петухиш. КхидӀа доьду вай. Маршо, и иццахь тӀаьхьара гайтина дан яцара, ца тӀаьхьа эшар йолу. И в личку хьакхуссур ю яц хьуна. Чу кхуссур ю. Маршо, и гуш яц хьуна, может, я один не вижу. Кхечарна гой? Гирий кхечарна? Гирий те кхечарна, сан цхьанне дара те. Последний гайтинарг. Хаза цхьанне гуш ярий видео? Ца го, ца го, ца го. ХӀара тхо нохчий барам бу, тхо дайша, тхо нанош, тхуна юкъабиллина, йоӀ кӀант дойза меттиг, семья доьзал болош меттиг ю хӀара. Это, хӀокху вовшахкхетий, йоӀ а йогӀуш хилла, кхуза кӀант а вогӀуш хилла, шайн вовшийн бовза меттиг хилла, иштта тхо дайша охьадиллина, тхуна мегаш ду хӀара. Ӏумар бин Хаттаб яц, и яц боху кхузахь стаг. Хетий шу? Тхо дайша тегри ца хиллехь, тхо дайша меттиг иштта йийр яцара. Меттиг эца еза тхо дайшна хуур дара. Дала иштта аьлла оьшуш хилахь, тхо дайшка дӀакхетар дара, иштта хала волу стаг вац аьлла шайн доьзалшка. Шуна хезаш дуй, лайш, Ӏарбой лайш хилла дӀайолу йолу, шу тотах шуьга дуьйцуш ду хӀара. Нохчочунна-м хаьа, ларт хӀума доцийла, нохчашна юкъахь дийца хӀума доцийла, шу дӀайолу хӀумаш яц, шу 72 жер вай, чобала эзар кӀант лур ву аьллачарна, шу шайн дайша, шайн наной, шайн массо а хӀума юхкур йолу, шу ублюдкаш яц шуьга боху хӀара. ХӀара тхо хӀума Ӏад дита, шай цига дӀа а гӀой, цигахь лай дӀайовла. Нохчий тезет ду шуна, языческий бух, вообще цхьана метте дина, вообще бусалба динехь мегаш дац шуна тхо тезет. Чурташ хӀитто мегаш дац шуна цхьа метр нана даккхий. Но Яхьъя яц шу шайх до, Турци хиъна Ӏаш йолу. Цуьнга ладогӀа, цхьа жима шай Ӏеламнаха ладугӀуш хила. Цхьа жима Ӏилма питать де, шуна мегаш дац тхо тезет. Тхуна юкъара дӀа а йовлий, дӀагӀо. Тхуна шича яло ца мега. Тхуна ваша велча, вешин зуда яло ца мега. Тхуна тхой дай дай, тхой дай гай, га а ца лаьа, иштта долчу бер далийна. Хетий шу, тхуна махрам ца оьшу. Ваша вац, и чувогӀучу хенахь, юкъ а хӀоттийна, сторож ца оьшу тхуна. Тхо хӀусамнана чохь йолуш, тхо ваша чувогӀуш. Тхуна сторож оьшуш вац. Шен вешех, шен хӀусамненах тешам боцуш верг ю дӀаяьлла. Ани и хӀусамнаний, и ваший вац дӀаваьлларг. Цу шиннех, хотя бы шиннах цхьаннах тешам хила ма беза цунна. ХӀунда аьлча кхузахь бахьана хӀун ду, кхуьнгахь ду бахьана. ХӀунда хӀара ю дӀаяьлла хӀума. Я зудчух ца тешаш, я шен вешех ца тешаш верг ю полный гнид, конченый ублюдок, и ю кхузахь хуьлуш. Кхин цхьа а хӀума дац, цхьа а шайтан дац, цхьа а иблис дац, цхьа а Дела вац кхузахь, цхьа а кхин хӀума оьшуш дац. Хьо ю конченый говно кусок. Хетий, яа елла. ТӀе мох баьлча, хьожа а йогӀуш йолу, хьо ю кхузахь дӀаяьлла хӀума. Хьайн вешех, хьайн хӀусамнех, цу шиннах цхьаннах тешаш хила, цхьа адам хила ма деза, Делахь. Цу шиннах цхьаъ дӀаяьлла хӀума хилчи, в любом случае, цхьаъ адам диса деза хаа ма де, хӀан, кхузахь ший и дӀаяьлла хӀума хуьлуьйтуш ю, хьо чӀогӀа кӀант хуьлуш ву, цу юкъа махрам хӀоттош ву. ХӀета вай хӀинца дина иштта дуьйцур ду, дерзан доккхуш дийца ца бара аша, бусалба дин цӀена ду, хаза ду, хьан дийца тхойга, ва шуна хӀун гина гӀо. Вай хӀинца цунна гойтуш ду-кх шуна. Тхо дайша хӀума Ӏад дуьтур ду аша, я тхуна юкъара дӀа а довлий, дӀагӀур ду шу. Вайн къастам бан дан гӀерта, уже кӀордина шу ездить дар дуй, шун луучен, шун выгодно долчена нохчи хуьлуш, шун выгодно долчена бусалба хуьлуш, шун выгодно долчена Ӏарбо хуьлуш, иштта гӀуллакх хир дац тхуна. Ӏумар бин Хаттаб шу къонах вуй? Къонах балларш къоман юкъахь дош дац шуна, шен ваха хатта, шу ца тешаш дер ду, нехан а хуьлу мотташ. Хир ду шуна дешнаш дац, хӀокху дуьнен дац, цхьанна къоман дац шуна. Единственный, и цхьа къам ду шуна, японцаш бац, церан самурай олуш цхьа дош ду шуна. Цу бухахь аша цхьа качество шу цу самурай хила гӀерташ. Къахьега деза, тхан иштта нохчийн къоман къонах дош бу догӀуш, датто во дукха сотнями дӀадо, ДӀа охьа качествош ю-кх цу бух догӀуш. Кхин шайна карадой хьовса, Ӏарбошна и бохург хӀун ду ца хаьа шуна, къонах бохург. Тхо дош цига дӀа а ма хьо. Цхьа кхин хӀума ала цунах. Шахид ала, шахид мопед ала, ца хаьа суна церан, цхьа дешнаш ду-кх церан. Шайхул, цхьа хьуна яздинг, хӀун шо церан, дӀавойла цига, дӀавойла, дӀадовлийша тхуна юкъара. Шайна уьш чӀогӀа кӀентий хета. ХӀума ма хета ма ца боху. Ну, тхойнаш дӀаелла хӀумаш хета, тхойнаш тегре яц бохуш, шу кхин тхуна юкъахь ца лела, э нах. Вай некъаш декъаделла хӀокхахь. Хетарий шу? Тхо дац мостагӀий лоьхуш, тхуна юкъахь мостагӀий леха, тхо хан яцара, тхо мостагӀий шорта бара. Ну, аша тхойх дина тахана шайн мостагӀий. Жуьгтий буй, аша хӀун яздинг, бай беза бохуш. Оха царах мостагӀий дийр ду-кх шуна Дала мукъ лахь. Иншаллах рахьман. Шу Ӏад ца Ӏахь, шу совца ца совцахь, шу кхета ца кхетахь, шу кхето шу нах ца хилахь. Шуьга шу Ӏуьрг, шу боьрша йоцу Ӏуьргаш совцо шу нах ца карабахь, оха совцор ю-кх шу Ӏуьргаш. Вай кхоьллина Делора совцор ю-кх, шу мел чӀогӀа кӀентий далахь, шу мел чӀогӀа леташ далахь, шу мел чӀогӀа хив долуш далахь, шу мел чӀогӀа тӀема дуьйлуш далахь, шу призывник тӀе дийр ду шуна. Цунна цхьа а шеко яц, аша со цхьаъ вийча, со чохь кхоъ ву шуна. ХӀета шу, иштта ма ду, аддача хӀун вахана. Со цхьаъ аша сацийча, со чохь кхоъ ву, ас и кхуьй цу тӀе ваьккхина ву. Со цхьаъ вийначул со ца карахь лелийна валар аьлла хетийта ду-кх шуна, ас тӀехь шуна тӀехь бохур болу нах буй цара. Цундела шуна Ӏаттар гӀоле ю, дуккха выгодно ду шуна Ӏаттийча. Дуккха выгодно. Иштта хӀоранна чохь а хир ма бу уьш. Ӏатте дӀадовла совца. Ӏатте дӀадовла, шу кхетам тӀе кхийча, шу тешам тӀе кхийча ма бацара нохчаша Ӏад битина. Шу уже дешаш дац, шу догӀу дӀабохам болу, сотни лет хьалха дӀабохам болу дайшна тӀе кхийда дуьйла. Ӏатте дӀайовла совца, къотӀалгӀайна хӀумаш. КъотӀалгӀайна, вообще, хьожана, хьожа ца йогӀу, буй хьакхарчий дӀайовла совца, Ӏатте тхо мотт буьйцуш тхуна юкъахь, ма леладе ара, ма баха тхо доьзалш бел. Совца гӀоле ду шуна. Ӏатте яр чӀогӀа бале дер ду шуна тахана, нохчийн къоман нуьцкъ боцчун аша лелош йолу харцо, хӀара юха йоьрзур ю шуна, шу кху дуьненна тӀехь ловчу меттиг юьсур яц шуна, Ӏатте дӀадовла совца. Ӏатте. Хаза аьлча, совца, кхета, ларт доций кхета, шаьш хотя бы ца Ӏаза мукъана шаьш тешам, шайн кхетам хьа а эций, еша, хьан дийша деза, деша ва Къуръан деша ва сира пророка еша, дӀаеша шайга, я ма ю шуна яздина, охьа ма иллина шуна ша ма святой ара. Просто чохь дерг хьовсийша, наха дуьйцучуьнга ла а ца доьгӀуш, ешийша шайна, еша цхьана маттахь хаьа. Еша ца хаьа, хьехамаш бу шуна массо а кепара, ладогӀийша цара дуьйцучуьнга. Шу хӀара нохчийн къоман дукъ тӀе муха таса гӀертара хӀума, тхо нохчий а ма ца гӀур аьлла лелийча. Дела вазлора а ца гӀуллакх, нохчий ца гӀуллакх аьлла ша дерг лелийча. Аша хӀун де боху къоме? Ца леладало аре. Конченый ублюдок хуьлуш, нохчий хуьлуш, бусалба хуьлуш, гӀуллакх ца хуьлу цунах. Ламаз дичи, марха кхаьбчи аша бусалба ца хилийти тахана. Тхо дӀабохам бо тахана, хӀинцца оха лаьттах бухкуш болу тхо баккхийнарш, ялсаман хьожа кхетар яц бохуш, юьлла лелаш ма ю шу ублюдкаш. Дела воккхалора а ю-кх, шу просто тахана нохчийн къоме ала ца яхь, шу хӀунда ца яхьа тхуна хаьа. Ну, и тхо баккхийнарш дӀабойлучул тӀаьхьа шу хӀинца юьйлур ю и дийца. Ӏумар бин Хаттабас аьллачунна тӀе муха товш шу, иштта и дийца а хӀинца уже шу юьйлу хан ма яра яра, ну шу тахана а ца яхь и дийца. ХӀунда ца яхь хаьий шуна? Шу боьрша яц, шу шайн кхетам тӀехьа а яц шу. Шуьга шу хӀу бохуш ду тхо къоме? Шаьш лело нах йоцуш долу хӀума тхойга леладе бохуш, тхойга ала бохуш. Тхо декхар ца догӀу Ӏарбошна. Тхуна семца два гури ца оьшу, тхуна 1000 балла кӀант ца оьшу, вечный стояк йолу ялсаман ца оьшу тхуна тхой дайшах йоьхкина йолу. Тхо тхой дайшца жоьжахати гӀур ду-кх эшахь. Дела вазло гӀур ду-кх, шуьца ялсамане ца доху. Со ма гӀур ву лично. БӀаьрг негӀар тухур бац, ас шу нах йоцу хӀумаш царна ялсаман чохь цхьа де ца даккха, ас вечность шайн дайша жоьжахати йоккхур ю-кх. Аша йийца хӀу юьйций? Шу мичара, шу муьлш ду вообще, шу мичара хьадевлла? Объяснить дайша тхо, хӀинца 20 шо хьалха. Тхо дайша маж йолуш бу, мекхаш долуш бу. Шу тахана дешаш дац мехках. Шу тахана маж яьлла, маж йолуш волу таг, таг хеташ дац шу. Шу мичара хьадевлла, объяснить дийр дарий аша тхуна? Маж лелош волу таг ду, шен цхьа уже возраст йолуш вара, цу маж, цундела лерам, тӀалам бара. Аша тахана и мажах полный дуьненна а чам баьккхина-кх аша. Шайн хатӀе хьовсийша. Шу маж лело нах ду. Шу мажи лерам, сий, тӀалам, цун и вообще бохург хӀун ду хууш нах ду шу. Шайн хатӀе хьовсийша. Аша дина кхара шадерг, Дела возалора ца дина нохчийн къомо, нохчийн къам Ӏатта Ӏаш дара. Ну, тахана хӀара къамкъарг лаьттачунна аша хӀара нохчийн къам къизий, готтий хьийзош ду-кх. Шу кхера а дина къурд алийта гӀерташ ду хӀокху къоме. Да, гӀуллакх ма ца хуьлу цунна, нохчий кхера муха гӀо аша? Шуна маца дагадеана нохчий кхерало аьлла? И объяснить дан дахьара аша. Хьаволий, мичахь вуй, хӀокхахь. Вай шуьга дӀавогӀу аьлла-кх, мичахь хьадуьйлийша? Ну, просто так шуна, ну, Самуэль Пати санна тӀехьа тӀекхаьчча, шуьга корта ца боккхуьйтуш. Хьо мича вогӀуш ву, хӀун дан вогӀуш ву? Ас сайн фамили, цӀий, тайпа дӀаолу хьоьга. Ахьа хьайн фамили, цӀий, тайпа, хьайн юьхь снимать еш со хӀокху, ас хӀокху бахьанехь хьо вуьйш ву аьлла, видео яхь, суна дуьхьал вогӀу любой метте. Кхетий, кхин ца ловзу иза хӀума шайх. Шаьш цхьана хӀуманна тӀехь хилча, тӀехь дуй, аша хаийта ма дезий. Гайтиш тхуна шаьш мел чӀогӀа тӀехь. Аша до Самуэль Пати вийнарг чӀогӀа кӀант ву ала, Европе Ӏаш шорта нохчий ма бу. Ахли сунна вал жамаӀа ду тхо бохуш долуш ву. Амир Тумсо ву кхузахь. Ну, цуьнга хаттар дича, цо: «Мы не одобряем, мы порицаем насилие», боху. А вабар де, и хӀу къамел ду. Да, он правильно сделал. Иншаллах, герой уммы аьлла. Хьан аьлла, гайтиш цхьаъ блогер, цхьа таг. Цхьаъ араваьлла гайтиш. Ца по теме цхьа хӀума добавить дан гӀатта, тема дӀа ма ца яьлла, яьлли добавить де дара, Ӏумар бин Хаттабехь лаьцна цхьа хьадис хезна. Дуккха де, и чоьшам. Оцу цхьана дийнахьа пайхамар хилла хьехамаш беш, Ӏаш, охьа гонда Ӏаш а бу, асхьабаш болуш. ТӀейогӀу заманахь хин болу къонахий буьйцуш хилла-кх иза. ТӀаккха цу заманахь уьш къонахь хир бу, чӀогӀа тӀом хала а хир бу, ну, делахь а доьналла долуш майра нах хир бу цу заманахь аьлла. ТӀаккха иза дукха чӀогӀа дуьйцу, дух поднять Ӏумар бин Хаттаб хьалаиккхина, хӀей, Дела элча, со ваккхахь цу замане аьлла. Тур хьала а айина, ша цу заманахь кортош догӀур дара цара, дебил, охьахаа, собар де, сиха ма ло, аьлла, вукхо. Ахьа хӀун хилла аьлча, охьахаа хьайна метте, охьахаа. Оцу заман чохь и ахьа хьаладаьккхина долу тур, и хьуна хьаладаккха дага а деана, хьо тӀе ма кховдинехь велла карор волуш ву хьо, чӀогӀа сиха тӀом хир бу цу заман чохь. Цу заман чохь хин волуш волу, гӀазотехь дӀателхина волуш волу саг, шу 40 асхьаб валла лакхара даржехь хир ву, 40 асхьабе кхочур волуш, оццул лакхара даржехь хир бу и нах. Так что вай царна хьалха хӀума яц шуна таппале, Ӏад Ӏелаш аьлла, къонахий кхайкхина, и хьадис цхьана меттехь кху дуьйцу хеза а дац цунна. Короче, дӀасацина цо, охьахаа меттига, Ӏовлийла, йо, дебил, нор дӀа ву йо. Цу заманахь-м Ӏахар бу шу, 40 саг валла, онда, муха дара иза, даккха ийманаш долуш, доьналлаш долуш, так что хьо цу замане ваьккхича пайдина вац, я хьо, я хьан тур аьлла, охьахаийна дӀасацина-кх цо, и хьадис карор дарий те, пхьарматтина. Царна дуьхьал тоха дац. Цу пайхамар ша хьан аьлла ду-кх иза. Хезий шуна иза? Со, Муста, уьш беш ма бац, хьадис ахь ду, Къуръан чуьра аят шайн, хӀинца сийсара живой свидетель ю хӀуъа хила со, кхарна шайн ца луучунна. Ва ас боху, хьо тешаш ву ца бара, бусулба Къуръан чуьра мел ду аято. Дуьне иштта чӀера букъа тӀехь ду аьлча, тешаш ву аьлча. Представь, де, хӀокхарна бела мега, открыто. Бусалба дин защищать дан веана волу стаг воьлуш ву-кх сура нуннах. Боху шега аса аьлча, представь, де. Ва суна-м хаьа, и цхьа а чӀера букъа тӀехь хуьлийла доций, со-м адекватно ву, аса-м просто хаттар деш ву кхуьнга. Ва хӀара ша тешаш ву боху кхунах, воьлуш ву, но со гӀонаг, со ву кхунах веш. Это, ахь хӀун хьадийш дуьйцу, хӀорш аят шайн, вообще шайн ца луъу аят къобал деш ма бац хӀорш. Я тешаш цунах. Просто хьоьгий, соьгий къурд ала боху, вист ца хуьлуш, Ӏад тӀе боху. Шу тӀаьхьенна, тхо тӀаьхьенна дан дезарг дийр ду шуна, иштта лайшна, оха дӀахохкар яра шу кхидӀа. Это уж нормально Ӏаш ма ду, миччахь. И хьадис дац цара аьлла ду, оцу хӀумано билгалдаьккхина ду, сан хьекъалехь долу хӀума эр дара ас. ХӀинца хьажалахь, цу заман чохь и хьехам беш хенахь, масала, ийман хӀумаш олу-кх вай аьлча, оцу меттехь хӀун ду хьалха догӀуш дерг, я ийман ду цо билгалдаьккхина, я доьналла ду цигахь. Кхетий, ийман чӀогӀа хила дезаш ма ду, пайхамарна хьалха охьа а хиъна, цуьнга багара хьадогӀуш долу дешнаш долчу хьехамаш беш Ӏаш, цо тӀаьхьа тӀейогӀучу заман чохь 40 асхьаб ван лакхара хир ву, и тӀемаш бина болу нах чӀогӀа доьналла долуш майра нах хир бу уьш аьлла, цо ийман долуш хир бу ма ца аьлла цо уьш. Мел тамашийна ду и хӀума дуй, дийцар, хӀинца ийманний, доьналлий гӀовшах дуьстича, доьналла лакхара лоруш ду-кх ийман валла а. И хӀума кего даккхар дуккха хӀума гучудер дара цигахь. Дера долуш, доьналла ца хьолуш. Кхузахь гуш ма ду хьуна, дӀас ма ца даьржа вара хаза хӀума. Доьналла ца хьолуш хьуна гуш ду. ХӀуманна тӀехь чекхболу тахана. Иман Пати вийнарг къонах ву аьлла нах яц хьуна тӀаккха. Доьналла кхузахь муха дац важный? Маршо, хӀокхара. Вай бехвина болу, вай нохчий ала, хӀокхара цхьаммо ор дагийна аьлла. Нохчийчо ван а вахана, цунна корта баьккхина. Нохчийчо ваьхна а вахана, Ӏарбочо хӀунда ца баьккхина? Вай нохчийчо хӀунда баьккхина? 500, 500 миллион. 500 миллионов. 500 миллионов юкъахь. Просто ца ваьлла-кх, нохчий 2 миллион бац. Представь, 500 миллионов юкъахь ца ваьлларг ваьлла-кх. Ас и ма боху, ас и ма боху. Уьйр иза, вай нохчаш и дин тӀеэцна аьлла, иштта хӀума а дина, оцу нохчаш и бусалба дин хьала а айина. И гӀардаьккхина, оха дуьнен чохь иштта и мохь тоьхна ца хиллехьара, и Ӏарбо дин цхьанний довза а ца довза, кху ю а ца хуьлуш, матар йоьлла дӀаяьлла хир яра цуьнан шен дуьзина. Нохчо бу цуьнан иза гӀардаьккхинарг, цунна сий айинарг, и дӀадаьхьнарг а. Иштта го-кх суна шадерг. И ма ду суна новкъа догӀуш дерг, и ма ду суна новкъа догӀуш дерг. Вай нохчий дац, вай нохчий, вай гӀиллакхаш, вай Ӏадаташ дӀа а теттина, и бусулба дин, и боьха, и бусулба дин дац, и хьала а айина дац, и вай къам дац, бехлуш ду-кх дац. До того зомбировать дина ду вай нах дац. Суна ца хаьа, муха, юха метта муха богӀур бара те вай нохчий нах вай. Вай кӀентий бац вай, подставлять беш болу эца Ӏарбо бусулба дин, эца дино вай подставлять беш долу дац, вай метта муха бохур бара те уьш. Прикиньте, уггар хаза дерг хӀун ду, дуьйцуш вара со кхул хьалха. Юкъах велара со. Иштта со, иштта хелха волуш ву аьлла, со эшаралла ладугӀуш там, да. Иштта ду аьлла, короче, со хӀунда аьлла дина Ӏумар бин Хаттаб аьлла, важа аьлла олу. Ткъа аса собар де нахус, Ӏумар бин Хаттаб мила ву вообще? Ӏумар бин Хаттаб шайн цхьана мнение хилла хир ю. А со Ӏумар Хаттаб, со при чём бу кхузахь? Ӏумар бин Хаттаб аьллера бохуш, хӀинца со хӀу тӀаьхьаваза веза ву аьллачун, шайн личный цхьа мнение хилла хир ю цунна цхьа. Ас и аьлла, дин чуьра араваккханза витара цара, дуй. Вай, у меня дин, религия — это то, что передал пророк и его сподвижники, там, три поколения. Иза аьлла со дин чуьра араваккханза витара кхаьа. А хӀинца Хаттаб мила ву ца хаьара суна. Воккха тӀедаьлла хӀинца. Хаттаб мила ву ца хаьа кхаьа хӀинца. А ас бохучу хенахь, со дин чуьра ара волуш вара, а хӀинца хӀорш дин чуьра ара а ца болу и аьлча, кхаьнна хӀун а ала мега. Со вара дин чуьра ара волуш верг. Ма тамашийна модернизировать ца хилла яра. ХӀара хӀун ду дан мукъана, со кхета ма ца кхета. Вилаяташ акъида оланца. А вилаят деш дӀалиъла хьо. Под ойла касир деш. Да. Эла, кху чохь, по-моему, цхьаъ вистхуьлуш варий те, цхьа нет-нет моментами цхьа. Ма хезара суна цхьа вистхуьлуш. Эла, маьрша ву кхара микрофон. Вистхилийша цхьаъ. Марша догӀийла шадерш. Эла, микрофон дӀаэца ца ло. Не выключается. Тхьовра сийна, алхьамдулиллахь, ма дика ду вай, хотя бы какой-то остаток вай нохчийн къомах дац. Нийса некъа тӀе хӀуттуш болу. Суна чӀогӀа хазахета, но всё равно дальше вай маршо ахь нийса боху хьуна, вай дальше хаза гӀерташ аьлла дац, вай къам хьала а ойуш, вай Ӏадаташ хьала а ойуш, вай гӀиллакхаш хьала а ойуш, и боьха, и дин дӀатохуш, меттадало дезаш ду. Уггар хаза дерг-м дуй, олу цунах. Вай гӀиллакхашна тӀедуьйла, вай гӀиллакхаш, Ӏадаташ, вай уггар хаза, уггар лакхара гӀиллакхаш ду шуна кху дуьнен чохь хӀора къам цеца а бовлуш, хӀора къомара таг. Аша просто и гӀиллакхаш дӀагайча, Дела вазвар. Кхузахь гӀиллакх дӀагайча, немцой цецбуьйлу-кх ас лелош долу хӀумаш, Делан дуьхьа буьйлу. И хӀун ду ахь лелош дерг бохуш? Хьо мила ву бохуш? Хьо мичара ву бохуш? Просто вай гӀиллакх уггар лакхара ду шуна, кӀентий, вай. Вайга кхочу гӀиллакх дац шуна, Ӏарбой бу шуна вайга тарбала гӀерташ, вайгара хӀума хьаэца гӀерташ. Цхьа леларца а, шайн внешний видца а даже аша тидам бина хир бу массеран а. Со волчохь ма бу уьш реально внешности вайчаьрга тарбала гӀерташ. Стрижканаш, кхиерш, шадерг вайчара санна дан гӀерташ. Доьналца, кхийшунца цхьа тарбала гӀерташ. В общем, со ала гӀертарг хӀун ду, ва иштта дуьйцуш, и прикиньте, просто как вот эти люди, вот этот момент просто цара муха прохавать дина. ХӀинца вай гӀиллакхаш тӀе хьадуьйла аьлча, хӀинца вай гӀиллакхаш цхьа ехкел, цхьа урус-мурус бохуш, церан жайнаш кегадина. Даже он там сам говорит, я это не заявляю, я не заявляю истинность этого. Мне вот такой-то урус-хан передал, аьлла. То есть, иза бохуш ду даже оцу поляко ша шайн жайна чохь. ХӀораш хӀун ю? ХӀинца и пхьармат вац, Дела вазлора бакъ ма ду шуна. Если бы он не взял, не поискал бы это, собар де, накъост, хьажийта цу чохь хӀун ду аьлла. Лима чӀогӀа точный момент дира цо. Чу хьаьжна. Потому что вот эта гнида, пуьчаш кхуьйсуш йолу, он не указал на то, что этот поляк сам сказал, этот, я не заявляю об истинности этого, амма иштта, иштта, то есть он вот эту добавку не добавил, пхьармато проверить дир дац моьттуш. Он специально шайн чехкалица гӀерташ вара. А? Ӏуьргниг вуй а вициг? А, да, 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 Ӏуьргиста вай, мила ву иза, ага. Прикинь, он просто муха подтасовка еш вара оцу моментахь. Пхьармато и хьаделлан ца хьаьжнехьара дац, и ма боьха хӀума ю. То есть со ала воллург хӀинца, и вай гӀиллакхаш аьлча, и гӀиллакхаш бехдарна дуьхьа хӀумаш кара а дина, хӀинца оцу тӀе кхийда болу белла. ХӀинца вай гӀиллакхаш аьлча, чтобы вай цхьа якобы вайн мерх туху хӀума хилийта. Прикиньте, муха конченый хӀумаш ю уьш. Муха дӀаяьлла хӀума ю. Шайн дайша оцу юкъара, оццул цӀена хӀуманна юкъара цхьано яздина долу бакъ ду, даций ца хууш. Даже он сам не заявляет об этом, и бакъ ду аьлла. Просто предположение. Иза вайн мерх туху гӀерташ. То есть вай до накхой, ни накхой баош, и далаг тӀелаца дезаш ду вай. Вай дерг иштта вайчара цхьа хӀума хиллера аьлла. Накхой и далаг тӀелаца дезаш ду-кх вай, къинтӀера долуш ала. То есть и тӀелаца дезаш ду-кх вай, вай дерг дӀа а таттана, цхьа и хӀума дара бохуш. Прикиньте. Баш, нис боху. Хьо харц ца луьй. Хамбар, вай гӀиллакхаш дуй, вай гӀиллакхаш, вай нохчалла дуй, цо хьалаайина бусулба Европехь даже. Цундела и дин дац, дӀатесна, дӀаяккха еза вай юкъа. Лела, Ӏайли, уггар добавить дан меги аса, дагадеанчу. Ага, дела, дела. Мустан. Дела. Ӏарбо хӀуманца ладугӀучу хенахь дин агӀор. Цара хӀара къа дуьту, хӀара доккха дуй, хӀара къа дуьту, хӀара жима дуй, хӀара дуьту дин чуьра араволий, хӀара дуьту дино стиральный чу кхуссу. Стиральный машинка чу хьовзавой, юха шахадат дитта, юха хьо меттаво, юха хьуна гечдо дан боху. И къинош дац, иштта дай деш. Хьан нийят дохадеш, и нийят дохадан хьуна некъаш хьадоссуш, хьан стагала дӀайоккхуш, хьо лахвеш, хьан яхь йохош, хьан сий дохадеш хӀума ду Ӏарбочун тӀера хьаэцна. Нохчи тӀера, нохчаллара хьаэцна ахь дийца даьккхича, нохчаш къа доккха дуй, къа жима дуй, къаста ца до. Ахь латош дерг хӀуъа къа далахь, Далла хьалха и дика доций, и Делан воккхаллий хаа а хууш, къинош къаста ца деш, ша до къинош Ӏаддуьтуш дукха хӀума ду-кх вай нохчийн. Ӏарбо и хӀора къа къастош, хӀоранна шен и хӀума деш, и дай деш ду-кх церан и шадерг а. Ну, нохчалла а шен дахарехь ду-кх и цара дуьйцу, хӀора дийнахь деш долу къинош дац. Шен дахарехь цхьа къа ца латош хилла нохчи карор ву-кх вайн велла дӀаваьлла дуй. И хӀума чӀогӀа ду-кх церан, и къинош дайдар ду-кх церан Ӏарбоша хьадуьйцуш дерг. Хьан вай а доьналлий, майраллий, къонахаллий, церан асхьабийн заманахь, церан хьалха заманчохь хилла болу асхьаб санна нах тахана а бу вай Нохчийчохь дӀалоьцуш. И ду Ӏарбоша сатуьйсуш, и ду Ӏарбоша цига ла ца луш дерг. Оццул ламазаш деш, оццул Къуръан, суннаш цара Ӏамочу, и доьналла шайгахь ца хилар дац, и шайгахь доцу доьналлица и юьхьарлаьцна цунах дуьхьал бевлча чӀогӀа тера ду-кх иза. Доьналло дохош ду-кх церан ша мел долу хӀума, ша долу Ӏибадат, ша дерг охьа кагонна дӀадоккхуш ду-кх. Мустанг, хьо кхин муха воккху хаьий хьуна, оцу хӀумано пайда боцуш? Хьо кхин муха воккху хаьий хьуна? Къинош ца летош верг вуй, иза валлаг Дала иштта къинош ца летош верг уничтожить во. То есть къинош лето дезаш ду бохуш. Хьо къинош летийна дахка волуш вуй, хьо гӀолехь ву къинош ца леточул а бохуш. Хьо къиношна То есть шок тухуш бисмал доккхуш, шок тухуш бисмал доккхуш, зарядка шен тийса ю-кх тхуна хӀара дийнахь да. Да, да. Хьо лаахь, ца лаахь, вала везаш ву-кх оцу пайда боцучу хьоле. Да, не, да, и оццул осал ваьлча, адамийн хьала яхь дӀайолуш ю. Адамийн хьала юьхь чу хьажа, бӀаьрг чу хьажа йиш йоцу, чӀогӀа пайда боцу волу, и къинош летош, метта вогӀуш тӀе лелаш хуьлуш. А писта, не, вала а велла, кхана доцу къемат дийнахь Дала хьо шена хьала дӀахӀоттича, цунна хьала хӀун юьхь хир ю техьа цунна? ХӀун де, хӀун эр ду цунна хьала, дохка волуш, юха метта волуш? ХӀун делахь лелийна, хьайн цхьана хӀуманна тӀехь чекхваьлла, велла дӀа хӀунда ца велира, хоттур дуй шена, хаа хӀунда ца хаьа цунна? Стаг вуьйш, дохка волуш, куьг хьокхуш, юха урс хьокхуш вуьйш, юха дохка волуш, куьг хьокхуш хьаста. ХӀунда чӀогӀа нийса ца хета и хӀума? Ша хилахь, пожизненно къонах хилий дӀагӀо, ца хилахь, ши хилий. Ша муьлхха Ӏад Ӏе. Цундела ду-кх и церан хӀора дийнахь воьлхарш, хӀора дийнахь гечдар дехарш, цундела ду-кх царна тӀедоьдуш. Вайна и Ӏарбо мотт ца хаьа, и дин ца хаьа, вай хьоьгам чӀогӀа хьоьгам. Вай доьналла а. Церан Ӏарбоша, масала, кхин хӀумма ца хилча, цара хьала тӀем тӀехь, тӀемаш бина хьаяьхна йолу ярташ, цу ярташна тархашой цӀераш хьовсийша, бӀаьрган тӀомий, лерган тӀомий, зударийн тӀомий, дешин тӀомий, кху хӀун дара цигахь? Эмкал тӀомий, бежанийн тӀомий, цӀерийн тӀомий бохуш, билгал боху цара шайн тӀем тӀехь хилла долу хӀуманаш. Иштта дуй, мел уьтту цӀераш тохку цара, кхин хӀумма ца хилча. кхетар ду, бӀаьрган тӀом боху, бӀаьргаш деана тӀом боху ду шуна церан. Бежана тӀом боху, бежанаш лерчӀин тӀемаш хила меттигаш ю шуна церан иза. А зударий боху, зударий дукха карабаьхкина хила меттигаш ю шуна. Иза шаьш тӀемаш бина меттехь дац, орш хьаькхна тӀом бу, 400 шарахь цӀий делла лаьттана и хи догӀуш дукха, чухула цӀий дӀадахана. ЦӀий тӀом бохуш, иштта ду-кх церан дийцарш. Я страшно же ся тохкуш цӀерш, а дика ойла вулвел, чистый фашистский, нацистский пала бу-кх иза. А вай нохчича ма яц иштта ярташ. Дера яц, янне. Я хала йиш ма яц. Ай, вуй, Валерик яц. Валерик Река дуй. Иза ду ма, цунна вай цхьа единственное. Валерик, Валерик, иза вай ваш техкан цӀе ма яц иза. Иза вай мотт хилар бахьана долу балар, дукха баларш эг тиллина цӀе йохуш иза хин цигахь дукха кестна, кест ба, да, да, не, Муслим, суал валар, куду гӀайгӀа. Суал вал. Да, и чубехкан болу мостагӀий, юха вай нах ма хилий цига чохь дукха белла. Вайнаш дукха ма беллий цига чохь. То есть и с той, и с этой стороны. А не так, что вай цхьана деревня тӀе а летан, а деревня хьа а яьккхина, церан зударий дӀа а идбина, къизалш лелийна, иштта и дина ма дац вай. Цхьа единственное, цхьа Валерик ю, и всё. И то да, да. А деш кегдеш ца бахара. Да, да, кхийта цо, кхийта цо. Иза понятно. Просто цхьанна докопаться яхь ал дуй. Не, не, иза понятно. Иштта ду-кх церан динахь долу истори ю-кх цара дӀаеза. Эзар шерашкахь йохуш ду-кх цӀераш. Хьажал цхьа тӀом буй. Маршонан тӀом аьлла тӀом буй, бац. Маршонан тӀом аьлла цӀе а тиллина, и маршо а яьккхина, дӀаяхана цхьа а юрт яц. ДӀадо, дӀадо. Моккхал бу суьйн кийга баьккхина. 25-го, Папа Римский, и цхьа неӀ хьайиллина бохуш, и цхьа движение, это нах кхечу сага вуйш, хӀу неӀ и цо йиллина. Скажи, ШайтӀанаш арадаха, дӀалачкъа долчу. Рождество яра церан, Рождество яра сан неӀ хьайиллина. ДӀа а олуш, Рождество каждый раз хьайиллаш ю. Вот и шайтӀан неӀ, и шайтӀан неӀ боху, иза оха сомнение ю-кх, иза последний, истинный, ГБшный, и ша мел бо, дин ду бохуш бо, нах и арахоьцуш бу шаьш бохуш, маьӀнийн тӀедеана, ма дац те, и халифат яц, иза арахоьцуш бац те цара чуьра. Цара хьан иштта аларх, иштта бӀостанехьа олуш ма дай цара иза. Муджахидаш арахеца дагадеанчух тера ду-кх цара. 20 шарахь чохь баьхкинера цара, 10 шарахь, 20 шарахь чохь баьхкина бара уьш цхьанна меттехь вон воцуш. Юханехьа арахецчух тера ду-кх. Бусалба дин опасности ду, цундела и дӀадалахь, церан дерг рушиться дан. Потом вукхеран дерг рушиться дан, цундела ду и. Бусалба дин дӀадалахь, царна финансировать дан хьажа тӀебогӀу нах хир бац, дубайский шоколад эца интерес хир яц, вовшах летийта, дин тӀехула вовшах летийта нах хир бац, полностью финансовый кризисе гӀур ю церан тӀаккха. А цунна тӀаьхьа очередехь керста де ду, цул тӀаьхьа жуьгтий де ду, цундела они боятся разрушения своей империи церковной. 25-го, 12-го, 24-го хилла событие ю кхара. Сийсара, эгги Дубай, Дубай ба ас верза, Мекка, Медина хин бух яхна, чӀогӀа дагадеана. Мекка, Мадина Ӏарбо маттахь алар даззало кхин цкъа ма яьккхинера оцунна оцу Мекканий, Мадинаний. И динчунна хьадис а ма дара, и пайхамаро ша цӀа чӀагӀдина. Ша мел ду хьадис, ас айса сайгара дийцина ду шуна, хӀара дийцар карабел тӀехь хила бу, хӀокхунеха дийцар хьадис ша цӀа чӀагӀдо шуна аьлла. Оцу даззало аьлла, ТӀайба элира ма ас цунна, ТӀайба иза Мекка ю шуна аьлла. И даззало аьлла ду, дешнаш тӀе хӀунда чӀагӀдина те пайхамар? ТӀайба бохург эппаш боьттина цу даззало хӀара Мекка ю аьлла, хӀунда ца аьлла те цо? ХӀун ду те цигахь лечкъош дерг?